Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi eftir verslunarhelgi. Við erum byrjuð hérna aftur, tókum okkur smá frí í sumar og ætlum núna að reyna að vekja samstöðuna upp aftur hausti til með svona enn frekari tilraunum í þessu tilraunaverkefni sem samstöðin er. Og til að hjálpa mér er hérna alls konar fólk sem kemur að þessu þætti í kvöld. Þetta er Magga Stína. Og Björn Þorláks, Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir og Oddný Eir Ævarsdóttir. Þið komið öll að þessu þætti hérna og þú ætlar að vera með eitthvað fréttir frá Palestínu. Já, það er svona Þú eru fréttakona? Já, hérna breiða upp nokkrum svona staðrendum í því sem er að gerast, sem er alveg nóg, að það er nóg efni. Það er nóg að taka og svona kannski, þú veist, að ástæðan fyrir því kannski svo að það hefur verið kannski svona svolítið hörgul á sko svona, hvað sem er, svona samfellu í fréttaflutningi frá Gaza. Svona almennt í fjölmiðlum hefur mér fundist, sko, og mörgum öðrum finnst það líka. Finnst ykkur það? Já, alveg hreint, mjög mikil hörgull. Og það væri nú frábært að það væri fréttaritara til þess að Gaza. Það er nú búið líklega að drepa þá alla, þannig að þú ert svona ígildi fréttaritara. Já, og drepa 167 fréttamenn núna. Þú verður bara hér í skjóli við Rauðaborðið að segja fréttir. Já. Þú verður ekki drepin. Nei, ekki hér. Þið eru með efni hérna eftir. Já. Já, við ætlum að vera saman og tala við Grindvíkinga. Já, við ætlum að prófa að vinna saman. Já, það er spennuloft. Jörðin lætur ekki á sig kræla. Náttúran eina aflið sem að öllu ræður, stýrir samfélaginu þessa dagana og við ætlum að hitta. Já, Grindvíkingar hafa heldur betur fengið að finna fyrir því að við mennirnir ráðum bara ósköp takmörkuðu. Já. Og núna bara sem við sitjum hér og tölum saman þá gæti verið að brjótast upp eldgos á hverri stundu og eins og oft áður. Það endar þetta ekki bara í svona lítlum eindalk á mokkanum eða byrjaði að gjósa í gær? Ég veit það ekki, en munurinn á gosinu sem að kemur næst ef það verður þá ekki bara kvikulaup, það gæti verið bara kvikulaup en allir ekki 50-50 hvort það er eldgos eða bara kvikulaup. Munurinn á þessu gosi núna og þeim sem hafa verið segja sumir jarðvísindamenn gæti verið sá að við fengjum eld upp bara innan Grindavíkur og á sama tíma og það ræðum við mann, er það ekki? Jú, sem að neitar að fara. Sem neitar að fara. Sjálfstæður Íslendingur sem að lætur engan segja sig fyrir verkum og ætla bara að búa inn í bænum. Sefur allar nætur og ætlar að gera það, alveg sama hvað er að gerast. Já. Björsi, ert þú ekki svona kröflubarn? Jú, ég er nefnilega kröflubarn. Hefur það markað líf þetta að hafa alist upp í kröfluöldum? Hvað er svo gamall þetta var að? Ég var 9 ára gamall. Þú lýsir þínu í bókinu þín dauðan. Ég nefnilega fer aðeins í það í bókinu dauðan. Þetta markaði mig heilmikið, Smári. Og Við megum samt ekki klára þetta, mér langar að spyrja þig út í þetta á eftir. Þetta var líka fyrsta gósið sem ég upplýði, sko. Já, ég var nefnilega mjög að setja þarna líka. Já, einmitt, alveg stórmerkilegt, sko. En jú, ég held kannski að ég fylgist öðruvísi með náttúruhamförunum á Reykjanesi og raunum Grindvíkinga heldur en sumir aðrir Íslendingar vegna þess að ég þekki þessa tilfinningu svo vel sem barn. Og við ætlum einmitt að ræða við sálfræðing, er það ekki? Jú. Hvernig börnum líður. Já, Jóhannu Lilju Birgisdóttir, núna hversu mörgum mánuðum eftir að þessi umbrot byrjuði þarna á Skaganum, þá Ríkisstjórnin loksins búin að setja saman þjónustusteymi sem hún, Jóhanna Lilja, fer fyrir. Hún fer fyrir 7 manna teymi sem á að aðstoða alla Grindvíkinga því núna bara á síðustu 3-4 mánuðum hafa yfir 1000 manns flutt lögheimili sitt til viðbótar við þá sem voru búnir að flytja og þetta eru málefni fjölskyldna sem að koma inn á borð til hennar, barna og fullorðinna, sálfræðileg, félagsleg mál, húsnæðismál, fjárhagsmál og það ýmislegt sem að Ég held líka sko í fréttaumræðu þá höfum við mest verið að fjalla um þessi praktísku mál
eignir, milljarðana sem fara í þetta, uppkaup fasteigna og allt það, sálarlíf íbúana, það liggur þarna opin kvika og því líku því líku andlegu náttúruhamfarirnar eins og þær geta orðið mestar. Við höfum ekki ennþá komist, held ég, að þeim punkti að ræða þetta sem skildi af því að við erum alltaf föst í hinum efnislegu atriðum. Mjög áberandi upphaflega fréttaflutningum, ég veit ekki hvort það hefði skánað, en það var svo augljóst að það var alltaf verið að fjalla hvernig jörðir hreyfðist og eitthvað hvort það var að gjósa og eitthvað svona. Það vantaði eiginlega skynjunin á það að hamfarirnar byrjuðu þegar að Grindvíkingar flúðu framhjá Bláa lóninu. Þá eiginlega hvarf kastljósið af viðburðinum og þau bara dreifðust út alla koppagrundir sem var náttúrulega stóra sagan, en mér fannst svona fókusinn sérstaklega hjá RÚV sem var alltaf ofan í jörðina og mistu eiginlega, mér fannst það, ég veit ekki hvað það sem að ná henni núna, þeir bara mistu af sögunni sem var þarna að gerast þegar samfélags blundrast. Það er nú ekki að segja það samstöðuna. Nei, við reyndum elta Grindvíkingana þegar fóru og oft komið hingað. En þetta svona því að þú varst að tala fréttir frá Gaza, heimurinn sveiflast svona, þú veist, það koma nokkru dagar þar sem allir heimurinn fylgist með einhverju, svo kemur eitthvað og tekur annað yfir, þetta virðist vera óhjákvæmilegt að það, við höfum bara þanþoli ákveðið mikið í ákveðin langan tíma og svo eins og heimurinn flýi í annað og svo kemur þau upp aftur. Það svona... Og það eru sveiflur á fjármálamörkuðum voru fyrir helgi og Ásgeir Brynjar Torfason, fastagestur þáttarins, kemur hingað og ræðir við mig og þig, Steinunni. Já. Þú ætlar að taka við sem efnahagsfréttamaður? Já, það held ég mjög viðeigandi að því ég skil ekkert í efnahagsmálum og ég geti þá verið fulltrúi þeirra sem að kunna valla að leggja saman. Ekki mikið fjármálaleysi? Bara ekkert, og ég meina viðskiptafréttir í blöðunum, ég reyna að lesa og ég skil ekkert, þannig að Sá sem ekkert veit, hann spyr réttu spurningum. Já, en ég er hrædd við að spyrja, þannig að þá get ég allavega spurt spurningar sem kannski einhverjir þora ekki að spyrja. Sér hrædd við að álitnir vitlausir. Ég var að reyna að segja fjármálalæsi með svona svolítið hæðni, af því að það kemur alltaf reglulega einhver frá stjórnvöldum eða viðskiptaráðið eitthvað sem að halda því fram að fólk sem er fátækt, það sé ekki nógu fjármálalist, sem ég held að sé vitlaust að della hugmynd sem til því að þeir sem eru fátækir, þeir vilja vita allt verðmæti peninga og hugmyndin svo að þeir sem eru ríkir séu þá rosalega fjármálalæsir sem yfirleitt ekki rétt heldur. Þetta er fólk sem hefur bara aðgengi að fé og getur mjölu undir sig. Þess vegna er ég að reyna að segja fjármálalæsi með svona hæðni sem eiginlega, en ég sá Lilju Alfreðsdóttur, hún var nú að bara segja þetta í gær eða í morgun að það vantaði fjármálalæsi í grunnskólana og þá myndi kannski engin verða fátækur sem útskrifaðist á grunnskólum. Þú hefur ekki sagt það. Þetta er samt trú og mentunin. Já, en þá er það engin fátækur, það er þín viðbót. En ég held hins vegar bara svona alls konar hagfræði hugtök sem eru bara á síðum blaðana ekkert á allra færi, ekkert á færi alls almenningsskilur. Ég held að það sé bara ágætt að fólk kannski skilji hagfræði aðeins betur. Já, ég er nú komin að hagfræðingum. Og mjög góð í hagfræði þá eða? Já, en ég veit hvað hagfræði er og hagfræði er bara della. Myndu foreldrar þínir Foreldrar þú segir sér að komin af hagfræðing. En svona þetta er svona, þú veist, þetta er svona alltaf einhver kannski veruleiki sem er þú veist, getur verið hagkvæmur á einhverjum tímapunkti, en hagfræðin hefur þetta bara þróast eins og bara margar aðrar fræðigreinar út í að svona verða svona eins og kannski tæki í höndum yfirvalda, Svo verða til alls konar kirkjur En þá eins og Ásgeir Brynjar nú ekki beint svona, hann nú ekkert eitthvað tæki í höndum hann að lesa í hagfræði á svona annan hátt Hann í metið sem gestur við Rauðablaðið. Ég held að hann sé búin að koma 70 sinnum í þessi 5 ár. Já, en það finnst allavega, mér finnst áhugavert að heyra hann tala hagfræði.
Herðu, ég ætla svo að fá Val Ingimundarson, prófessor til þess að koma hingað og það eru svona stríð í heiminum og öryggismál og margir að endurskoða öryggismál í Evrópu og ég ætla að spjalla við hann það. Svo ætlum við að tala 3 bíómyndir ástina, Oddný. Þú ert sérstakur fréttaritari okkar í ástinni. Í ástarmálum. Já, ég hef skrifað mikið bækur það. Já, ég veit ekki alveg svona hvort að það er mitt helsta svona innlegg kannski til samfélagsumræðunar og að vera kvikmyndagagnrýnandi, það er ekki... Þetta er ekki kvikmyndagagnrýnandi. Nei, en þetta er tilraun til þess að svona bara tala hlutina, vita hvort við getum einmitt tala tilfinningalíf, þú veist, og listin er hlut af því, þannig í staði fyrir að vera með allt aðgreint á rauðaborðinu, í samstöðinu þá erum við svona að reyna að tala tilfinningar og pólitík og eiginlega öll samhengin svona í einu og við getum gert tilraun til þess, það verður bara, það mun taka langan tíma, hugsa ég, að finna, að fá einhverja merkingu í svoleiðis spjall held ég alveg, eða allavega tekur það mig tíma, en mér finnst líka svolítið svona áhugavert, þú veist, bara hugsa þegar öll rit, þegar ég fekk sérfræðinga í rússnesku bókmyndum svo voru að segja mig frá hvað umræðan bókmyndir var miklu áhugaverðari þegar það var allt bannað og þegar það var alltaf verið að lesa í duldu skilaboðin og allt var orðið tákmynd fyrir eitthvað annað og svona, og þannig að áhorfendur og lesendur voru svo ofboðslega færir að vera að lesa eitthvað svona spennandi úr, þannig að ég hugsa að maður má ekki fara oflangt í að vera svona, þú veist, rosalega spenntur að krista eitthvað út úr en fara í samt þann gír og núna prófa að horfa á list og hlusta og lesa svona með, þú veist, mörgum augum í einu, þú veist. Ég segi svona, þetta er áskorun bara. Ég var að spyrja því við sitjum við þetta rauðaborð oft og tölum. Hafið þið svona trú á svona samræðinni? Já, ég myndi segja já. Upp að vissu marki? Upp að vissu marki? Já, en svona ekki kannski, þú veist að því samræður geta einhvern veginn líka orðið þú veist bara, við svona að gefnum til þá svona geta samræður orðið líka svona eins og einhvers konar hvað segir maður, stikk eða sófi eða þú veist það er svona það er ekki nóg að vera í samræðu. Já, að einhvern veginn þú lætur samræðin alltaf næja og ég veit að við hefum stundum svona talað þetta því Oddný hefur auðvitað líka tröllatrú á samræðinni. Jú. En ég áttam alveg á því að þú veist það er ekki nóg að tala uppvask til dæmis, það verður stundum bara að vasku upp. Það því ekki að fara eitthvað að tala lýðræði þegar maður allar að fara að taka til, maður verður bara stundum að vinda sér í verkin, en þannig að ég er alveg sammála því, bæði list getur verið skálkarskjól, aðgerðaleysis, fjölmiðlun getur verið skálkarskjól, aðgerðaleysis, samræði getur verið skálkarskjól, en það er svona ákveðin tilraun í okkur er ekki bara til þess að Já, mér finnst kannski aðalega vandamálið ef að samræðurnar eru alltaf við fólk sem er sammála manni. Sko, mér finnst eiginlega kannski brýnast núna að maður tala við fólk sem maður botnar alls ekkert í. Já. Og reyni að skilja það af fremsta megni vegna þess að þú veist að vera alltaf í bergmálshellinum að tala við fólk sem er sammála mann allt, það tekur okkur ekkert, sko. Nei. Og í staðin fyrir að sko við fjarlægjumst hvert annað og höfnum því að eiga samtal sem að mér finnst vera svolítið það sem er að gerast, það þýðir ekkert að nei, ég tala ekki við þennan eða hinn vegna þess að við erum ósammála, það bara býr til áframhaldandi sundrungu og ég held að við verðum að freista þess að eiga samtöl við fólk sem að við erum ósammála og skiljum ekki og sýna því virðingu og að það sé allt í lagi að við séum ósammála vegna þess að hvernig komumst við annars úr sporunum? Mér finnst aðeins minni tepruskapur bara í dag heldur en fyrir 3 mánuðum, 6 mánuðum, 9 mánuðum. Mér finnst aðeins meira þanþól í því að fólk kynni sér gagnstæðar skoðanir aðeins að brjálast. Ég veit ekki hvort ég má segja það upp á því, mér finnst aðeins minni wokeismi. Og mér finnst eins og að manneskjum hafi vaxið áræðið að horfast í augu við það að veröldin eins og við þekkjum hana núna er handónýtt og ef henni verður ekki snúið
með ekki síst samtalinu, samræðanum og því að fólk með ólíkar skoðanir tali saman, þá bara engin framtíð. Þannig að ég finn fyrir smá svona þannig að kannski það hlusta og stökkva ekki strax á stað, einmitt hlusta, hingra, stökkva ekki alveg strax á stað. Mér finnst mesti hávaðinn á svona samfélagsmiðlum eða Facebook, ég kíkti eitthvað inn á það, svona undanfarna viku var frá svona anti-vókistum sem voru alveg brjálaðir yfir einhverju allsískri boxkonu. En getið þið aðeins útskýrt fyrir mér og hlustendum, hvað þetta, ég er búin að hlusta á umræðu það og búin að googla það, einhvern veginn get ekki náðið samt, hvað þetta vók og anti-vók? Ég segi svona bara. Myndu þið geta bara skýrt það? Ég myndi við kemur undan því. Nei, ok, það bara, já. Ég kem alveg að fjöllum eins og þú sko. Nú kemur þú að fjöllum líka? Já. Að þetta svona nýtt hugtak sem ég heyri dálítið mikið núna. Já, einmitt. Skrifa sko VAF-OK held ég. Tvöfald VAF-OK-E. Nú, ok, já. Já. En það ekki hægt að hafa, getur þú fengið sérfræðing í þessu? Nei, ég held að þið vitið alveg hvað þetta sko. Þetta nú bara svona byrjar sem ábending til fólks að bera virðingu fyrir öðru fólki. Að svona vera ekki með svona einhæfa orðræðu og að virða það sem að fólki og vill vera. Og svo verður þetta mjög fljótlega notað sem skammaryrði þeirra sem eru á móti. Þetta afsprengi úr menningarstríði sem að bandarísk stjórnmál hafa breyst í. Ég held að uppalega þeir sem voru að leggja áherslu á að vera vók voru löngu yfirspilaðir af þeim sem hafa einhvern veginn litið á það að þeir sem eru vók og vilja bera virðingu fyrir bara transfólki eða samkynhneigðum eða einhverjum sem að einhvern veginn mæta á svæðið og óska eftir því að fá að njóta svona virðingar til jafns við miðaldra hvíta kalla, svo maður tala þá sem eru svona á toppnum. Að líta á það sem einhverja gríðarlega ógn við einhvern stöðuleika í samfélaginu, að þarna sé að verða algjört rask á því og hvað eru mörg kyn vakna upp á morgnana algjörlega í taugaáfalli og þannig að það fólk hefur orðið miklu sko háværara í umræðinni sem að einhvern veginn upplifi það að ég bara get ekki farið út í búð nema ég fá svar við því að það eru bara til 2 kyn eitthvað svona. Líta á þetta sem rosalega ógn einhverja svona deglu sem í samfélaginu og meðan þeir vera miklu meira að hafa þessu kom í ljós í tengslu við þessa allsísku boxkonu sem hafði einhvern veginn fallið á eins konar lyfjaprófi og verið ómikið af karlhormónum að það var einhvern veginn að hún væri með höggum sínum hefði hún eiginlega barið allar konur og börn niður. Það var svona stemmingin í þessu og það yrði að stoppa þetta. Að kallandi færi ekki í boxi til þess að berja konum. Þetta var algjörlega hysterísk umræða og við erum með annað í Bretlandi. Þá erum við bara með múg út á götu sem að hleypur götunar og reynir að brenna heimili þar sem eru hælisleitendur. Af því þau eru samfærður að hælisleitendur séu að koma og drepa börn. Af því að það var einhver truflaður maður sem að drapa börn. En svona kannski líka svo gagnrýnir sem við komum fram á vókisma það ákveðnir hópar útiloki samtal þar að segja líka það hefur engin annar en við umboð til að ræða okkar mál eða hafa á því skoðun því engin skilur okkur og ég held að þetta sé líka sundrandi vegna þess að manneskjan jú eina dýrið með ímyndunarafl og það bara í mannlegu eðli að geta sett sig í annarra spor. Við skiljum auðvitað aldrei fyllilega aðra mannesku en samt sem áður þetta mannlegur eiginleiki að geta skilið stöðu og kringumstæður annarra og þá það auðvitað mjög útilokandi ef einhver ákveðin þjóðfélagshóp segir bara að það má enginn tala mig eða okkar málefni nema að vera hluti af sama hóp, þá erum við auðvitað að búa til rosalega mikið af stríðandi fylkingum. Og það eru náttúrulega bara einhverju einstaklingar sem að halda þessu fram sko. Ég vil ekki að þú talir okkur hvítu miðaldra karlmennina og ég bara kæri mikið það. Þá það bara ég sem að segja þetta, þú mátt alveg halda áfram að tala eins og þú vilt. Sko. Það ekki lögg á hand ykkur þig.
Það væri gott að vera með svona einmitt leiksvið hérna, að ég strax svona ruglu, hver var Vók og þetta boksarinn og þessari frásögn, maður myndi vera bara doldið, þannig að það væri gott. Þetta málið bara fyrir, núna ætlum við að ræða hérna jarðhræringar í Grindavík, efnahagshrun, þjóðarmorð, kannski framtíð NATO og ástina hér á eftir og kannski fá lesendur ykkur og glöggari sín á þessi mál og kannski munum við taka, með heyrist það á ykkur. Svona Vók spennandi umræðum, við verum endilega að taka það fyrir í seinni. Ég hef ekki áhuga á því. En má ég spyrja þig eins núna á móti? Jó, til það. Boðar þú bara svona veislu alla næsta vetur að það bara hér fullt stúdíu af fólki sem ætlar að koma og hjálpa þér að vera með þátt? Það er alveg þannig. Ég býst við að þið komið og gerið eitthvað skemmtilegt og skemmtu bara á orðum. Já, þetta nú töluvert stökk fyrir þann sem er að horfa. Þú hefur nú verið með efni hérna. Ég veit það. Og Steini var hérna í sumar. Ég er búin að vera sumarstúlka. Árni hefur verið hérna lengi og Maggastína hefur verið hér reglulega gestur. Komið hingað áður. En öll 5 á sama tíma, hvað er að gerast? Já, við ætlum að gefa svolítið í tilraunir sem þetta verkefni er samstöðun, tilraunarverkefni. Skemmtilegt, spennandi. Við lofum engu, en þetta er gamalt triks, en maður leggur að stað eitthvað staðar, það er að vera under promising, over delivering, við ætlum að vera það. En framundan er alls konar efni í kvöld og ég ætla að minna ykkur á eins og ég ger alltaf að þið búið þetta til með því að leggja við eyru og gefa okkur auga. Þið getið hjálpað okkur með því að segja vinum á vandamönnum frá efni samstöðuna sem ykkur líkar og sagt frá því að við erum á Facebook og við erum á YouTube og við erum á öllum hlaðvarpsveitum og við erum í útvarpinu 89,1 á FM. Á Stórhöfuðborgarsvæðinu, það má líka sækja þær útvarpssendingar á spilarann sem er á netinu spilaran.is en spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á útvarpssendingar samstöðunar reyndar allra íslensku útvarpsstöðu hvað sem er í heiminum og svo erum við komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman. Þar erum við nú með 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhrings, 7 daga vikunnar, allan á þess hring, samfélagsumræðu þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðurinnar. Samstöðun hefur verið byggð upp á framlagi áskrifenda. Þú getur slegist í hópinn, farið inn á samstöðu.is, það er hnappur sem áttundur áskrift, skráðu fyrir 2.500 krónur, þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið í kvöld er í boði áskrifenda og þökkum við kærlega fyrir stuðninginn. En nú skjótum við smá skilabóðum og svo byrjar bara dagskrá kvöldsins. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið í sæl og blessuð. Við fylgjumst spennt með því sem er að gerast á Reykjanesi þessa dagana en eina ferðina kann einhver að segja. Við ætlum að standa fyrir umræðu svona cirka næstu klukkustundina eða svo eldsumbrotin, hvað er líklegast að gerist og hvernig fólk er að taka því, hvernig fólk hefur tekið því sem að hefur gerst þarna á Suðurnesjum. Og með mér er Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir. Vertu velkomin í þetta hlutverk, Steinunn Ólína. Já, takk. Virkilega gaman að vera með þér hér. Já, heyrðu, og af því að þú ert nú mínvetningur, þá varst þú nú að rifja þau upp áðan að hvenær er þetta? Ég er örugglega 6-7 ára. Já, einmitt. Stödd á Mývatni þegar Kröflueldarnir fara af stað. 85 til 90, nei, fyrirgefðu, 75 til 84. Já. Þannig er þú Gutti í Mývatnssveit. Þannig er ég Gutti í Mývatnssveit. Lafhræddur. Já. Ef ég mann rétt þá voru þetta 9 eldgos. Já. Kvikurlaupin voru fleiri. Og þarna voru bara, það kom í ljós á bekkjarmóti. Já. Kannski 10 árum eftir að við krakkarnir í Skútustaðaskóla útskrifuðumst úr sveitinni, þá kom á daginn á bekkjarmóti þegar allir voru orðnir fullir og allir þorðu að segja hvernig þeim hafði liðið þegar við vorum börn. Þá kom á daginn að við vorum krakkarnir bara meira og minna öll að kljást við einhverja svona áfallastreitu. Já. Af því að það var mikill ótti í okkur að hraunið myndi hreinlega koma að nóttu til
og bara fara yfir húsin okkar og renna yfir okkur. Já. Og náttúrulega verðum að athuga það sko að ein hrauntungan, hún var bara steinsnar frá Kröfluvirkjun og það var bratti niður frá eldstöðunum. Það hefði ekki þurft að breytast mjög mikið hraunströmmurinn eða eldsupptökin til þess að bara hraunin myndi eiga mjög greiða leið niður í sveit. Og það var rætt að það geti náð 30, 40, 50 km hraða. Já. En þú ert í sveitinni þarna líka? Já, ég í sveitinni þarna pínlítil og sko ég nokkrum árum yngri en þú. Ég var held ég of ung til þess að átta mig á hræðslunni en ég man eftir viðbrögðum fullorðna fólksins. Já. Og það alltaf óþægilegt fyrir krakka þegar þau skynja óöryggi í fullorðnu fólki. Já, það alveg hálfrið. Þannig að ég man eftir því ósköp vel sko. Og við fórum að góðstöðunum og ég svona óljósa minningu þetta mikla sjónarspil þarna og svo hef ég reyndar alltaf verið dálítið sko haldin lotningu gagnvart móður jörð og þessum hræringum sem eru innra með henni og einhvern veginn það fyllt mér alla tíð að raunverulega sé það jörðin sem ræður hvorki pólitíkin eða nokkuð annað, það sé jörðin sem ráði yfir okkur öllum þó við séum alltaf að reyna að ná stjórn og hlutum sem að við eins og í tilfelli jarðhræringa höfum litla sem enga stjórn á og við sjáum það nú einmitt í umfjöllun jarðfræðinga að þeir eru nú oft ekki sama sinnis og erfitt að vita hverjum á að trúa og hvað og þetta eru mikla spekulasjónir og oft út í loftið og oft hafa það rangt fyrir sér og þetta er svona tímar þó þetta séu þetta erfitt fyrir þá íbúar sem að lifa þetta á hverjum stað fyrir sig þá þetta svona alltaf dálítil kennslustund í því hverju ráðum við og hverjum ekki í lífinu yfirleitt. Heldur betur, þetta kendi manni ákveðna auðmýkt einmitt. Já. Og af því hún nefnir ótta fullorðna fólksins að sko það sem ég man eftir og við munum kannski ræða hér á eftir í þessum þætti, það sem ég man eftir það var þögnin. Það var ekkert verið að ræða við okkur börnin þessa miklu skelfingu sem augljóslega var þarna. Við lásum hann á forsíðum dagblaðana. Einmitt. Hætta á hamfara gosi, hætta á sprengigosi, miklar áhyggjur, það voru svaka fyrirsagnir í blöðunum á forsíðunni. En fullorðna fólkið var ekki að ræða það við okkur og bara hélt að þar með yrðum við síður áhyggjufull. En samt lagði það bílunum þannig að það voru reglur. Bílarnir þurftu að vera vísa í sömu átt alltaf þegar þeim var lagt. Vegna þess að það gátu verið sekundur sem við höfðum til þess að hoppa út í bíl og keyra eins hratt og hægt var að komast í burt á sérstökum vegi sem það hefði verið lagður út af náttúruhamförunum og kallaðist flóttavegurinn. Þannig að hugsaði mótsögnina þarna að sko ok, við ætlum ekki að tala við börnin þetta því að þá eru þau hrædd. En svo var allt hitt sem að bendi til þess sem sannar það fyrir okkur að það fyrir ástæð til að vera hrædd. Og maður verið enn hræddari af því að það er enginn að ræða. Það er enginn að tala það og ég held að fullorðið fólk hugsa ekki oft út í það hvað börn skynja í gegnum hið ósagða einmitt og en við erum nú með gest hér og eftir sem getur kannski sagt okkur aðeins meira það. Einmitt, og þú myndir kannski bara vilja renna þér í það að kynna konur sem að díla við þessi mál. Nákvæmlega, því að hingað komin til okkar Jóhanna Lilja Birgisdóttir sem sálfræðingur og mennt og fer með forstuðu þjónustuteymi sem að stjórnvöld sett á laggirnar. Þetta þjónustuteymi fór af stað núna 1. júní. Það hefur tekinn töluverða tíma að koma þessu þjónustuteymi á laggirnar. Enda sá maður það nú kannski svona í upphaf þessara jarðhræringa þarna að það var nú ekki alveg eins og stjórnvöld gerðu ráð fyrir því byggju á eldfallega eyju og ég held að það hefur komið bæði íbúum, öllum landsmönnum dálítið óvart hversu, hvað ég var að segja, óundibúin stjórnvöld voru og þetta var svona dálítið verið að vinna og handavaði til að byrja með svona reyna að svona staga í sokk sem enginn virtist hafa prjónað, allavega svona til að byrja með, en hún stýrir þessu teymi, Jóhanna Lilja, sem snýra fjölþættum verkefnum sem að koma á hennar borð sem varða íbúa Grindavíkur
og hvað varðar sálfræðilega þjónustu og fólk sem að leita úrræða í húsnæðismálum og með fólk með fjárhagsáhyggjur og svo framvegis og þetta 7 manna teymi. Vertu velkomin, Jóhanna. Já, takk. Takk fyrir að koma. Já, takk fyrir að bjóða mér. Og þú ert náttúrulega líka íbúi Grindavíkur, fyrrum íbúi Grindavíkur. Ég fyrrum íbúi Grindavíkur. Bjó ekki í Grindavík þegar að þessar hamförur hófust. Já, þannig að En þú starfaðir þar sem ég starfaði þar og bjóð ólst upp í Grindavík. Já. Og svo erum við með annan gest sem Magnús Gunnarsson Trillukarl og hann sko ekkert á förum frá Grindavík. Þú ert í hópi hvað hefur segja, 20, 30, 40, 50 manna sem að enn gista á nóttunni í Grindavík. Hvað heldur, það ekki? Já, það eitthvað sliðis. Já. Og þá það bara spurningin, hvar hefur að byrja? Á hvoru þeirra hefur að byrja? Já, nú langar mig að einmitt að því við vorum nú að tala það hvernig var að vera barn á umbrotatímum. Kannski, Jóhanna, nú koma alls konar málin á borð til þín, en hvað það kannski helst sem að brennur á börnum sem hafa þurft að flytja frá Grindavík með sínum fjölskyldum? Nú hefur, held ég að bara á örfáa mánuðum hafa meir en 1000 manns flutt lögheimili sitt frá Grindavík. Og segð okkur, hvað eru börn í Grindavík eða þau þeirra sem að koma til ykkar á vegum foreldra sína væntanlega eða forráðamanna, hvað brennur á börnunum? Mér finnst þetta, það þetta ýmislegt sem brennur á börnum og mér finnst þetta mjög áhugavert að hlusta á ykkur tala þetta og sérstaklega þína reynslu sem barn á þessum tíma, vegna þess að það var bara frétt sem kom í fjölmiðla í gær þess að ég reyndar ekki ná að lesa gögnin á bakvið en það var verið að gera rannsókn, það var ritgerð sem var gerða í háskólanum og verið að skoða afleiðingar á Eyjamenn, þeir sem voru börn á þeim tíma þegar að það var að vera að rýma eyjar og þeir þurftu að flytja flýja og niðurstöðnar, ég hef ekki náðu að skoða gögnin en það alltaf sláandi að lesa allavega það sem framkom fjölmiðlum í gær að það kom fram það væri kringum 70% Eyjamanna ennþá að takast á við afleiðingar sem að átt sér stað þá og það svolítið rímar svolítið sama þess að þú ert að segja sem vonandi gamli tíminn að ekki ræða þetta og ekki, þú veist, þetta bara þetta eitthvað sem gerist og ef við tölum ekki þá hefur það minni áhrif á okkur. Þá hverfur það. En það svo sannarlega ekki kannski eins og við viljum takast á þetta í dag og við höfum höfum verið að sérstaklega í þjónustuteyminu og ég starfaði nú áður en ég tók við forstöðu þjónustuteymis þá var ég líka sálfræðingur hjá Grindavíkurbæ og það auðvitað þetta kannski með börnin að við höfum verið og stjórnvöld hafa lagt mikið í það og áherslu á það að við höfum verið að veita aðgengi að sálfræði þjónustu og foreldrar geta leita til okkar bæði varðandi sálfræði viðtöl, fjölskylduráðgjöf og við erum líka og maður hugsa með börnin að þá þetta skiptir máli að eiga samtalið og út frá þessum líka það sem kom fram í fréttum í gær út frá þessum athugum á þessum börnum frá Vestmannaeyjum að þá það sem kom fram að þeim sem vegnaði betur að það voru þeir sem fengu góðar viðtökur í þeim skólum sem þau fóru, það voru þau börn sem hefðu stuðningin, þannig að við þurfum að vanda okkur núna og við erum núna til dæmis í þjónustuteyminu að leggja áherslur á að það verði móttökuáætlanir og það verður fræðsla til kennara og til þeirra sem taka á móti grindvískum börnum en umfram allt þá þetta finnst mér að bara við sem samfélag svolítið tökum vel á móti þessum börnum þeir sem að taka á móti núna eru grindvísk börn að fara í skóla, það ekki skólahald í Grindavík og þau eru að fara í skóla bara þú veist það sem þau eru búsett utan Grindavíkur og það sé vel tekið á móti þeim og svo umræðan líka inn á heimilunum þið vitið hún skiptir máli þú veist að við séum að þetta hefur náttúrulega ekki síður áhrif á fullorðið fólk að það að flytja, að þurfa að skipta vinnu, að komast í nýtt húsnæði og svo framvegis þetta náttúrulega líka býr til svona ákveðna pressu inn í fjölskyldum og á fjölskyldur og börn fara ekkert varhlut af því og það eins og þú segir, við vitum bara rannsóknir þú nefndir þetta með áhrif streitunar
og vanlíðan hjá foreldrum, hvernig það einhvern veginn speglast yfir til barnanna. Rannsóknir sýna þetta, að þeim börnum sem við þurfum að huga andlegri vellíðan foreldra af því að rannsóknir sýna þau börn sem að þau börn sem eiga foreldrar sem eru í jafnvægi og ná betur einhvern veginn að halda sér og leita sér aðstoðar að það skila sér til barnanna og þannig þær eru svona seiglu til að takast á þessu aðstæður. Já, það náttúrulega samfélagslega hagkvæmt að fullorðið fólk sé í jafnvægi og þá kemur til að fólk ákveðnir hlutir þurfa að vera í lagi, svo sem atvinnuöryggi og laun og annað slíkt og við vitum að það er víða pottur brotin þar. En það eru 9, rétt kannski áður en við förum í og heyri í þér Magnús, það eru 9 mánuðir síðan í rauninni, ég veit ekki hver stór orð við eigum að nota þessi umskipti sem verða í Grindavík í nóvember í fyrra. Þetta eru rétt 9 mánuðir síðan. Segjum sem svo að einhverjir einstaklingar hafi þá fylgst ofsahræðslu eða kvíða, búið að tala við þá, hafa þeir fengið viðtöl hjá fagfólki og það eru þetta, þú veist, þetta hefur verið svona, ef maður hugsar náttúruhamfarir og krísutíma, þá þetta svona, þetta svona ákveð svona, ég sé þetta svona, að þetta svona fasakerfi, maður getur kannski flokkað þetta niður í fasa 1, 2 og 3 eða eitthvað slíkt. Og við erum þetta, þú veist, við rýminguna, þá var opnuð þjónustumiðstöð og þangað gat fólk leitað eftir stuðningi, þá sálfélagslegum stuðningi. Og sem þurfti að því að halda og það var mikill fjöldi sem leitaði í þjónustumiðstöðin eftir stuðningi. En síðan erum við komin kannski núna á 3. fasa. Við erum svona ekkert á milli þess að vera, þú veist, að hvað maður segja svona komið í veg fyrir skaða versus það að vera í þessi endurreisn eftir áföll. Aðhlynningu. Já, en við erum núna svolítið komin kannski þetta, við erum að veita, Grindvíkin geta sótt stuðning hjá okkur, en við erum líka, svo þjónustuteymið, markmið okkar líka að setja okkur í samband við fólk. Við erum búin að hringja út í 100 Grindvíkinga og þá erum við bara að hringja í þau, þá erum við að hafa samband út af ýmsu og það til dæmis þessu húsnæðismál. Já, þannig að þið hafið líka frumkvæði. Við höfum líka frumkvæði þess að hafa samband við Grindvíkinga. Það nú ekki allir sem eru duglegir við það að sækja sér aðstoðar, jafnvel þótt hún standi til boða, Það er nefnilega alveg rétt og það er svo mikilvægt að huga því að það er alls ekki þannig og fólk oft þannig að það er bara, já, þú veist, þetta er ekki nægilega slæmt til þess að ég þurfa að fara að sækja mér einhvers staðar aðstoðar. Það er einhvern veginn eins og það vantir dálítið í okkar samfélagi eins og það sé erfitt fyrir fólk að biðja hjálp. Það er eins og það sé einhvers konar að þú setja einhver minnipókamaður ef þú biður aðstoð. Það er svona dálítið liggur stundum yfir okkar samfélagi. Sögulega var það talið mjög óíslenskt, ekki alls fyrir löngu. Já, einmitt. Bjartur í sumarhúsum efnið. Veik ef þú leitar þér aðstoðar. Já, þú veikur og leitar. Veiklind. Aumingi. En hér er gestur sem býr ekki við neinum óttalaus maður. Já, ég sé hvergi betur en heima. Þú séu nefnilega hvergi betur en heima þér. En nú hefur náttúrulega fylgst með því, Magnús, að jarðvísindamenn hafa verið að tala að það geti verið mjög stuttur tími til stefnu að bregðast við því ef hraun fer að flæða þarna jafnvel inn í þorpinu eins og sumir hafa sagt að næturlagi. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum, hann mælir ekki með því að fólk gisti þarna á nóttunni, en þú gerir það samt. Getur þú aðeins útskýrta betur svona fyrir okkur hvað þú ert að hugsa og þið sem eruð enn í bænum? Já, þeir eru náttúrulega ekki sammála þetta, Jarðvísindamennirnir. Nei. Og hefur ekki gosið inn í Grindavík? Nei. Ekki ennþá? Nei. Og svo náttúrulega, Grindavík er ekki lítill bær, og það munar að búa þar sem ég bý í Grindavík og kannski Norðurvík Varmagarðana. Það er bara tvennt ólíkt, Myndirðu vilja sjá ólíkt hættumat eftir hverfum? Já, það mætti skoða það. Og ég bý reyndar ekki langt frá Gjánni sem að klífu bæinn, Nei. Það er einhverjir 10-20 metrar í hana. En mér er svo áhugavert, af hverju ert ekki hræddur? Já, við hvað á ég var hræddur? Já, ef að stjórnvöld eru svona að gefa út leiðbeiningar það að þetta gæti verið varasamt, tekur þá bara ekkert mark á þeim eða ertu ertu í eigin vissu það að allt verði í lagi? Já. Þá treystir þú bara á þitt hyggjuvit og þitt brjóstvit? Það hefur aldrei verið annað en hættulegt að vera í Grindavík. Alltaf verið hættulegt að vera þar, já.
En það náttúrulega bara fullt af bara líka Grindvíkingum sem hafa ekki farið svæðið og séð sprungur þar sem sjór í og hefur alltaf verið. Já. Sko, fólk hefur dáið í Grindavík, sko. Já. Ég var einn af þeim sem var sko bara smákrakki ekki langt frá því, sko. Já. Þannig að sjórinn hættulega til dæmis. Já. Þar var ég nærri, sko, farinn. Þannig að þú yrður ekki ánægð með að ef að þér yrðu gert með valdi að þurfa að yfirgefa bæinn? Nei, ég hef verið tekinn með valdi. Já. En í síðustu rýmingu þá, sýndi Úlfar þann manndóm að leyfa okkur að vera áfram og svo fórum við bara, fylgdust með þessu, við erum sko ekki heilalög, sko. Nei. Og þetta í fyrsta skipti í síðasta gosi sem að mér leist ekki alveg á dótsin, sko. En nú myndir sumir segja að þið væri svona storka örljónum, þið værið að hugsanlega setja ykkur, sko ég að segja, í óþarfa hættu. Þið gerir ekkert vænt lífið? Jú, mjög vænt það. Já. Ég ætla nú bara að taka með orð Úlfars í munn, sko. Já. Þegar hann var leiður á verkalýsforingjanum í Grindavík. Já. Hann var dramatískur og þetta verið allt stórhættulegt og á bendan honum á það að hann færi til vinnu á hverjum degi Reykjanesbraut og einfalda Reykjanesbrauti Straumsvík. Það er miklu hættulegra heldur en verið í Grindavík. Já. Og ég held að við ættum bara að minnast þess fólk sem farið í umferðarslysum á árinu, sko. Sem alveg ræðilegt, sko. Já, en ef þú værir, sko, Magnús... Það svo margt hættulegt í lífinu, sko. Jú. Já, vissulega, það bara stór hættulegt að fara fram úr rúminu. Ég þekki mann sem datt fram úr rúminu sínu og fekk mjög harkalega kúlu og höfuðhögg eins og við geta fólk til dauða, þannig að hann var nú kannski bara heppinn. En mér langar aðeins að varpa boltanum, sko, frá þér yfir til mér langar að biðja þig að setja þig í spór stjórnvalda. Að stjórnvöld þurfa einhvern veginn að lágmarka áhættu og það geti verið glæpsamlegt gáleysi að grípa ekki til þeirra varúðaráðstafana sem að stjórnvöld hafa gripið til. Hvað segir það? Já, þarna kemur að menn hafa náttúrulega, sko, einhvern kjark sjálfur, sko. Þú getur endalaust hlusta á sérfræðinga og eins og dæmið sanna þá hafa sérfræðingar ekki verið á einu máli. Það er bara einhver stað verður að draga línu sandinn, sko. Og á þá íbúinn, hver og einn íbúi að ráða sem samfæring hvers og eins? Já, að sjálfsögðu bara heimilið og bara vera friðhelt og það. Þú veist, og það sem að ég verð að segja, sko, það er ekki eldgos eða jarðhræringar sem að hafa, sko, ruggað mínum bát, sko. Það eru ofbeldi stjórnvalda. Það er ekki verið, sko, eðlilegt hvernig, sko, ég voru svo leiður á þessu orðið viðbragðsaðilar, til að nota það samt, sko, hvernig þeir hafa komið fram við okkur, sko. Eitt skipti þá komið, sko, stórum slökkviliðsbíl með sírena á fullu og einhver brölt út úr honum til að tala við okkur með sírena á fullu. Við með hundin inn í bíl og vorum að svona bara græja okkur í rólegheitunum í burtu og erum fyrir utan húsi okkur. Tala við okkur með, sko, sírenunum í botni. Þetta er búið að ganga allt svona. En má ekki hugsa það líka að við sáum það nú öll þjóðin sá svolítið hvað stjórnvöld voru illa undirbúin undir þetta, þannig að það má líka líta svo á að viðbragðsaðilarnir eru kannski ekki þjálfaðasta fólkið í þessu, við erum að lifa nýja tíma, nýjar uppákomur, þannig að það kannski vit ekki allir hvernig þeir eiga að bregðast við og það ætlar auðvitað enginn viðsvítandi að koma illa fram með annað fólkin, kannski bara vita viðbragðsaðilarnir ekki betur, getur það ekki verið? Já, ég tek alveg undir þetta, því ég sá bara á mörgu af þessu fólki, það var skítrætt. Já. Það var alveg á tauginni, sko. Já. Og í eitt skipti þá gargaði lögreglumaður út úr bílnum, sko, harða drullikur út úr bænum og brunið í burtu. Þetta er náttúrulega ekki framkomið við fólk fyrir vimmur. Nei, en þannig er náttúrulega viðbragðsaðilarnir bara hrættir sjálfur, þeir vita ekki við hvað er að etja. Já, sko, þú ert lögreglumaður, þú, maður, ég er bara vorkinni Úlfari stundum að hafa sundað þessu liði vinnu, sko. Og þá ertu að tala um lögreglustjórann Úlfar. Síðustu rýmingu, sko, ég ætla að fá að klára þetta eins, sko. Þá komum við á pabbi gamli, 86 ára heima, bara að dúlla sig við að græja sig á stað, sko. Þá við bankað og þá er það lögreglan. Og hann opnar náttúrulega
og það eitthvað þjóst í þeim og þá setur stelpan löppin á milli svo hann gæti ekki loka til að fara inn til að klára sín mál. Og hvað vildi hún gamla manninum? Hún vildi koma hún út úr húsi. Já. Það er bara ekki hennar hlutverk, hann bara að fullfæra með það sjálfur sko. Já, en það var hennar skylda frá yfirvöldum að það ekki hennar skylda, Ólína, að halda hurð hjá gamla minni. Nei, en að láta hann vita að það væri honum fyrir bestu að rýma. Já. Og ef að lögreglan mætir, sem sagt, hvað ég var að segja, mikillega andstöðu þegar það verða að reyna að koma í veg fyrir það að handlinn mislokist þarna inni. Þetta hans heimili sko. Ég veit það, já, ég sagði nú frá því. Ég ætla að klára þetta. Já, ok. Gamla maður hringir í mig meðan að hún með löppin á milli. Við með að hringja í Hjalla eða Úlfar. Það lögreglumaður með henni, hann fer eitthvað út í bíl og kemur tilbaka með þau skilaböð, hann á sinni eigin ábyrgð á sínu heimili. Og þar með fór löppin í burtu. Þetta ekki framkoma sem á að koma fram í fólk sko. Nei, bara... þú nefndir líka að því ég var áður rætt við þig um þessi mál. Þú nefndir við mig að þér finnist ekki bara sko þetta óryggi og misvísandi skilaboð heldur það væri líka hjákátlegt hvernig væri verið að rukka fólkum skilríki, kennitölur, hvort þú mættir fara inn og segja hvaða kennitölur sem á svæðinu og allt það. Svona úr því langar mig aðeins til þess að þótt þetta sé ekki á þinni ábyrgð. Hvernig upplifir þú orðróm íbúa Grindavíkur? Er almennt óánægja með viðbrögð yfirvalda líkt og Magnús hefur hér lýst? Ég held að sé svolítið erfitt að segja til um þetta. Ég held að sé nú kannski almennt séð eru þetta fólk, þú veist, það eru auðvitað mismundið hvernig fólk upplifir þessa hluti. Ég bara verð að segja ég segi mína skoðun og kannski, þú veist, að óháð þessu sko lokunarpóstum og öll því að þá eru auðvitað stjórnvöld hafa auðvitað lagt mikið upp úr þeir en að styðja Grindvíkinga. Ég held að það sé alveg ljóst og þú veist þeir hafa auðvitað, þetta eru bara aðstæður sem að við höfum ekki staðið fram fyrir áður, að þetta eru svolítið óhefbundnar aðstæður með það að gera að svona kannski, þú veist, það er náttúruhamfarir sér stað, svona og það er líka bara, þá er ég að tala um sko, ekki bara Íslandi heldur erlendis líka, að þá það er einhver viðburður, það gerist eitthvað og honum lýkur og á hverju x tímabili og svo hefst uppbygging eða endurist samfélagsins. Við erum ekki þar. Við erum limbói. Já, við erum limbói. Það er ennþá yfirstandandi atburður 9 mánuðum seinna. Jarðfræðingar tala jafnvel til einhverja ára og þetta eru þetta kannski sko þegar við erum það fólk sem ég hef talað við, það er almennt ef ég ekki heyrt endilega að það sé eitthvað mjög ósátt endilega við stjórnvöld í þessu máli og við maður hugsa húsnæðismál Grindvíkinga því að í mínum huga sem sálfræðingur og þá er grundvöllur þú veist þess að þú einhvern veginn getur fáir stöðuleiki líf þitt að þú hafir tryggt húsaskjól og þar hafa stjórnvöld lagt sig fram við að reyna að hlusta á Grindvíkinga hvað þau vilja og þar þú veist þau fóru í þessu að bjóða fram þessu uppkaup til þess að einhvern veginn að koma til mótsvöra og það var auðvitað sterkt ákalla á íbúafundi og auðvitað eru skipta skoðunir á þessu öllu saman. Fyrirgeðu, má ég skjóta inn einni spurningu hér. Kann að vera að það hafi verið samið við íbúa þessi mál á meðan fólk var bara nánast í hálfgerðu geðrofi út af öllu stressinu. Má líka velta því fyrir sér hvort það er hægt að taka stórar ákvarðanir of snemma í þessu áfallaferli? Jú, það má, og það er sem að segja, það er að skipta skoðanir á þessu og auðvitað eru líka sérfræðingar eða sem hafa talað um það að þú veist það sé auðvitað kannski erfitt og að setja fólki þær aðstæður og taka svona stórar ákvarðanir, svona lífsbreytandi ákvarðanir í þessu ferli en svo erum við líka bara að horfa á aðstæður sem eru bara það einhvern veginn
við erum að horfa á aðstæður sem einhvern veginn enginn réði einhvern veginn fram úr, þú veist, þegar þú heyrir jarðfræðinga tala um þetta sér til einhverja ára og hérna hvaða leiðir eru færar. Af því það er eins og eitt að þarna, maður hugsa uppkaupin, að hérna, það eru þetta að einhvern veginn, þú veist, við Íslendingar byggjum svolítið okkar bara fjármál heimilina bara á þessum fasteignum sem við eigum. Og það að vera í svo langa, hérna, ég sé það þannig að vera í einhverju langu limbói þar sem þú veist ekkert hvað verður þú veist, þinn fjárhag og hvar þú ætlar að búa. Við vitum ekkert hvaða áhrif það hefur að vera í því limbói lengi og við kannski, eins og ég segi, það er, þú veist, ég held að sé eina leiðin, bara tíminn mun leiði ljós hvort að þetta, þú veist, var svo eina rétta ákvörðun að fara þessa leið eða ekki. Það er bara, hérna, getur enginn sagt til um það núna. En við allavega sjáum það að það eru, sem sagt, já, ég held að séu 90 og kringu 95% Grindvíkinga búnir að fara í þessu uppkaup hjá Þórkatlu og hérna, og svo er auðvitað þetta að hérna, tryggja svo auðvitað hérna, örugga búsetu fyrir Grindvíkinga sem ekki áttu eignir en voru kannski á leigumarkaði. Og það er verið að vinna í því líka núna. Allt orkar tvímælist á gjörtir og engin ákvörðun kannski hafin yfir vafa sem fólk þarf að taka við þessar aðstæður. Og ég held bara við þessar aðstæður, það er alveg sama sko, hvaða ákvörðun við er tekin, hvernig við erum að, ég get alveg sagt ykkur með þjónustuteymið, ég er svo sem maður er búin að reyna að liggja yfir rannsóknum og maður er búin að skoða alla mögulega leiðir, hvað er rétt að gera, hvernig, þú veist, hvað þjónustu eigum að veita, hvað að bjóða upp á. En við bara stöndum frammi fyrir aðstæðum sem að bara við höfum ekki kannski einhverja uppskrift eða forskrift fyrir og hérna og við leitum auðvitað hérna sérstaklega við í þjónustuteyminu og ég veit að almannavarnir gerir það líka þeir sem er að huga að uppbyggingu samfélags eða endurreisn að við erum að reyna að skoða gögn erlendis frá. En eins og ég segi þetta er samt svo sérstakar aðstæður að því við erum ennþá í atburðunum. Þú veist, hann er ennþá yfirstandandi, það er ekki bara svona, það er ekki uppreisn inn í Grindavík hafin, endurreisnin í samfélaginu inn í Grindavík. Þannig að núna erum við svolítið að reyna að endurreisa einstaklingana, skiljið. Það er svoleið sem við erum að vinna, að tryggja þeirra velferð til framtíðar. Finnst þér þú skynja hjá þínum umbjóðendum vilja eða von til þess að einhver tíman í komandi framtíð vilji fólk flytja aftur heim? Já, ég held að það sé að vilji allra. Ég hugsa þetta snýr eins og núna, snýr þetta bara svolítið að því að tryggja öryggi Grindvíkinga. Við erum búin að byggja þessa varnargarða Grindavík og fallegu Grindavík til þess að einhvern veginn að reyna að verja hana og sem er ótrúlega jákvætt. En núna þurfum við líka og erum að gera það, við erum að byggja varnargarða utan fólki, þessa andlegu varnargarða og hérna og með því að einhvern veginn að stuðla því að þau hafi hérna fast land undir fótum og þau einhvern veginn við veitum þeim sjálfur stuðning, við tryggjum og styðjum við börnin að þá verða vonandi Grindvíkingar betur í stakk búnir til þess að fara svo, þú veist, þeir sem vilja koma og byggja upp Grindavík sem samfélag aftur. Þú veist, við hérna, það er það sem skiptir máli. Ég heyri svona, mér finnst það bara vera hérna, allir sem ég hef verið að vinna með bæði stjórnvöld, það er allir með þessa svona hugmyndafræði að Grindavík verði aftur blómstrandi bæjarfélag. En við þurfum allavega, sko í mínum hug sem sálfræðingur sem að fórstöðum að þjónustuteymisins, þá er það að bara núna er markmiðið að grípa Grindvíkingana og bara stuðla þeirra velferð. Já, af því að tíminn í þessu samhengi er mjög opinn, það veit engin neitt. Nei, einmitt, já. Sko, Magnús, þú og þín kona, þið eruð ekki einum það að vilja bara vera áfram í bænum og nú velti ég fyrir mér þið sem eru þessara skoðunar sem að vantreystið stjórnvöldum og jarðfræðingum og viljið fá að taka ykkar ákvarðanir, sjálfstæðir Íslendingar, standið þið saman sem hópur? Sko við höfum reynt það sko. Já. En það er bara sko, fólk er í vinnu og svo líður tíminn sko. Já. Ótrúlega rætt. En ég vil koma að sko, sem við vorum að tala um fólk sko. Pappi er búinn að hafa 2 símtöl síðan 10. nóvember frá Grindavíkurbæ, 86 ára. Það er sko verið að búlast á Grindvíkingum alla daga
og nýjustu fréttir að Hvers konar símtöl voru útskýra? Í hverju ofbeldið falið? Símtölin voru bara til að athuga hver staðan á honum væri Já. 2 símtöl, 86 ára gamall maður frá Grindavík. En nú skil ég ekki, hvað er að því að það sé hringt í hann? Það er ekkert að því, ég að segja það er einungis, kona mín var að benda mér á þetta, ég tala oft svona, ég þarf að útskýra þetta betur. Myndirðu vilja ég skal útskýra þetta betur. Fleiri samt? Já, þannig að þú ert raunverulega að benda á það að hann sem fullorðinn maður í þessu samfélagi sæti vanrækslu. Að þessi 2 samtöl séu bara... 2 símtöl frá 10. nóvember, Halló, ykkur heima? Já, ég get alveg tekið undir það. Það náttúrulega alltaf hætta að einstæðingar og gamalt fólk gleymist í svona aðstæðum. Já, ég veit það, en mér finnst þetta og ég veit bara fullt af gömlu fólki í Grindavík því líður alveg ömurlega Já, og við vitum það bara að gömlu fólki á Íslandi líður ofta ekkert voðalega vel, sérstaklega því fólki sem er komið inn á stofnanir og svo framvegis. Þetta er svona meinsemd í okkar samfélagi að hugsa ekki vel elsta fólkið. Já, en að taka fólk til dæmis sem var á Víðlið, setja því einhverja kompu. Já, ég veit bara fólk það sem að óskar þess heitast og komast bara á Víðlið aftur. Já, það er nú eitt, eldra fólk í Grindavík var flutt, bara víða land, ekki satt? Jú, það er auðvitað alveg kannski eitthvað sem að, þú veist, og þetta er auðvitað, líka við deilum þessari áhyggjur í þjónustuteymi bara varðandi eldri borgarana og viljum, og það er eins og kannski maður hugsa húsnæðismál Grindvíkinga sem það er mikið áunnist í húsnæðismálum Grindvíkinga og þú veist það hefur verið bæði uppkaupin og það eru ýmis úrræði eins og sem hafa komið inn, það eru stuðningur við húsalegu og við höfum þjónustuteyminu verið að styðja við að finna húsnæði fyrir Grindvíkinga, en við höfum áhyggjur af þú veist eldri borgurum að því að við höfum áhyggjur líka að einstæðingum og pörum, þessi minni fjölskyldu einingum þá bæði varðandi húsnæði og það er verið að vinna, við erum að vinna áætlun núna til þess að reyna að tryggja húsnæðismál þeirra og einmitt eldri borgari Grindavík hafa líka þú veist þeirra raddir, af því að það er svo mikilvægt að hlusta á raddir Grindvíkinga og hvað vilja, þau vilja svolítið verið saman og þetta er auðvitað samheldið samfélag og það er auðvitað eitthvað sem við viljum sjá að við erum að vinna því núna á kortleggja stöðuna til þess að mögulega hvort að það þurfi að kaupa einhvers konar smá hýsi, einingarhús eða eitthvað sem að við getum einhvern veginn fundið stað þar sem þau vonandi geta fengið að vera þau sem vilja sameina þau, þau vilja vera þú veist, í okkar samtölum við eldri borgara, þá vilja þau vera saman stór hluti af þeim og svo eins og þetta að varandi samtölin og símtölin að þetta er auðvitað eitthvað sem þarf að fara í og einhvern veginn að fara svolítið, hvað maður segja, að við tegjum okkur til fólksins og sérstaklega eldri borgara og ég held að segja mitt að því að yngra fólk er meira þessi, þú veist, það er bara þessi líka kynslóðamunur að þau sækja meira eftir stuðningnum. Þú veist, bera sig eftir björginni. Og við þurfum svolítið svona, og það er það sem að, það er þetta, við þurfum svolítið eins og þjónustuteymið að teygja okkur út til fólksins og sérstaklega höfum talað þetta með eldri borgarna, að bara einhvern veginn að við þurfum einhvern veginn jafnvel bara að fara til þeirra, þar sem þeir eru staddir til þess að veita þjónustuna. Það er líka eitthvað í félagsfræðingnum í mér sem segir mér að íbúar Grindavíkur séu kannski ólíklegri heldur en sumir aðrir hópar til þess að vilja til þess að biðja um hjálp. Við vitum að þetta er sjálfstætt fólk með háar tekjur, töluvert mikið frumkvæði, nýsköpun og kraft og allt það. Er þetta ekki samt svolítið tvískipt samfélag? Það er að segja annars vegar mjög velstætt fólk og svo fólk sem er svona kannski með tekjur undir meðallagi. Já, nú nefnilega veit ég það ekki. Nú er gott að hafa þau til að svara því. Það er svona svo hugmynd sem ég hef haft Grindavík. Er það vitleysa hjá mér? Ég tek undir þetta. Grindvíkingar eru óbáslega duglegt fólk. Það eru óbáslega mikil sigla í Grindvíkingum og í þessum aðstæðum þá hefur bara verið ótrúlegt að fylgjast með hvernig þau hafa einhvern veginn tæklað þessar hluti. Kannski dálítið til hörkutól til að bugast ekki. Og
En það auðvitað, samfélagið auðvitað bara eins og flest öll samfélög eru bara fjölbreytileikinn og í svona, þetta eru kringum 20-24% Grindvíkinga eru íbúar erlendum uppruna og við þurfum auðvitað líka að huga vel að þeim hópi af því að þau erfiðara með einhvern veginn að fá upplýsingarnar og það þarf auðvitað, og það auðvitað þetta fólk sem þarf að, og það auðvitað eins og þjónustuteymi sem núna hefur tiltölulega eins og segir nýlega hafið störf og við erum svolítið að teygja okkur til fólksins og erum mitt í þessum tölum og orðum að hringja í þetta fólk og og við þurfum auðvitað og það svo mikilvægt að teygja sér til fólksins að við sitjum ekki bara og bíðum eftir að einhvern veginn, ef þau þurfa hjálp þá bara hringja þau. Það að það sé ekki viðhorfið okkar. En það sem þú ert að lýsa, Magnús, þetta kannski svona tvöfalt. Bæði það að kannski eldra fólk eins og í tilfelli föðins finnur fyrir einhvers konar vanrækslu, það lítið haft samband, lítið spurt bara líðanans eða hvað hann vil gera og svo framvegis og svo þegar að yfirvöld mæta á staðinn þá það með svona kannski offorsi eða ekki nægilega mikill nærgætni skulum við segja, þannig að þá fer þetta öfugt ofan í fólki, það alveg skiljanlegt, það svona einhvern misræmi þarna á milli algjört. Ég man ég ætla að bæta við það alltaf búið að fara alveg hróðalega með Grindvíkinga og eitt núna, það fólk sem að búið að selja Þórköllu og var með þá von í brosti að bara leigja svo í beinu framhaldi. Það komið snurða á það erum við Grindvíkingar ekki búin að gangi í gegnum nóg Býtu, nennirðu að útskýra þetta aðeins betur? Já. Það svoleiðis, fólk sem búið að selja Þórköllu. Já. Ég var bara að tala síðast við fólk í gær sem að lótari hafa verið búið að fara í það gegnum það ferli þegar það verið liggja á borðinu núna að það sé einhver tregða að fólk fái húsin leið fólk ætlaði bara búa áfram í húsunum hafa bara sín húsgögn og allt inn í húsunum og bara og leigja þau og búa í Grindavík bíða kannski einhver tíma núna og sjá til kannski fram á næsta ári eða eitthvað og vera þá bara í einhver öðru úrræði á meðan ekki búið að reyna nóg á þetta alveg, svona hefur þetta allt gengið ég skil þetta ennþá ekki Þórkalla var félagi sem kaupir upp húsin og svo ætlaði fólk eftir að vera búið að selja Þórköllu samt sem áður að leigja út húsin Nei. ætlaði að leigja húsin til að búa í þeim Já, ég skil ég að leigja af sjálfur sér Já, og til að fá að búa í þeim áfram Já. Þetta eru þung spor, ég bara vorkinum fullt af fólki En nú náttúrulega komin upp þessi óvissa aftur eins og Björn var að benda á þessi tilmælum það að það sé ótryggt að vera í bænum eins og sakir standa. Þú ert ekki hræddur Steinunn Ólína, við eigum að vera frjálsir Íslendingar. Algjörlega, en ég vil heldur ekki að renni verði hraun, Magnús, þó ég þekki lítið. Nei, ég bjarga mig sjálfur. Ég bjarga mig alveg sjálfur. Það vona ég að þú gerir, já. Og við erum átt okkur á því, 10. nóvember voru langt flesti Grindvíkingar farnir. Fólk hugsar sig sjálf. Já. Það þurfti ekki að rýma örfáa. Nei. En Magnús, mér langar að spyrja þig út í eitt, því að þetta það sem að sumir jarðvísindamenn nefna og þetta það sem að sumir í hópi opinbera starfsmanna nefna að bursi frá því hvort þú trúir því að gos geti komið upp í sprungum innan Grindavíkur eða rétt við Varnargarðana, svoleiðis eða ekki þá er líka verið bent á það að það sé í rauninni búið að holufylla leiðina fyrir hraunið sem kemur upp við Sundhnúka gígaröð og nú sé leið hraunsins miklu greiðari heldur en nokkur sem hafi verið það sé enga fyrirstöðu lengur það bara spýtist áfram hraðar veltur á þykkt þess sjálfsögðu en þetta sé ný ógn fyrir fólkið í Grindavík til dæmis bara ef það fer að gjósa í nótt og þú ert steinsofandi klukkan 3 í nótt þegar byrjar að gjósa hvað segirðu við þessu? Ég ætla bara að vitna í Þorvald Þorvald Þórðarsson hann nefnir það nú bara að það sé nú bara komin tíma á einhvað af þessu fólki inn á Veðurstofu fari frá tölvuskjánum og fari á vettvang Það er aðeins það er smá ágreiningur á milli jarðvísindamanna en er þetta samt ekki
all drjúgur hlut til dæmis vísindamanna Veðurstofunnar hefur viðrað áhyggjur af þessu. Já, sko. Læstu bara á það? Já, ég búinn að vera sko, ég held að vera eitt gos sem kom sem að var búið þegar við vorum ekki heima, sko. En í síðasta gosi þá, sko, ég ætla að segja að hann komst ekki að, sko, með það var í fyrsta skipti svona sem ég leist ekki alveg á þetta, sko. Já. Að við fylgjumst með og þá bara fórum við, sko. Já. Því ég hef aldrei séð, sko, hraun fara með þvílíkum látum, sko. Nei. En við, kíktum á það samt, sko. Áður en við fórum út. En sko, er þetta ekki bara hrein lógik að hraunstraumur sem fer eftir landslægi sem er búið að slétta og fylla upp, hann hlýtur að vera hraðari heldur en hrauntungunar eru alltaf að fara niður einhverja hólur og einhver sprungur sem að núna eru orðnar fullar. Er það ekki bara... Það er verst að, sko, þyrstu endilega koma í heimsókn. Þegar síðasta hraun, sko, það fór út fyrir hraunni sem var komið áður og þetta, það er ekki almennilega hægt að útskýra þetta. Þyrftu að koma og sjá þetta. En ég held að það eina sem við vitum fyrir víst að enginn veit nákvæmlega hvernig jörðin mun haga sér. og það er kannski þess vegna sem að stjórnvöld taka afdrifaríkar ákvarðanir og gefa út tilvísanir vegna þess að það er þeirra skylda að koma í veg fyrir stórslys þó þau viti ekkert hvort það muni verða á þann veg eða ekki. Þannig að þetta er ekki bara forræðishyggja, þetta er líka bara heilbrigð skynsemi, finnst mér. Já, ég bara vil hafa hana fyrir mig, sko. Já. Ég vil ekki að stjórnvöld, sko, ráði mínu náttstað frá að til öð, sko. En þarna eru stjórnvöld að reyna að vera bara svona eins og skynsamt foreldri sem að vill leiða barni við götu. Myndirðu búa núna inn í Grindavík ef að þú væri með lítil börn? Já. Já? Þú verður hvergi bangin við það? Nei, ok. Það er bara, ég heiti lítinn strák á dögunum. En hvernig er það? Er einhver hömlur á því hvort þú megir vera með lítil börn? Ég vil að fá að svara þessu. Já. Því ég fekk texta skilaboð á dögunum. Þar sem að það var lýst fyrir mig hvernig komin var fram við barnafólk. Það er ekki mörg börn í Grindavík, sko. En það var bara í hótunarformi, sko. Frá lögregluyfirvöldum þá eða? Nei. Ok, en þú ert kannski með eitthvað sjónarhorn á þetta? Já, ég veit að sterkar skoðanir á þessu og mér er þetta, sko ég svona brenn fyrir velferð barna og sko það er auðvitað eitt að fólk taki ákvörðun fyrir sjálft sig, hvar það vill vera með búsetu eða hvort þú velur að vera á hættusvæði sem fullorðinn einstaklingur. En í mínum huga er það bara sko að fullorðnir einstaklingar geta ekki tekið í mínum huga ákvörðun að vera með börnin sín inn á hættusvæði. Lögreglustjóri hefur nú rætt það þarna á Suðurnesjum og ítrekað bent á það að þetta sé ekki staður fyrir börn. Og það er bara þannig að það eru barnaverndarlög í landinu sem að segja til það að foreldrum þau þurfa að tryggja velferð barnanna sinna og þau verða auðvitað að stuðla öryggi þeirra. Og í mínum huga sem sko sálfræðingur og ég hef nú starfað sérstaklega félagsins og fræðslusvið Grindavíkurbæjar þá bara sé ég ekki eins og staðin er núna að þessi staður fyrir börn og þau ættu ekki að vera inn í Grindavík núna. Það er mín skoðun, sko. Já. Eru mörg börn búsett í Grindavík? Nei, ég held að sé ekki mörg börn búsett í Grindavík eins og staðin er núna. Við höfum ekki heyrt af mörgum börnum þar en ég svo sem kannski auðvitað höfum við ekki einhverjar nákvæmar ítarlegar tölur hvort það sé 5 börn eða 10 börn, ég veit það ekki. Þú er kannski einhverja frekar upplýsingar en það. Já, ég geti trú að vera kannski
Það eru örugglega ekki mörg, sko. Nei, Þrjú kannski. Já. Ég hitti reyndar eitt gutta í Grindavík. En svo er líka bara þessi gasmengun sem að, þú veist, þessi hætta á því, því að við vitum þetta ekki, þú veist, það er líka hvaða áhrif hefur þetta til lengri tíma fyrir börn að verða fyrir einhverju mengun af þessu tagi. Já, eða eldra fólk, eða fólk með viðkvæmlungu og... Já, þú veist, þannig að, þú veist, áhættan, sko, að setja börnin sín í þessa áhættu finnst mér ekki ásættanlegt og með engum móti bara, ég vil bara segja það. Já. Pabbi galið nú fyrrverandi reykingamaður, sko. Já. Og það sko, ég fundi líkt í Grindavík, sko, en það var fáránlega lítil með að við hvað búið að ganga á þarna, sko, hraun í kringum bæinn. Já. Ég tók eftir því í opinberu umræðu, ég er búin að vera lengi í fréttamennsku og fjölmiðlun, þessu bara 40 ár. Og ég tók eftir því fyrir svona 15-20 árum að samfélagi breyttist og forræðishyggja varð óbáslega neikvætt og vont orð. Og bara öll forræðishyggja fyrir svona, 15-20 árum, þá breyttist sko skilningur þjóðarinnar á þessu orði. Forræðishyggja hafiði verið það sem að þú ert svolítið að tala að stundum þarf bara að taka ákvarðanir fyrir... Héti þetta ekki bara fyrirhyggja? Fyrir hóp fólks? Nei, þetta hafa bara heitið forræðishyggja nokkuð lengi í fréttamætti. En maður áttaði sig þarna á því fyrir 15-20 árum að það var eitthvað sem var eitur í beinum Íslendinga, ekki síst þeirra sem sækja sjóinn, kjósa sjálfstæðisflokkinn og vilja hafa þetta allt í sinni eigin hendi, að getur verið að sko við séum bara komin líka alveg einstaklega langt frá þeirri hugmynd að stundum sé velferð okkar bara best borgið af hálfu hins opinbera og við verðum bara að sleppa og treysta og trúa eins og í þessu máli bara vegna ég meina það er náttúrulega aukin einstaklingshyggja í samfélaginu líka og við bara trúum einhvern veginn ekki á þessi kerfi, við trúum ekki á það að ríkinu beri að hafa vit fyrir okkur með ákvörðunum. Stór spurning, ég veit það en... Já, eða kannski að ríki geti haft vit fyrir okkur. Já, hafi rétt til þess. Þú ert að vefengja rétt ríkisins til þess að... Já, ég bara... Ég vil ráða mig sjálfur, sko. Já, en kann að vera að þetta flæki málið enn? Já, það þú veist, kann að vera að það geri það, en ég, þetta, eins og segi, bara þetta, sko, mér finnst alveg ljóst að, þú veist, þessi, bara ef maður hugsaður þessi, þú veist, eins og að því ég fer að víka aftur að sem er börnin sem er mjög svo umhugað að þar líti ég ekki svo á að það sé einhver, sko, þú veist, auðvitað er þetta forræðishyggja, en þetta er bara, þarna erum við bara svolítið að tala sko, við erum bara með þetta í mínum huga bara bundið í lögum að þarna, þú veist, að foreldrar setja ekki börnin sín hættu en svo þetta, ég veit ekki, svona eins og kannski lögreglustjórnarstöðinu sem talar að fólk kannski geti verið í, þú veist, þeir sem það kjósa geta verið í bænum en það eru þetta þegar nær dregur eins og núna, það er þetta bara orðið. Já, ég veit ekki hvernig þú horfir á þetta er bara orðið í mínum huga að storka. Ég get bara sagt þér mínar áhyggjur, sko. Mínar stærsta áhyggjur núna, sittandi hérna í Reykjavík, er það hvort að verið lokað á mig að fara heim, sko, ef það fer að gjósa núna eftir. Það er mínar stærsta áhyggjur, sko. Ég er búin að vera í öllum gósunum. Mínar stærsta áhyggjur eru núna að þú komist út úr Grindavík, fara að gjósa. Sem ég vona sannarlega þú gerir, sko. Ég elska hvað þú þrjóskur, sko. Þetta er ekki þrjóska. Þetta er ekki þrjóska. Jú, þú eru ekki þetta er ekki þrjóska. Auðvitað er þetta pínlítil þrjóska og jú, þú ert tilbúin að mæta örljónum hver sem þau verða og taka það á kassan og bregðast við bara eftir eigin hyggjuviti og skynsemi. Auðvitað er þetta pínu þrjóska. Steina Nólina, ég bý í Grindavík. Ég er búin að búa alla daga sem ég mátti í Grindavík. Ég hef ekki þorað að sko fara burt í frí sko upp á það að fá ekki að koma heima aftur, sko.
Þannig ég læt það bara, ef þetta verður áfram. Nú ert að fara að taka of mikið tolla. Ég held þú ættir að skella þér í frí. Jú, ég held þú ættir að skella þér í frí. Maður eins og þú sem ætlar að treysta á eigið hyggjuvit á sjálfsögðu að bara leyfa sér að fara í frí og treysta því að allt verði í lagi þegar þú kemur tilbaka. Ef þú trúir því raunverulega svo sé, þá ertu frjálsmaður. Þá ertu ekki frjálsmaður. Ef þú ert núna bara bundin yfir þessu heima, vertu þá frjálsmaður. Farðu í frí og treystu því að allt verði í lagi þegar þú kemur tilbaka. Steinólin, ert þú borgarbarn? Nei, ég er svona blanda borgarbarni og sveitastelpu, sko. Ég var öll sumur í sveit norður í landi og svo er ég náttúrulega alin upp í Reykjavík og veturna. Ég er Grindvíkingur. Já. Ég hafði hugsað mér að berjast fyrir bænum. Til síðasta blóðdropa, sko. Því mér finnst alveg... En eru kraftaðirinn ekki upplæðir eitthvað staðar annars þar á landinu líka? Nei. Af hverju? Nei, ég ætla að standa vörðum Grindavík. Ok. Já. Og ég, ég ætla bara að standa vörðum Grindavík. Og mættu fleiri gera það, sko. Þú nefndir, Magnús, áður en við settumst hér inn í þetta myndver, þá nefndir þau að sagan sem fjölmiðlar hefðu sagt af þessum viðburðum. Þú vildir meina að hún væri hlutdræg, hún væri stjórnvöldum að einhverju leyti í hag. Þú varst að nefna að blaðamenn borgaralegra miðla, þeir kannski hringja í ykkur íbúana og þú vildir meina að það væri bara haft það eftir þér sem að hentaði sögunni sem Ísland vildi segja, sem væri svo að það eru mjög alvarlegir atburðir í gangi en stjórnvöldum gengur mjög vel að glíma við þá og það er ekkert að óttast og þetta gengur allt saman vel. Þú stendur við þetta? Stendur þessu skoða? Já, bara fjölmiðlar eru bara þannig að þeir, bara maður les fyrirsagnina, maður les fyrirsagnina og svo er ekkert innihald. Það er bara svoleiðis. Það er bara klikkið sem þeir vilja fá. Þess vegna sagði ég líka við aðan, ég veit ekki hvernig viðskiptamódulegu ykkur er, þið bjóði manni svo mér í setti, Vegna þess að þú ert með þvergirðingslega skoðanir. Það er bara kallaði hvað sem er, En það er bara, ég ætla að segja það bara einu sinni en það er ekki hættulegt að vera í Grindavík. Það er ekki búið að vera hættulegt ennþá. Þá er heldur ekki hættulegt fyrir þið að fara í frí? Nei, alls ekki. Þú bláðir mig svolítið þarna. Ég veit það. Ertu frjálsmaður eða ertu ekki frjálsmaður, Já, ég vil vera frjálsmaður, þess vegna vil ég berjast fyrir frelsi Grindvíkinga og við eigum ekki þurfa að fara í gegnum lokunarposta, gefandi nafn og kennitölu. Og lenda stundum í Hvað munar ykkur það? Hvað gerir það ykkur að svara því til? Steinólin, þú myndir ekki nenn að vera að fara heim til þín á hverjum degi og þurfa alltaf að gefa nafn og kennitölu. Trúðu mér. Þetta er ekki persónunjósn, þetta er svo lögreglan viti hvort ég er inn í bænum eða ekki ef eitthvað kemur upp á. Þetta er fyrirhyggja, þetta er ekki að mínum mati afskiptasemi, þetta er bara, við viljum vita hverjir eru þarna. Mig munar ekkert að gefa upp kennitölu, mér er alveg samótt ykkur viti hvar ég er. Ég er alveg viss það, ef þú verður í þessum aðstæðum, þá er ekki til þetta. Já, ég myndi náttúrulega eins og þú ekki þora að vera inn í Grindavík núna. Ég myndi ekki þora það. Nei, það er því þú hefur ekki verið þar. Nei, ég bara, ég er einhvern veginn, myndi meta það þannig, miða við það hvað jarðfræðingarnar okkar, sérfræðingarnar meta stöðuna alvarlega. Steinólin, ég treysti þeim betur, heldur mínu hyggjuviti, þó ég treysti sjálfur mér oft til ótrúlegustu hluta. Steinólin, þú svolítið að fara skauðalaus út á svelli núna. Ok. Þú getur ekki með nokkru móti að vera þar sem þú ert ekki Grindvíkingur og hefur ekki búið þarna. Ég er ósammála, ég ætla að segja þér af hverju. Vegna þess að hver einasta manneskja hefur full tök á því að setja sig í spor annarra. Þó að ég sé ekki Grindvíkingur, þá get ég vel ímynda mér sem manneskja hvernig það er að vera í þínum aðstæðum. Ég samanlega því, þú getur ímyndað þetta, en þú veist það ekki. Ég veit ýmislegt það, vegna þess að ég hef átt fjölskyldu, ég hef átt börn eins og þú og ég hef líka, mér langar að tala þessum með fyrirkynna vegna þess að ég átti börn í skóla í Kaliforníu og mér var svo sérkennilegt að hafa upplifað það í fyrsta skipti í Bandaríkjunum að setja börn í skóla og þurfa að koma með jarðskjálftakit með hverju einasta barni og ég sagði, aldrei hefur þetta verið upp á teningunum á Íslandi.
og ég hugsaði, af hverju ekki? Og það með hverju einasta barni og 4 barna móðir þurfti að vera sko bakpoki með ljósritum á öllum skilríkjum, með þurrmat, með auka fötum, auka skóm og auka útifatnaði, öllum upplýsingum hvað ég var að segja, bólusetningar og meðöl og auka meðöl fyrir börn í þeim tilfelli sem það þátti að halda og þetta bara geymt í skólanum. Og ég hugsaði, aldrei á öllum þessum jarðskjálftasvæðum á Íslandi, af hverju hefur þetta ekki bara fyrir löngu verið inn í íslenskum skólalögum að þetta sé svona þegar hið óvænta gerist, snjóflóðið eitthvað, af hverju erum við ekki bara, af hverju er þetta ekki inn í prógramin okkar, einhver viðbragðsáætlun við snjóflóðum, eldgosum, vegna þess að ég meina við búum á landi sem sannarlega sko þar sem við glímum við brjálæðislega náttúruöfl. Þetta er mjög áhugaverð saga sem út að segja finnst mér og náttúrulega leiðir hugan að því að okkar hugsun sé meiri að bregðast við en að fyrirbyggja. Já, einmitt. Og Magnús, mér er svo gaman að tala við þig, ég vil bara ekki að koma neitt fyrir þig, bara þannig að það sé sagt. Sko, ég hef gert margt hættulegt sko, og hættulegra heldur en að búa í Grindavík. Ég ætla að minna ykkur á það að fólk býr norðar á Ströndum og fólk býr í Mjóafirði til dæmis. Það er enga vegsamgöngur og ekkert sko. Mér langar líka að segja fólk býr við alls konar aðstæður. Mér langar líka að segja eitt að ég stúderaði einu sinni fjölmiðla umræðina í Mjóasveit á Kröflueldatímabilinu og ég fletti upp viðtölum við bændur og konur og kalla sem unni einhverjum versmiðum og ein versmiðan hét Léttsteypan og þar var framleiddur holsteinn. Það var komin hver inn á versmiðju gólfinu, bara opinn hver. Það sást ekkert fyrir brennisteini og gufum. Þær voru svo hættulegar gufurnar inn í versmiðjunni í sumum hornum að fólk lognaðist út af. Það bara stoppaði í 15-20 sekundur. Gólfið var svo heitt að þú þurftir að hlaupa það, annars bara bráðnaði sólin í stífilinu og það komu blaðamenn frá Reykjavík og kortlögðu þessar sögur og skrifuðu bara fyrirsagnir sem bentu til þess að menn væru sturlaðir, þeir væru bara geðveikir að vera að vinna við þessar aðstæður. Svo mann eftir viðtali við einn mann sem var verkstjóri í Léttsteypunni, Hallgrímur hét hann Jónasson, og það kemur blaðamaður og hann ræði við hann og spyr, hvað er það að gera hérna? Ég meina, ef það fær að gjósa núna sko, þarna hafði komið hraun upp úr borhólu einhverja 200 metra frá Léttsteypunni þar sem hún stóð. Hraun upp úr borhólu. Og hann spurði, hvað er það að pæla? Hvað er það að vinna í þessum aðstæðum? Þetta er augljóslega að þessi versmiða er hættulegasti staður í heimi. Þá er enginn að koma nálægt henni. En þá sagði hann bara, það er allstaðar hættur. Það er allstaðar hættur hvar sem það fer. Og það minnir mér svolítið á þinn málflutning. Ég varð að segja það. Mér finnst þetta svo, sko, maðurinn var augljóslega náttúrulega kominn út á einhverja ystunöf, er það ekki, í afneitun. En hann bar, ég er ekki að segja að þú sért það, en hann bar þessu bara við, það er allstaðar hættur, hvar sem maður fer. Og mér finnst þetta rosalegt að skoða þessar frásagnir. Já, og þú veist, ég náttúrulega ekki að segja það að maður að gefa sér hræðsluna á valda, því þá þetta getur maður ekki lifa lífinu, skilur, það er mjög mikilvægt. Sko. Maður að finna millistigið þannig. En Magnús, ef þú þarft nú að flýja með litlum fyrirvara, þá er ég með gestaherbyggi og ég býð út ég heyri það, við getum ekki veistu það, við gætum það víst þá svæfið þú ekkert sko. Heyrðu, ég ætla að segja þér og ég nefnilega býð við sjóinn, þannig að þetta væri dálítið eins og þú værir áfram í Grindavík. Það er yndislegt að heyra í sjónum. Já, það er náttúrulega bara best sko. Og ég skil þetta vel sko. Ég byrjaði á göngutúr niður að sjó í morgun. Já. En ef að fá kannski þig, Jóhanna Lilja, forstöðumaður þessa þjónustuteymis Grindvíkinga sem að er að störfum, ef kannski fá þig til þess að klára þennan þátt með okkur með því að þú svona lýsir því aðeins fyrir okkur hvaða vinna er helst framundan og svona hvað tíma þetta gæti tekið að halda fast utanum Grindvíkinga og veita þá áfallahjálp sem þarf að gera.
Hvernig svona eru plön ykkar? Já. Jú, við erum auðvitað, sko, það sem við erum að vinna í núna, það er auðvitað eins og við komum aðeins inn á þann og þú veist, það er alltaf fólk sem leitar til okkur, sko, Grindvíkingar eru að hafa samband og leita til okkur vegna ýmissa mála og við erum auðvitað núna, sko, okkur hugleikið akkurat þessum tímum við að okkur hugleikið að tryggja örugga búsetu Grindvíkinga, allra Grindvíkinga og það er þetta við, þú veist, það var gerð húsnæðiskönnun sem sagt, meðal Grindvíkinga sem var gerð í maí og júní og við erum aðeins að vinna úr henni þannig að við erum að gera áætlun eins og ég sagði áðan bara svona aðeins að þú veist, það er náttúrulega grunnur alls það er að vera með öruggt hús Er enginn á vergangi sem stendur? Er enginn á vergangi sem stendur? Sko Ég skrifaði frétt fyrir nokkrum mánuðum að fólk, einhver byggi í hesthúsi Já, þú veist, það er alveg fólk sem býr ennþá við unnandi aðstæður og við erum að hringja í allt þetta fólk og erum hreinlega að bjóða fram aðstoð til þess að styðja við þau í þessum málum og það eru einhverjir sem eru ennþá inn á ættingjum sínum og þetta er eins og ég kom inn á þetta er ofta þessari minni fjölskyldureiningar það eru einmitt, þú veist, eldri borgarar það eru pör og einstæðingar en svo þetta hjá teiminu að þá erum við líka að við erum við erum að setja alveg fullt afl núna í það að tryggja skólagöngu, grunnskólagöngu og leikskólagöngu barna, grindvískra barna og það að aðstofa fólk að koma börnunum í skólan því að börnir Grindvíkingar með lögheimili í Grindavík og eru kannski vilja að barnið sitt fari eru kannski komið með ákveðin stað þar sem það ætla sér að vera en eru kannski vilja að barnið sitt fari í Reykjanesbæ í skóla því að það er huga að kaupa sér kannski mögulega eign í Reykjanesbæ en er samt búsett í Hafnarfirði. Þetta er mjög flókin stað einhvern veginn að finna út úr og við erum svolítið að styðja við Grindvíkinga í þessu og við, svo ég segi það nú að við vorum þessu húsnæðiskönnun, hún gefur okkur ákveðna vísbendingar að það svona meðaltalegir Grindvíkingar á síðustu mánuðum hafa þeir verið að flytja svona 4 til 6 sinnum og þá segir okkur að það er einhverjir sem eru búin að flytja 10 sinnum og börn eru búin að skipta skóla kannski 4 sinnum þannig að við þurfum einhvern veginn svolítið að það þarf að vera þessi stöðuleiki og svo er það sem er mér svo hugleiki sem sálfræðingi að það er sálrænn stuðningur og við vitum að maður skoða bara fræðin rannsóknir og afleiðingar náttúruhamfara á líðan fólks að það er alveg 3/4 fólks sem sýnir klínísk einkenni kvíða, þunglyndis, jafnvel áfallastreituröskunar í framhald af hamförum. Kyndir undir alkohol. Hafðu þið ekki svolítið stuðning hvert að öðru börnin? Er það ekki svolítið mikilvægt í þessu öllu? Jú, að þau vinni saman og þau séu sett saman í að ræðum þetta? Jú, það var auðvitað þetta sem að kannski við vorum með safnskóla til að byrja með fyrir þá sem þess völdu það og ósku eftir því að þá voru börnin saman og við erum þetta líka núna, við vitum að Grindvíkingar eru að hópa sig saman. Þeir eru svolítið þau eru að flytja á ákveðna staði svolítið saman og börnin eru að fara og við erum að fá beiðnir til okkar sem fólk er að biðja mér Gunna og vinkonuna Sigga þær eru bara Reykjanesbæ, þær vilja vera þennan skóla, getið þið hjálpa okkur þó svo þær búi ekki í sama hverfi skóla. Það er auðvitað mjög mikilvægt og svona jafningjastuðningur. Já, og við erum auðvitað að skoða það líka. Það er þessi samheldni og það er auðvitað þessi jafningjastuðningur og eins og ég tala bara eins og með Grindvíkinga, eins og þú komst inn á einu upphafi. Það er einmitt þetta að tala hlutina, að ræða hvernig, í hverju þú hefur lent og svona, og tala við börnin sín. Við erum komin frá því að vera með þessa að láta eins og þetta sé ekki gerst. Já, láta eins og börn séu best gemt í bakherbergju. En svo langar mér samt að segja með það að svo geta Grindvíkingar, við erum að leggja upp með bara þeir geta bara haft samband við þjónustuteymið, geta pantað sér bara viðtal hjá einhverjum ráðgjafa hjá okkur og við reynum bara einhvern veginn að finna út úr því hvað myndi það taka stuttan tíma fyrir mig sem einstaklingar hringja í þig og ykkur og segja að mér líður mjög illa út af þessum viðbröðum, væru komið með manneskju til að tala við minn og tvekja vegna? Já, við erum að leggja upp með það, Við erum bara búin að gera samninga við sérfræðinga sem sérhæfa sig í að vinna úr áföllum fólks, með fólki sem hefur lent í áföllum og við erum með bara alveg marga sérfræðinga okkar snærum, þannig við svolítið, við bara tökum við að fólk hefur samband og tengjum við sérfræðinga. En hvar eru þið aðalega?
Sko, af því að ég heyrði þar að sveitarfélagin svo Ölfus, allmargir væri að fara þangað. Við vitum náttúrulega að það talaði Grindavíkur áhrifin í því að ýta upp fasteignaverði á höfuðborgarsvæðinu. Hvert sækja Grindvíkingar helst sínast? Já, sko, Grindvíkingar að sækja svona á höfuðborgarsvæði, það eru náttúrulega flestir þar og það eru þetta Reykjanesbæra Vogar, þar sem eru hérna, þú veist, kannski stærsti hópurinn hefur leitað þangað, svo það Hafnarfjörður, Kópavogur, og það eru kannski en samt færri þarna í Árborg og Selfossi en það er tölvöld margir sem hafa sótt í Þorlákshöfn. Já, samkvæmt nýjum tölum þá eru sko 45% af þeim sem hafa flutt leiguheimili skráð á höfuðborgarsvæðinu, 39% á Suðurnesjum og 10% á Suðurlandi. Þannig þetta er svona alveg hérna, þetta er, þú veist, Grindvíkingar ekkert fara langt frá Grindavík, sko. Nei, það ættjarðar ást. Heyrðu, ég verð að spyrja Magnús eina lokum. Ok, ef við erum í spennumynd, við erum að leika í spennumynd, ég og þú, og þú ert ekki búin að selja húsið þitt, þú átt húsið þitt. Nú gerist hið agalegasta. Þið þurfum að yfirgefa með hraði og við skulum gefa okkur það að þið bara komist í burtu frá bænum. Húsið ykkar fer undir hraun, segjum sem svo, búum þið til þá sviðsmynd. Hvar standið þið lagalega ef það gerist? Ef að þið hafið ekki þegið neitt af þeim úrræðum, kannski misgóðu úrræðum sem í boði, ef þið hafið ekki þegið neitt af þeim úrræðum með að selja eign eða svona, hvar standið þið ef það versta gerist? Við myndum standa illa því við vorum nýbúin að byggja við húsið, taka allt í gegn. Ættu þið rétt á einhverju? Já, við ættum þá rétt á sko brunabótamati sem að var fyrir 10. nóvember. Já. Það sem náttúrulega galið, algjört bull. Sko. En það væri staðan, ef að þið versta gerist. Já. Samt á í húsinu mitt í Grindavík. Já, ég skil. Já, einmitt. Heyrðu, þetta búið að vera frábært að tala við ykkur bæði. Já, ég vil fá að þakka ykkur fyrir að þó þessi erfiður, kannski, sko, við ykkur að... Minnstu ekki vitund erfiður, minnstu bara áhugaverður, sko. Og hérna, en ég finn bara svo til með Grindavík og Grindvíkingur, sko, að vera í þessari stöðu og stjórnvöld skulu ennþá búlast á okkur, sko. Alveg með ólíkindum. Það líka svolítið með Grindavík finnst mér eins og stríðið í Úkraínu og aðra stóra atbyrði. Að þetta hver einasta forsíðu frétt, fyrstu dagana, fyrstu vikurnar, einhverja mánuði, svo bara, þið eru svolítið að hverfa af yfirborðinu sem stór mál og ég held að það sé okkar samfélagi mjög mikilvægt að snúa af þeirri leið ef hagsmunir Grindvíkinga og þetta hrikalega stóra verkefni ef það einhvern veginn bara liggur í láginni. Ég tek undir það sem að þú segir, mér hefur fundist alveg frábært að hitta ykkur og spjalla við ykkur og heyra ykkar sjónarmið og ég held við verðum að vera bara dugleg að halda áfram halda þessu og hérna, mér dettur í það væri gaman að fá inn fólk, kennara og fólk sem er að vinna með börnum, þetta er eitthvað eins og kjöru tækifæri núna til þess að koma þessu inn í samfélagsfræðsluna, jarðfræði, eldgos, náttúruhamfari og bara í svona náttúrukennslu og líka svona skapa meðvitund barna það á hvers konar landi við búum og akkurat svona byggja upp svona samhygð með, þú veist, fólki í samfélaginu því ég held að við þurfum svona aukinni samkenda að halda og það væri sniðugt að reyna að koma þessu einhvern veginn svona inn í, þú veist, ekki bara æsið fréttirnar heldur líka, hvernig getum við unnið með þetta og einhvern jákvæðan hátt og lært eitthvað að þessu og undirbúið okkur til framtíðar því að hér leikur allt og reiði skjálfi eins og þar stendur, sko. Vonandi tókst okkur einmitt að fara undir yfirborða æsi fréttamennskunar í þessu spjalli. Og ég var nú bara líka að lýsa sérstaklega ánægja minni með það að frumrun okkar hér saman í sjónvarpi. Veistu það, Björn, þetta bara gekk betur en áhorðist. Ég veit ekki hvort að þú veist svona fyrir því, sko. Þetta gekk ljómandi vel, bara takk fyrir samverun og takk bæði tvö innilega fyrir komuna. Já, Magnús Gunnarsson, Trillukarl og Jóhanna Lilja, forstöðumaður þjónustuteymis Grindvíkinga, svo maður afkynni ykkur fyrir útvarpshlustendur. Já, og ég vil bara segja, sko, megi allt fara á besta veg. Tekum þið það. Takk fyrir. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum í útvarpinu á FM 89,1.
Þá komið að fá fréttir frá Palestínu. Magastína, velkomin. Takk. Hvað þú með þátt á samstöðinni sem heitir Fréttir frá Palestínu. Já, en þetta útvarp Palestína. Já. Þannig við kollum þetta Fréttir frá Palestínu. Hugmyndin var svo að þú kæmir inn annars slagið, af því að það er í gangi þjóðarmorð, já. Sem hefur mikil áhrif á náttúrulega fólki sem býr þar. Já. Og fólk víða heim. Já, hefur áhrif á allan heiminn náttúrulega. Herðu, en ef við verðum að horfa á það sem er að gerast akkurat núna, það var Ísraelsmenn drápu yfirmann Hamas. Já, þeir drápu Og þá kom nýr í staðinn. Já, og það er sem sagt, þegar við erum vera einhvers konar samningaviðræður um vopnahlé, þá þá brugðu þeir á það ráð sem sagt að drepa yfirmann samninganefndar Palestínumanna. Já. Yfirmann Hamas, og sem að mörgum þótti furðulegt en öðrum ekki, og Hamas hefur sem sagt kosið sér nýjan yfirmann núna sem heitir Sinvar, held ég hann heiti. Er kynntur á Vesturlöndur sem arkitektin á bakvið aðgerðirnar í 7. október. Já, hann er einmitt kynntur þannig til söguna einmitt á Vesturlöndum, en hann hefur sem sagt, það sem að kannski greinir frá hinum, að hinn var svona svona kannski, þú veist, þetta hann var svona meiri pólitíkus til þess að gera, því þessi honum hefur skotið upp á stjörnuhimininni Hamas dálítið hratt, þessum Sinvar, en hann sem sagt var fangi í Ísraels manni held ég bara alveg ótrúlega langan tíma, kannski bara hann er alinn upp í Khan Yunis og og sem sagt hefur verið mjög virkur bara alla tíð í baráttunni. Og Hamas skortir ekkert mannafla. Nei, og hann hefur aðgerðir Ísraels hers eigur stuðningi við Hamas. Og það þykir svona symbolist að hann hefur verið sem sagt kosin yfirmaður Hamas, af því að hann er sem sagt mjög virkur og hann hefur ekki sem sagt, hann er einhvers staðar þar sem hann ekki finnst núna. Hann er ekki svona maður sem sagt hann er ekki svona sem sagt pólitískur yfirmaður sem að, þú veist, ferðast heiminn og tekur í höndina á öðrum pólitíkusum, heldur er hann svona virkur í baráttuna heima, Þannig að það er svona symbolist. Ef að Hamas hefði her. Já, ef það væri her, já, kannski að segja það, Og þannig að það er, og það er svona þykir svona, það er svona sögn í þessu, að sem sagt að málefnið þá alveg orðið skýrt. Þú veist, Gaza er bara það sem umræðir. Þú veist, það er bara fyrsta og síðasta mál á dagskrá, með því að velja hann sem sagt svona, þá er það bara algjörlega fyrsta og síðasta mál á dagskrá, það er Gaza. En sem kannski skilja þetta, því að þeir eru náttúrulega að fá yfir sig bara það er í raun og veru gríðarlega maskínu sem er að myrða fólkið þeirra. Já, og það er alveg sama það er alveg sama hvað hver segir að það er sem sagt, það er bara geriðing, algjör geriðing í gangi, og það er sem sagt á Gaza er ekki lófa stór öryggublettur. Það hefur eiginlega öllu verið eitt. Fólki er bara sagt að það er talað um að fái viðvaranir, en það getur ekki tekið viðnum aðvörunum vegna þess að farsímasamband er ekkert nema mjög stópult og fólk er náttúrulega eiginlega bara mestmegnis á spítulum þeim sem eftir eru. Fólk er bara sundur skotið, það kemst ekkert þó jáfnvel þó ætlaði að komast. Þeir sem að komast, þeir sem að geta, við hefum séð, þú veist, í sjónvarpi þar sem að fólk er að hlaupa til og hlaupa frá einum stað í annað, og þú veist, ef það hefur burði til þess að gera það, þá er það skotið og færi. Börn og fullorðnir? Börn og fullorðnir, já, og alltaf 70% eru börn sem hafa verið drepin.
og þarna Lancet til dæmis sko því það er alltaf að tala þessi 40.000, það er tæplega 40.000 núna held þessi 39.662 sem eru hérna hjá heilbrigðisvarðandi á Gaza eða þú veist og þá en Lancet sko því þú veist í stríði náttúrulega eru dauðsföllin miklu fleiri, það er alltaf hægt að margfalda það með 4 allavega. Já, svo er það líka bara sem eru áhrif sem að stríðið hefur á lífslíku fólks til lengri tíma. Já. Þannig var Lancet greinin, hún er eiginlega spádómur það hverju verður miðað við stöðuna eins og hún er núna, hvort dauðsföllin verða þegar uppi staðið. Já, ég meina og dauðsföllin eru nú þegar orðin 186.000 en verða sennilega 250.000 eða 300.000 eða hvað sem það verður og ég meina þetta er allt bara einhverja tölur sem að núna er upp á borðinu því það eru þetta eins og bara hefur oft komið fram að það er þú veist bara endalaus fjöldi sko sem er bara undir rústum sem að skilur ég meina Gaza verður ekki endurbyggt skilur það myndi taka 25-30 ára og það er aldrei hlé það er aldrei hlé það eru einhverja degi að meina við erum að tala já þannig er það sko og hungri er beitt það eru börn bara svelta í hel hungri er beitt sem svona meðvituð vopni að Ísraels hálfu svo eru náttúrulega allar þessar pyntingar og engin svona sýnileg leið til þess að þessu linni? Nei, á meðan náttúrulega sko meðan Ísraels her er fjármagnaður og Ísrael fær alla þessa peninga til þess að reka þetta þjóðarmorð að þá er ekkert stopp og það var Antony Blinken kom nú fram og hvatti til hann er alltaf hvetið til svona hógverðar í þessu sem er mjög sérstakt að þeir dæla sko peningum til Ísrael í málmaskinuna en láta svo eins og vildu að menn myndu drepa kannski færri eða já, svona að fólk haldi að sér höndum sko í drápsvélinni sko á meðan þeir fjármagnana en hún hefur ekkert slegið af þessi drápsmaskina, hún heldur bara áfram og mun halda áfram bara það er ekkert sem bendir til þess að hún mun ekki halda áfram. Samþykkti Sameinuðu þjóðirnar, Alþjóðadómstólsins hafi engin áhrif? Nei, það er það hefur verið allavega gert það lítið úr alþjóðastofnunum að það er í raun og veru ekkert sem virðist vera hægt að gera og fólk heldur bara áfram að horfa sko á þetta sem er náttúrulega dálítið þetta er náttúrulega mikið álag þegar maður getur talað álag fyrir almenning að upplifa sig svona rosalega máttvana gagnvart því þetta ákvörðun sem stjórnvalda eins og þetta í Bandaríkjunum já, það er það en Bandaríkin eru kjarninn í NATO, það sem við erum en í NATO er líka Tyrkland sem hefur annars konar afstöðu já, og þegar Tyrkland hefur fordæmt aðgerðir og þetta þjóðarmorð Ísraelsmanna og í dag að þá kom frétt það þegar þeir sótt að fá að vera aðili að málsókn Suður-Afríku fyrir alþjóðadómstólnum og til þess að svona styrkja og það mun styrkja málsóknina og þetta er auðvitað alltaf kannski svona bara spurningum hvort að alþjóðasamfélagið tekur við sér og þeir hvetja núna alþjóðasamfélagið hvað er það? Alþjóðasamfélagið eru líka aðra þjóðir NATO og í aðra ríkisstjórnir en ég meina það maður veit að þetta stundum svona frjálslega nota stundum er þetta nú bara eiginlega Bandaríkin og vinið þeirra sem eru alþjóðasamfélagið það er eftir í svona hvernig já en ég hugsa þessi ekkert síður ég hugsa þeir bara reyna að höfða til allra í þessu máli en af því að þetta eru þessar þjóðir og þessi yfirvaldið í ég meina Evrópusambandið stendur með Ísrael frá eru talin kannski Spánn og Írland þá í raun og veru heyrist ekkert og gerist ekkert annað heldur en bara áframhaldandi stuðningur það er alveg sama hvað það er og þetta er það sem við erum að upplifa held ég sé svona kannski
já, sem sagt, almenningur upplifir sig sko algjörlega ráðþrota og magvana. Nei, já, þetta svona kannski svona... En stundum hefur verið sagt að þetta mál, þetta ástand, svona hafi áhrif á afstöðu, margir sem rísa upp og mótmæla og það er hér á landi út allan heim, stundum er það bannað og þetta svolítið mismunandi eftir löndum, að áhrifin séu svipuð og í Víetnamstríðinu sem að svona lögmæti stjórnvalda urðu fyrir áfalli að til dæmis sem horfið frá sjónarhóli Bandaríkjamanna að það voru stjórnvöld okkar voru að heyja eitthvað tilgangslaust stríð út í hundsrassi og fórna Bandaríkjamönnum og myrða saklaust fólk sem að okkur kom bara ekkert við og þá verður svona bylgja þar sem að stjórnvöld svona missa lögmæti sitt. Fólk efast bara heilbrigði stjórnvaldana. Það er vel sannarlega gerst líka í þessu tilfelli. Já, en finnst þess að maður heyrt svona meira svona dæmum þetta fyrir svona 2 mánuðum og 3 mánuðum og kannski er það bara þegar sumar og... Já, sko það er svona, ég held að sem sagt að þetta sko varða náttúrulega alveg ótrúlega bylgja náttúrulega aðal í Bandaríkjunum í sambandi við svona mótmælendur og því allir sérst háskólanemar risu upp og það sem þótti sérstætt kannski við það var að þeir einmitt að því Bandaríkjamenn ekki að taka beinan þátt sérst að það sendi ekki herlið það er að vísu eru Bandaríkjamenn sko sérst á on the ground sko líkpókarnir er ekki að koma tilbaka í flugi eins og var frá Víetnam. Nei. Þannig að það er svona vakti athygli að háskólanemar sérst að það væri bara fólk bara milljónum manna að berjast fyrir réttindum Palestínumanna og frelsi Palestínumanna því að það er einhvern veginn óþekkt sko að það sé ekki svona þessi beini Því hefur verið mætt að hörku, það hefur verið hótað að taka tilbaka styrki og fjárveitinga til háskólanema, þau eru bara banni skilgreini það að stuðningu við Palestínu sé gyðingahatur sé bannað. Já, það kostaði til og það hefur líka vakið mikla athygli að einmitt þetta fólk sem að til dæmis átt að útskrifast í síðasta núna í vor sko það bara hafnaði útskriftinni sinni tók þann séns bara að þeirra svona þetta, og ég held að þetta kannski segir kannski líka mikið þú veist, að gildismatið er að breytast alltaf mikið sko, en þess að þú veist, eins og bandarískt samfélagi rekið bara endalaust áfram að sko af svona þessum kapitalisma og karrierisma og öllu þessu og ungt fólk er að hafna því og það leggur bara sinn karriera við því. Svipað og gerðist á 7. áratugnum. Já. En þá var því líka mætt með mikil hörku að Ronald Reagan, ríkisstjóri í Kaliforníu, sigaði þjóðvarliðin á hippana í San Francisco og við þekkjum myndir af þessu við nú eru að fara að verða landsfundur demokrata og landsfundur demokrata var ekki 68 þar sem að lögga fór og barði bara mótmælendur. Jú. Þannig að þessi sama harka er líka núna. Þannig að ég held að er það ekki þannig að það sé ykkur í Bandaríkjum sem telja að ég bara mæta þessum mótmælum og þessar andstöðu bara með hörku. Jú, já. Það eru bara bæði republikanar og líka demokratar. Ekki síður sko. Þó kannski demokratar hafi það svona, sá flokkur virðist sko innihalda kannski einhverja sem að svona taka einhvers konar aðra afstöðu að þá er það svona í svona meginatriðum er það bara sama sagan sko. Og þetta er ekkert bara í Bandaríkjunum heldur bara hefur þessi svona fasismi ef maður vill kalla það svo að hann hefur náttúrulega bara breiðst út eins og eldur í sinu og ég meina við sjáum til dæmis í Þýskalandi að það er sko það er alveg ótrúlegu fasismi það er í gangi og lögregluofbeldi er sko gríðarlegt og þetta smitast hingað líka og þetta er ekki enginn er eilandi í þessu sko frekar en öðru þetta bara breiðist út allt. Ég gekk frá Hallgrímskirkju niður á Austurvöll á laugardaginn, ekki? Já. Og það var til þess að mótmæla barnamorðum. Já.
og fólk mætti þarna með barnavagna og gekk í þögn sem ekki alltaf í þessum göngum. Nei. Ég tók eftir svona að því að bærinn fullur af túristum. Já. Þá tók ég eftir í núna sem ég hefði ekki tekið eftir áður svona einhver svona óvild vegfærenda. Ég veit ekki hvað þú tókst eftir þessu. Já, ég heyrði af því, sko. Já. Og það hefur svona verið annars slægið, sko. Þá og í þessu tilfelli þá gerðist það að það var sem sagt einhver sem að hendi fúkyrðum að göngunni og honum var svarað og viðkomandi kastaði grjóti, stórum grjót nuddlangi inn í gönguna. Þarna áttar maður sig á því að það er fólk þarna sem er að ganga, sem er að mótmæla barnamorðum og þjóðamorði sem alþjóða dómstóllinn telur vera mikla líkur á að sé þjóðamorði í gangi. Það er að mótmæla því og krefist þess að ykkur aðgerði gerða til þess að stoppa það. Ég samkvæmt alþjóða lögum að þá ber öllum ríkjum að gera allt sem að þeirra valdi stendur til þess að stoppa þjóðamorð en alþjóða stofnanir skilgreina það sé bara öllu líkjum þjóðamorðana. Man ekki alveg hvernig orðalagi er. En þá áttum við að sjá því að sumir vegfarendur horfa á bara fánan, palestíska fánan, eða klútin eða eitthvað slíkt, sem stuðning við hryðjuverk og morð. Já, og þetta er bara hópur sem horfir bara á sömu tákmyndunar, hann les bara þveröfuga niðurstöð. Þetta er sérstakt, sko, því að ef við förum bara svona út í einhverja tölfræði með þetta, þá er talið held ég að þessi ykkur 1200 og eitthvað sem hafi verið drepin í 7. október. 100 sinnum fleiri núna að lágmarki. Já, og þannig að þá maður velti fyrir sér sko hvernig svona fólk svona lítur á þann samanburð sko. Þú veist, en ég held að einhvern veginn að manni færi kannski svona að gruna, þú veist að staðreyndir sé kannski ekki endilega kannski það sem fólk er að leita eftir, heldur sé sko sá áráðu sem rekin er og sagt, af viðkomandi þjóð, til dæmis Ísrael og Bandaríkjunum og valdhöfum í þessum löndum sem vilja styðja hvert annað að það vegi meira sko. Nefnum þetta sé þannig að markmiðið sé bara að útrýma fólkinu eins og gerist í þjóðamorði. Að þá er þetta ekki spurning um hefnd að við drepum 1 fyrir hvert sem að þið drapuð eða 7 sinnum fleiri eða 7 sinnum 77 sinnum fleiri eins og segir í biblíunni. Já. Heldur sé þetta bara markmið er umverulega eins og Netanyahu hefur sagt að ganga myndi báls og höfuðs á Hamas sem að þýðir það að þú þarft eiginlega að eyða öllu fólki sem býr þarna. Já, og gera sem sagt Gaza óbyggilegt og eins og hann orðaði það sko. Og og það kannski og þá kannski erum við farin að sko nálgast kannski svona hvað segir maður, innsta kjarna hugafarsins sem er þá sem sagt svona hvít yfirbyrðahyggja og rasismi. Ef þú ert Palestínumaður og býrð á Gaza þá ertu sekur. Já, í raun og veru og bara svona þessir, sekur og réttræpur og börnin líka, sem sagt, það eru bara, ekki bara Hamasliðar, heldur, sem sagt, öll þessi þjóð, palestínska þjóð og sem sagt, og þetta er ekki þetta, kannski, það er erfitt allavega að sjá þessi annað heldur en rasismi sem að þarna ræður ríkjum, sko. Og þá erum við kannski komin að einsta kjarnanum, sko. Að þú veist, við erum kannski að fara að skoða það eitthvað. Ég meina, akkur að við andmælum þessu ekki meira að sé. Já, svona ég veldi fyrir mig að ég held að kannski að ég sé gett svona einum að upplifa svolítið svona mikla svona forundran hvað mitt svona eigi samfélag varðar. Einmitt þegar þú ert að tala um að fólk svona veitist að göngu það sem verið er að að mótmæla barnamorðum. Ég tók eftir 3 tilfellum, það voru allt túristar. Þetta var allt túristar, já. Og ég svona með upplýðið að þetta væri Amerikanar sem væri að koma hérna með sín viðhorf. Já,
En það hefur náttúrulega, sko, einmitt, það hefur fólk veist að... Já, Íslendingar, ég tekið líka eftir þessu að það er hópur á Íslandi sem sér bara í fánanum. Já, einhverja ógn. Já, bara, já. Ég meðan að kannski þú sérð frelsisbaráttu kúara þjóðar, að þá sjá aðrir viðurkenningu á einhverju, að sé Já, svona veltaði fyrir sér, sko, akkur þetta stafar, sko. Hvort að upplýsingar einhvern veginn liggja ekki á lausu, en ég meina þær liggja algjörlega á lausu og svona hvaða afstöðu fólk tekur. Ég meina, ef upplýsingin er svo að ef þú ert fæddur Palestínumaður á Gaza, þá ertu sekur og réttræpur. Já, það er erfitt fyrir maður sko, ég þarf ekki að fara fyrir þriðaríkisins til þess að þegar það gerist að þú býrð eitthvað staðar og allt inn ertu bara réttlaus og réttræpur. Þetta gerðist bara í Júgóslavíu að ef þú var Bosníumaður og bjóst Serbíumegin að þá skyndilega varstu í óvinalandi, hafðir engin réttindi, enga mannvirðingu, varstu raunverulega hafðir bara enga rétt. Þannig að þetta hefur gerst hjá okkur, sko, aftur og aftur, sko. Og þetta er svona eitthvað svona, já, þetta er það er erfitt að svona henda reiður á það af hverju mannkyni virðist ekki læra af sögunni. En það lítur út fyrir það einhvern veginn að við höfum eitthvað erfitt með það. Því líka velti fyrir mig, sko, af því að sko, nú tækninni fleygi fram og við þróumst svona sem einhverja manneskjur í einhverja átt, sko, og leifum og af hverju til dæmis Það er nú ekki trúð þú því að við bara hægt og bítandi þróumst í átt til einhverja fullkomnunar. Nei, ekki þannig. Við förum langt aftur. Nei, en því hefur verið svona haldið fram að kannski að svona aukið upplýsingarstreymi, sko, gerir mann sko meira hugsandi og svona og maður verði svona einhvern veginn dómbærara á það sem er að gerast í kringum mann, sko. Þegar þú segir í Víetnamstríðinu og þá eru oft talað að viðbrögðin hafi verið svona sterk þá, en þess að þá var ljósmyndin komin til. Við höfum það sama núna, þetta er náttúrulega viðbrögð sem þú lýsa eru viðbrögð við upplýsingum. Já. Sem að kannski kom ekki alltaf frá fjölmiðlum, heldur kemur þetta oft bara... Já, nei, það hefur verið þannig að fólk er að skiptast á upplýsingu sín á milli. Já, og fólk er bara að senda upplýsingar beint af staðnum, sko. Þannig að já, og þetta er sko þannig að þetta er svona maður velti fyrir sér, sko, hvað er verið að verja í raun og veru. Er allavega verðt að hugsa það. Já. Herru, Magga-Stína, þú ætlar að koma í nokkur skipti allavega með fréttir frá Palestínu. Já. Takk fyrir í dag. Sjáumst á eftir helgi bara á mánudaginn. Já. Takk. Herru, en ég sitt áfram og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Þarft hann að tala borgarfulltrúa. Frá 15. júlí til 12. ágúst verður hægt að hringja í síma 850 65 50 á mánudögum milli 10 og 2. Við viljum gjarnan heyra frá ykkur. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þegar að tjöldi voru að fjúka í Herjólfsdal fyrir helgi að þá fjallu hlutabréfamarkaðir út allan heim og við ætlum að reyna að skilja hvað áhrif það hefur á okkur sem að eigum engin hlutabréf. Hingað komin Ásgeir Brynjar Torfason til okkar Steinunn Ólínu. Hvað skiptir þetta nokkru máli? Vonandi ekki. Vonandi ekki? Já, sko, þetta voru sögulegir viðburðir þannig séð. Þetta var mesta fall á hlutabréfamarkaði í Asíu eða Japan síðan svarta mánudaginn í október 1987. Sem er ókveikjandi og rosalega mikið. Þeir síðan fóru aðeins upp í gær og væntanlega aftur í dag og þetta hefur síðan áhrif á aðra markaði sem opna seinna út af heimsklukkunni, Evrópu og svo Ameríku. Við lærðum eina vísitölu sem er í Bandaríkjunum sem að mælir sko annars vegar fallið en líka eitthvað svona framvirka samninga og eitthvað fleira sem er til þess að mæla hversu líklegt er hann geti fallið. Já. Og hann hefði ekki mælst herra síðan í október 2008. Já. Þannig að þetta voru alveg sko á mörkuðunum, hlutabréfamörkuðunum, mjög stórir atburðir. Ég reyndar sendi nú línu inn á
fréttamannin á RÚV sem kallaði þetta kreppu, vegna hættu á yfirvofandi kreppu í morgunfréttunum á mánudaginn, af því að þetta er kallað recession, sko risk of recession sem Þú að útskýra það fyrir Steinunni, hún hérna sérstakur fulltrúi þeirra sem vilja fá útskýringar á því hvað ég er sérstakur fulltrúi þeirra sem skilja þetta ekki, sko. Og sko kreppa er depression og það er mjög alvarlegt, það eru tilreyndar mismunandi skilgreiningar á hvenar efnahagssamdráttur er orðin það mikill að það ég kalla hann kreppu. Í þessu tilfelli sko var þetta sko markaðinu voru að fríka út og þeir fjallu og mestafall lengi. Sem ekki einn sérstök tíðindi vegna þess að markaðurinn er taugaveiklaður fáiði. Já, og í viðbúti það ef þú skoðar þó þetta sé mestafall síðan 87 að þá fjallan 12% en það í raun og veru strókaði út hækkunina síðan áramót. Þannig að tapið var nú ekki meira en svo að við erum komin aftur á bara janúar og svo er hann fann að fara. Og þetta við Ameríku eða Japan, þetta var alltaf ekki við Ísland. Ísland hefur verið að síga niður í nokkur misseri. Já, þetta var japanski markaðurinn þarna og síðan var minna falla í Ameríku. Þar er hins vegar sko voru tæknifyrirtæki, þau eru kölluð Magnificent Seven, hinn frábæru 7 fyrirtæki sem eru nú sko, þekkt á flestum heimilum hér á landi. Það er Amazon, Apple, nú er ekki víst í muni þetta alveg, það er eitt en Alpha sem á Google. Og Meta sem á Facebook og allt það. Microsoft og síðan er það Nvidia sem gerir örgjörfana og Tesla. Þetta eru þessi 7 tæknifyrirtæki sem að voru orðin held ég það bil helmingurinn að virði hlutabréfamarkaðins í Ameríku sem er þó með 1000 fyrirtæki, ekki eins og okkar. Helmingsráðandi. Já, og þau eru búin að vera að hækka mjög mikið, mörg þeirra út af AI gervigreindarbólunni eða svona væntingunum hvað hún verði mikið og það myndum við gamaldags eða raunhagkerfismenninni sé eðlileg einhvers konar leiðrétting. Hún fer aðeins svo mikið upp þegar allir halda að þegar nýja brumið er í gangi. Veitu hverju er þessi við? Er það svona þeir sem eru þar síðustu innbyltingar menn einhverjir? Sem að telja þetta vera Apple sem bara bóla. Ég var í mastersnámi, í MBA-námi í 2000-2001. Þá var svona IT-bóla, tæknibóla sem að allir ætlaði að vinna hjá Enron þegar ég var að byrja í náminu og svo var Enron fara á hausinn þegar við útskrifuðumst. En þú varst að tala depression, þar að segja kreppu og svo recession sem einhvers konar samdráttar. Samdráttur, og það var í raun og veru einhver hræðsla við það og þá tengist þetta eru nokkrir hreyfanlegir þættir. Það er markaðurinn sem er að verðleggja hlutabréfin og fyrirtækin sem eru á markaði. Hann fer ómikið upp og þar þá fara hans niður til að minnka verða. Þá er einhverju sem tapa eða einhverju lífeyrissjóði sem virði minnkar. Hann ofmetur alltaf, hann ofmetur uppsveifluna og hann ofmetur miðursveifluna, hann er taugaveiklaður og bregst alltaf ýkt við öllu. Og það verður ekki að kreppu efnahagssamdrætti nema það fari að spillover sem skvettast yfir í raunhagkerfi. Það sem er verið að búa til kaffibollan eða pizzuna eða framleiða bílinn sem að Tesla gerir. En það voru annað tölur aukið atvinnuleysi sem kom sem voru aðeins meir en og það voru þær sem olluðu þessu, það ekki? Nei, það voru hluti af skýringunni. Hluti af því var að japanski Seðlabanki var búin að gera mestu hækkun á stýrivöxtunum sínum síðan 2008 þannig að og það er mjög mikil órói í Kína á efnahagssviðinu sem að kínverska stjórnin er að stýra og reyna að dempa. Það verði ekki bóla sem er springi á húsnæðismarkaðnum og sveitarfélög sem eru nú í Kína á starfið svona bara stór lönd hér í okkar heimshluta sem að
voru búin að vera að byggja upp húsnæði og selja land og fjárfesta í skólum og vegum sem að voru komin í ofurskuldsetningu og þurftu að losna við. Þannig að það er búið að vera að tala um það í 4-5 ár. Já, og þeir eru búin að vera, þeir geta stilt að öðruvísi en Þannig að það var kannski svona ofmat hjá Ríkisútvarpinu að kalla þetta kreppu og... Já. Það er bara ránt, því að kreppa, þú þarft að vera með samdrátt í 2 eða 3 ársfjórðunga til þess að megi kalla það kreppu. Já. En ég held að meginþorri fólks, ég veit ekki, ég get að segja allavega fyrir mig svona markaðsfréttir þar svona fara svona fyrir ofangarð og neðan hjá mér af því ég skil ekki almennilega hvernig þetta hefur áhrif á okkur svona í samfélaginu, en við skiljum orðið kreppa. En má ég aðeins koma að þessu, vegna þess að nú eru ólympíuleikarnir og það er fjöldi fólk sem hefur sett sig inn í leikreglurnar í skotfimi með loftbyssum af 25 metra færi. Ég meina það er ekkert svo flókið að setja sig inn í efnahagsmál. Ef að fólki ræður við það. Já. Ég meina þessna eru við með Ásgeir hér og þessna eru við með Bjánan mig til þess að spyrja spurningarnar sem að kannski margir vilja vita. Já, og þá einmitt, til að reyna að klára að skýra það. Alltaf þegar það er sagt markaðurinn, þú veist, þá bara, ég veit ekki hvað ég á að sjá fyrir mér. Nei, sjáðu fyrir þið marka bara torg í einhverju gamalli evrópskri borg, þar sem bændunni koma með vörurnar sínar og bakarinn og fólkið í bænum eða borgarhlutanum koma og kaupa sér ferska grænmetis, ávexti, kannski slátrar hana líka og þú veist, það er í raun og veru markaður á torgi. Síðan verða til allskyns markaður, ég meina við ferðum út í Krónuna hér í staðinn og verslar, það er kannski ekki beint markaður af því það er bara ein búð og einnigandi, þar eru sem söluaðilar búin að senda þeim eða heildsalarnir. Þannig að það er svona, það getur verið svona heildsölumarkaður, þú veist, sem að búðirnar Krónan búin að versla við og svo kemur fólkið í að þú getur farið út á Granda og valið á markanum að fara inn í bónusin eða Krónuna eða Netto. En sem eru þær allar með einhvern veginn vörur frá sömu heildsölu. Hlutabréfamarkaðurinn ef líkingin á bændamarkaðnum er. Það sem að ykkur var að selja tómatana sín á annar annar brauð og ætliðið geitakjötið og allt þetta. En núna er markaðurinn þannig að það er ekkert að þessum mönnum þarna kemst fyrir, vegna þess að inn á markaðnum eru menn sem að voru búin að veðja á að geitakjötið myndi lækka þú veist eftir svona 2 misseri sem að taka allan plássin og eru einhvern veginn að reyna að þrýsta niður tómatverðinu til þess að geta grætt. Þannig að hlutabréfamarkaðurinn er bara svona létt geðviki. Vista vestrið. Þá er hann farin af raun hagkerfismarkaðnum yfir í fjármálamarkaðin. Það sem er hægt að versla væntingar veðrið eða breytingun á korninu sem tengist á verðinu, hvort það verður upp eða niður eða verður þurrkur þannig að það er í raun og veru það sem féll hlutabréfamarkaðurinn, þessi sýndarmarkaður fyrir fjármálagjörning. Hann féll núna. En eitt af því að þú nefndir Apple og svona hvort að tæknifyrirtækin séu ofmetin. Það voru fréttir af því núna að Warren Buffett sem að hann hafði verið að selja sig niður í Apple umtalsvert. Hann átti 5,7% í Apple og ég held að það komi bara niður fyrir 3% sem hann er bara að gera á mjög skömmu tíma og ástæðan er svo að vextir á ríkisskuldabréfum eru bara svo háir að hann metur sig sem svo að það sé bara ekki hægt að ná meiri ávöxtun út úr hlutabréfamarkaðnum, enda er hann yfirspenntur og það svona sé miklu sniður að bara færa peningin yfir í örugga vexti og þá er það háir vextir á ríkisskulda sem við myndum kalla stýrivexti hér sem að draga fé úr hlutabréfamarkaðnum yfir í örugga fjárfestingu. Og sem að ef maður þekkir sögu Warren Buffett þá bendir það til þess að hann er að búa sig undir lækkun á hlutabréfamarkaðum, hann er að búa sig undir svona frekar, það er ekkert þetta græða neitt þar, en hann ætla bara að mjólka ríkissjóð Bandaríkjanna. Og þarna kemur þá til að útskýra að hluti af skýringunni var aðgerðir Seðlabankans í bæði Japan og síðan væntingar hvað bandaríski Seðlabanki muni gera í vöxtunum sem þeir setja sem er annars vegar vextir á peningana sem bankarnir geyma inn í Seðlabankanum, þar að segja hvað peningarnir kostar fyrir bankana og síðan hvað peningarnir kostar fyrir ríkissjóð, af því að
Seðlabankarnir eru banki ríkissjóðs, þannig að hvað kostar fyrir ríkissjóð að fá láni þegar Seðlabankarnir eru að hækka vextina, að þá er það dýrara fyrir ríkissjóðan að fá lánað, sem að gera það að svona ríkir sjóðir eða gaurar setja peningin jável þar og fá ávöxtun frekar en að setja það í væntingar að Apple eða Tesla eða einhverjir hækki og þá fellur verðið og þarna til að gera aftur tenginguna, þannig að við erum kannski með fjármálamarkaðinn, svo erum við með ríki og seðlabankana og svo erum við með raunhagkerfið, það sem er verið að gera eitthvað, annars við að fólk að kaupa í matinn, fólk kannski að kaupa sér hús og síðan einhverja að búa til bíla og sko ef við tökum bara svona dæmi af til dæmis rafmagnsbílum sem núna verið að skipta út af þessi orkuskipti og að þá búið að vera annars vera ríkissjóðnir að niðugreiða rafmagnsbílum til að fleiri kaupa sér rafmagnsbíla og byggja upp kerfi til að setja hlaða á í stæðan fyrir bensinstöðvar og síðan Tesla búin að vera að lækka verðið á bílunum og þá voru erfiðara fyrir hína bílaframleiðenduna að keppa og svo koma og þá kemur eiginlega heimsvæðingin inn í þetta heimshagkerfið að Kína búið að vera duglegast í þessu að rafmagnsvæða, bæði grænvæða rafmagnið sitt, rafmagnsframleiðslu, loka kolaverum, byggja upp vatnsorkuver og síðan byggja upp lestarkerfi og byggja upp síðan hleðslustöðvar og byggja fullt af bílaverksmiðjum fyrir rafmagnsbíla og batteri sérstaklega sem svona stærsta dýrasta parturinn. Mótorinn í rafmagnsbíl miklu ódýrari en mótorinn í bensínbíl en batteri dýrara og það dýrt að framleiða þau og þannig eru Kínverjarnir komin langt fram úr, bæði í framleiðslukostnaðinum, framleiðslumagninu og síðan því að sko það sem við verðum að setja tolla á kínverska bíla bæði í Bandaríkjunum og Evrópu. Já, og það það sem ég ætla að koma að þá fer sko þetta ætti að skila sér til neytenda þannig að núna þegar allir í fínu hverjunum eru búin að kaupa sér rafmagnsbíla niðurgreiddar að koma ódýrari en hættan svo að það verði núna sérstaklega þegar þú síðan settur upp svona verndartollara því þá vilja Bandaríkin verja sína bílaframleiðendur Evrópu og sína fá batteri nú norður Svíþjóð og svo reyndar eru kannski kínversk fyrirtæki að koma og byggja þær verksmiðjur þannig að það er einn af stóru faktorunum í óvissunni og hluti af þessu falli að hættan af viðskiptastríði, sérstaklega milli Bandaríkjanna og Kína og síðan hvernig Evrópa kemur inn í það, af því að þá munu bara vera svona rafmagnsjeppar fyrir betri hverfin framleiddir í Evrópu eða Bandaríkjunum en ekki ódýru eins og þegar Volkswagen Bjallan kom eftir ekki ódýra rafmagnsstofnir sem hægt að koma frá Kína núna svona ef að markaðurinn virkaði þá myndi það gerast að það kæmi það sem ódýrt að búa það til sem er miðað á lágtekjumarkaði eins og í Kína og Indlandi og eitthvað fleira sem við ættum að geta fengið hér bíla til þess að keyra ræðbíla rafmagnsbíla það verður tollað í burtu þannig við fáum ekki aðgang þessi muna svona gamla eins og við Japan tók yfir bílaframleiðsluna á móti gamalgrónu evrópsku bandarísku og rússnesku þú veist að Steinunn er ekki með bílpróf ég hef aldrei lært á bíl nei já og er haldin bílablindu skuttlaði þér á 17 ára gamla volónu mínum aðeins markaðin að ég nefndi Buffett sem er fjárfestir sem segist alltaf svona bara veðja á kerfið sem svolítið fyndið að heyra og menn halda sér svona gáður hann náttúrulega bara veðja á það að ríkisvaldi verji kapitalið þannig að hann bara veit það og þess vegna fer hann bara í skjól fer með peningana sína þar sem hann telur þeim best borgið þannig hann er ekki að búa til kerfið heldur en bara veðja á það að sko ríkisvaldi verji kapitalið en hann er þykir svona hann er áhrifamaður í svona hvernig fólk á að fjárfesta og margir fjárfestar sem fylgja honum og hann sækir sko sína speki til Benjamin Graham sem var til á miðja síðustu öld þannig að hann lýsti svo markaðan svo skemmtilega sko hann var að segja að þú ert bara að kaupa í Tesla ef þú heldur að Tesla muni framleiða bíla eða kaffi geti selta eitthvað svona sem er raunhagkerfið og bara horfa á það til lengri tíma en aldrei að hlusta á markaðinn markaðurinn er taugaveiklaður fáviti
og það að vera í business með markanum er svona svipað, þú situr verið á skrifstofun, ert eitthvað að fara yfir bókaldið og þá opnast hurðin allt í einu og kemur Mr. Market inn og segir, heyrðu, við erum að græða svo stórkostlega, bara hlutabréfverðið er alveg í toppin og kaupum stærra einbýlishús og fleiri bíla og svo ríku svo út eitthvað og þú bara passaði ekki að hlusta á hann því að stuttu síðar þá kemur hann inn algjörlega dauður, sest fyrir framann á stólinn og barmar sér og segir þetta er allt búið og hlutabréfverðið fjall. Þannig að mér finnst þetta ágætismynd af því að þetta er nú, ég held að hafi skrifað þetta sko 1930 eitthvað. Þetta er ágætismynd sko til þess að minna sig á þegar koma þessar fréttir af því að hlutabréf hækki og lækki. Þetta eru bara fáitanir sem eru bara í einhverju geðkasti fram og tilbaka. Þú veist, það sem að skiptir máli er það hvort það sé kaffi í bollanum mínum eða hvort það sé bolli utan kaffið mitt og það er alveg gott. Sko þegar ég lærði hana MBA í Noregi aldamótin, þá var ég með fjármála gamlan prófessor í Noregi sem sagði sko, ef þú átt auka penning sem þú þarft ekki að nota, þá fjárfestir hann í hlutabréfum til að geyma hann þar, að þú fær betri ávöxtun í heildina liti til langs tíma heldur en inn á bankabók. En þar væntingarnar hagnaður eru jafn miklar og væntingarnar tap. Þannig að ef það er verið að gefa væntingarnar 20% hækkun, að þá er líka 20% Gerðu þá ráð fyrir því að geta hugsa, já. Og svo ef þið vantar penning og þú ætlar að kaupa þér hús eða bíl eitthvað, þá selur þú hlutabréf. Ef þú heldur að þú getur verið snjallari en markaðurinn, þá bara gangið vel og hlóað okkur. Sko. Þannig að, en það er fullt af fólki í vinnu við það að reyna og spekulera og halda. En sem sagt, til að klára aðeins raunhæðarkerfistenginguna og markaðsskilgreininguna, af hverju er Kína komið með ódýrari rafmagnsbíla. Annars vegar til að gera einfaldari, svona eins og Ford gerir með Ford T og eins og Volkswagen gerir með bjölluna. Þú veist, fara fjölda framleiða ódýra, litla, hagkvæma, en það þarf að vera líka þá ódýr framleiðsla á batteríunum og þetta lærði ég sem ég fór í framhaldsnámið í Gautaborg í Svíþjóð sem er svona bílaframleiðsluborg og maður var þá oft með í viðskiptaskólanum þegar ég var að kenna. Kemur henni Volvo? Dæmi, jú, þeir keyptu að Ford. Bandaríkjamennir áttu Volvo og seldu Kínverjana. En punkturinn er það sem gerist, það sem er svona verksmiðja, að þá eru sko í gamla daga átti Volvo allt og einhvern veginn og síðan var með einhverja út í skógi í verksmiðju sem gerði leður áklæði og stólana en síðan gerist í þessum bílaframleiðslu þú færð svona komponenta hluti frá hinum og þessum og þú sem stóri bílaframleiðandinn býr til markað, þar að segja ferð út á markaðin og segir hver vill framleiða fyrir mig stólana hver getur gert þetta ódýrast og þá eru þeir allir að keppa og þetta er búið að gerast í Kína mjög mikið varðandi rafmagnsbílaframleiðsluna. Það eru nokkrir einhverju leyti búið til með aðgerðum frá ríkinu en líka bara með þeir eru að innlega kapitalisma hjá sér svona samt stýrðan en þá verða til fullt af framleiðendum sem vilja búa til þennan hlut í rafmagnsbílinn og þennan og bílaframleiðendun hann að 3 eða 5 geta verið að pína þá á markanum ég vil fá þetta ódýrara, ég kaupi meira af þér. Þannig að Kína er að verða ráðandi bara í þá rafmagnsbílaframleiðslu alveg í magni og í sko verði og fjölda en þannig dæmi markað skilur sem að virkar eins og markar og virka að þú færð betri gæði fyrir minna verð þannig að eins og þú lendir í með tölvu eða síma eða bíl að þú ert ekki að sko borga endilega herra verð á hverju ári fyrir alltaf betri og betri. En Ásgeir, oft er þetta bara þannig að sá sem að hefur sko kaupgetuna, hann fer til byrgjans og þrýstir verðinans niður og byrgin fer og þrýstir niður laununum og ef það dugar ekki að þrýsta laununum meira niður í þessu landi þá bara fer hann í næsta land og þannig á endanum er bara verið að sko blóðmjólka verkaleiðin. Já, og þess vegna, og þetta eru rökin sem að Evrópa sérstaklega notar á verndartöflana sína. Við viljum bara fá batteri sem eru gerð úr verksmiðum með mannsamandi launum þar sem er ekki verið að nota vinnuafl illa þar sem er verið að nýta hráefnið á sjálfbæran hátt. Það áttu bara að framleiða þetta sjálfur heima þessir. Já, og þeir eru að byggja verksmiðjuna, það er vesen með að byggja batteriverksmiðju. En þetta er í raun og veru umbyltingin sem við erum í
bara sem dæmi, ég meina þetta ekki bara rafbílar, þetta hitun húsa eftir þetta fyrir 2 árum veturinn eftir að gasið hætti að koma. Það verið einangra hús í Bretlandi og í Þýskalandi við Evrópu, skipta yfir í svona, hvað heitir það, varmaskipta, þú veist, sem eru dýrar fjárfestingar, ríkið að vilja styrkja fólk en þá kemur aftur þessi jöfnuðar hlutild, þú veist, ef að þú ert af lægri eða ég vil ekki nota fátækari orðið en sem í neðri helmingnum átt kannski þitt hús en þú átt kannski ekki efna að kaupa þessa varmaskipti dælu sem kostar eitthvað 1 milljón og þú ert líka alls að þétta gluggana og svo þú getur fengið stuðning frá ríkinu, þetta búið að vera núna út í Evrópu nokkur ár og Bretland líka að þá sko það betur staðu fjölskyldun að gera þetta fyrir og strax alveg eins og þau keyptu sér rafmagnsbíl með ríkisstuðningi en að því að fyrir þau kostnaðurinn sko að þau þurfa kannski að taka pening út af bankabókinni og missa þá af þessum smá vöxtum sem þeir hafa fengið á peningin á bankabókinu og spara rafmagnskostnað. Það alveg eins og allir sem keyptu rafmagnsbílana spara sér bensín- og oljukostnað þannig að græða þeir sem eru betur stæðin, þeir sem eru í vandræðum með bara að borga af húsnæðiskostnaðum á matinn ná ekki að gera þetta og þurfa þar með að kaupa herraverðs gasið, fá ekki stuðningin til að skipta út. Og hugsanlega sekta samfélaginu fyrir að... Já, og þarna þetta verið að tala í skiluru bara Financial Times og í efnahagspólitík út í heimi, að þarna þarf sko þetta var kannski ekki óskynsamleg leið í byrjun til að fá fólk til að skipta yfir rafmagnsbíla að niðurgreiða og það nýttist þeim sem gátu gleymdist að gera ráð fyrir því að fólk var misjafnlega vel statt gleymdist eða nú þarf allavega að passa upp og gera það í þessu og það mjög mikil umræða það hvernig að gera það hvernig þetta að svona channela koma ódýru lánsfjármagni frá Seðlabankanum til bankana sem fer til lægri tekjuhópanna í þessar aðgerðir til að lækka En þessi viðburður núna í fyrradag, eða hvað það nú var, hvaða áhrif hefur þetta til dæmis á íslensku krónuna eða íslenska banka, ef einhver áhrif? Já, sko, íslensku krónuna. Sko, þetta hluti af þessu var náttúrulega út af breytingu á jeninu sem tengdist breytingu Seðlabankans þar. Hér á landi, nú, þetta á hlutabréfamarkaðnum í Asíu eða jafnvel þó að komi, þú veist, það svona smitað aðeins yfir á evrópska bandaríska og þeir eru allir að lagast aðeins. Það spurning, ég las eitthvað frá Svíþjóð líka, það verið að reikna kannski með einhvað tækni fyrirtækjunum fara áfram niður sem tengist á þessu með þessi Magnificent 7, þú veist, sem að svona ekki beint tengt, þannig að það rosalega erfitt að greina í sundur í raun og veru en allur þessi órói og síðan stríðsóróin og forsetakosningaóróin og allt það, þú veist, það að svona spila inn í að þessi órói verður eflaust áfram á þessum blessuðu mörkuðum eða taugaveikluðu mörkuðum eða hvað maður kalla það, af því að bara sko enginn veit ef að Trump vinnur hvað áhrif mun það hafa á viðskiptastríði við Kína hann búinn að... Það er þetta er nákvæmlega sama stefna sem við erum sást þegar Trump byrjaði undirbúa viðskiptastríði við Kína að Biden tekur bara undir það þannig að það mun eiginlega engu breyta En hann búinn að segjast ætla sko að leyfa rafmyndinar eða hann að sýndaregnamyndinar sem eru búin að falla núna eftir þetta og hann ætlar að reka yfirmann SEC fjármálaeftirlitsins og stöðva dómsmál sem eru í gangi út af þessu. Það eru svona ákveðnar breytingar í gangi út af stríðum, út af vaxandi tollum og það eru svona alþjóðavæðingin að draga tilbaka og spurningin ætti að vera sko er ykkur að líkur á því að órói á fjármálamörkuðum getur leitt til eitthvað svona hruns við verðum fyrir það svona á 10 ára fresti að hlutabréfamarkaði hrynja yfir raunhagkerfið, valda kreppu eins og 2008 og þá kom langvarandi kreppa eftir 87, það var þeir sem að muna þann tíma
það var eiginlega svona dauft yfir öllu sko fram til 95, sko fyrstu ár Davíðsárin á Íslandi var bara stöðnun á Íslandi. Já, það virðist vera alltaf að vera einhver svona dálítið útbreidd tilfinning í samfélaginu að það sé einhvers konar kreppa á leiðinni og hvort sem að hún er tilbúin af fjölmiðlum eða hvaða nú þá virðist það vera einhver svona, já, það virðist eins og fólki finnist að vera yfirvofandi og hvað þýðir það fyrir okkur. Það hefur líka verið talað að nú muni stýrivextir lækka í víða heim. Er það eitthvað sem mun gerast hér? Hér nú beðið eftir því með töluverðri eftirvæntingu, ekki satt? Jú, og ég heyrði nú bara í heita pottinum áðan, viðskiptalífið alveg á taugunum. Á Íslandi? Já, á Íslandi, heita pottinum hér. Hvað muni gerast á næsta vaxtaákvörðunar fundi sem núna seinni í ágúst, undir lok ágúst hjá Seðlabankanum. Og nýr seðlabankastjóri kominn. Af því að viðskiptalífið náttúrulega að bera þennan fjármagnskostnað. Ef þú ætlar að fara að byggja íbúðir út byggingaverktaki, út að borga 14,1% vexti á framkvæmdatímanum. Þeir eru allir meira og minna hættir að byggja íbúður og bara að reyna að gera einhver verkefni fyrir ríkið helst. Endurbyggja miklaða skóla eða, að því ríki borgar örugglega. Þannig að þetta er svona eins og Buffett fyrir skjól, tekur peningarna sína, hlutabréfamarkaðinn setur á ríkisskuldabréf, þú farið örugglega þá vexti. Þeir eru lægri en þú farið á örugglega. Já, en ef við værum að byggja fyrir markaðinn, þá myndum við bara byggja fyrir ríka fólki sem á rafmagnsbílana. Þeir eru ekkert að byggja, það myndi ekkert leysa húsnæðiskreppuna ef þeir fara að byggja fyrir markaðinn. Þeir annarkot byggja fyrir markaðinn og þá eru að byggja hótel og lúxusíbúðir í bæ eða þeir byggja fyrir ríkið. Það er ekki þannig að ríkið sé að taka fókusinn frá þeim því annars verður það bara að byggja fyrir allar einstæðu mæðurnar sem eru fátækar. Það er bara ekki þannig. Nei, ég er ekki að segja það. En verktakarnir velja að byggja fyrir ríkið því það er bara að stoppa svo enginn haldið að ef við losum verktakarna frá ríkisverkefnunum að þá verði allt hér gott. Það er ekki þannig. Nei, það var enginn að segja það. Punkturinn er sá að þegar þú þetta borga 14% vexti núna á byggingatímanum, að þá þarftu bara að hækka verðið á íbúðinu með einhverja 7 milljónir í viðbót og þú ert búinn með þann tíma á íbúðinu þar sem kannski fólk náða að safna sér 7 milljónum. Og bara fjármagna þetta betur, hvað þú að vaða í einhverja húsbyggingar átt ekki fyrir neinu og tekur allt bara féða láni, það eiga bara þeir eiga byggja sem eiga fyrir þessu, til þess lífeyrissjóðunir eða ríki og sveitarfélög. Nú er ég að útskýra fyrir Steinunni, af hverju það er stöðvun á íbúðuppbyggingu núna, í raunhagkerfinu, út af þessum háu vöxtum, út af því að það er fólk þurfti kannski að eiga 7 milljónir og fá 10 frá pappa og mömmu í viðbótarlán. Þá áttu 17 til að kaupa þér einhverja að flytja heiman. Núna þegar út af þessum rosalega háu vöxtum sem er búin að vera rosalega lengi og byggingaverktaki þarf að borga þetta yfirdráttarlánsvexti þannig á meðan, þá þarf hann að hækka íbúðunum 7 milljónir viðbót og þá er bara enginn sem kaupir það. Hann er búinn að selja þessum sem að gátu fengi fyrirframgreitan arf, það eru búin að fara 50 milljarðir í fyrirframgreita arf sem að helmingurinn að þið var frá ríkustu 10-20% og hinn helmingurinn var fyrir hinn 80-90% en þetta getur ekki gert aftur og aftur Þú veist, fólk er búið að láta börnin sín frá þetta kannski sem þau náðu út þegar þau seldu ráðhúsið eða einbýlishúsið og fluttu í eldiblokkina til að hjálpa en við erum komin, þannig að ég held að tilfinningi sem þú ert að lýsa, að við erum komin í enn meiri skortahúsnæði en enn meira stopp á framkvæmdunum, af því að þarna menn á byggingamarkanum er ekki kjánar, þeir eru búnir að vera að byggja og þeir eru búnir að selja öllum sem var að kaupa íbúðum með 2 og 3 fyrir börnin sín eða setja í útlegu og það er heldur ekki endalaus markað. Ég held að segja engin kjáni í þessu máli en við höfum verið að benda á þetta árum saman í okkar samtölum. Það vitið allir. Það er bara stjórnvöldum sem eiga að gæta hagsmuna almennings. Bara don't give a shit. Nei, að því að þau trúa einhvern veginn að markaðurinn leysa þetta. Nei, þeir trúa ekki. Þetta bara þjónar ágætlega þeim, alveg eins og Warren Buffett getur bara fært sér til og sótt hagnaðir einhvers staðar annars staðar. Byggingaverktakonum líður bara ágætlega, þeir eru bara að byggja fyrir ríki núna og þeir hafa það gott og stjórnvöld sem eiga að geta hagsmuna almennings, þeir eru með bara alveg skotað sama. Þannig að Ísland er umverulega bara svona eins og lítil reikistjarna og sporbaugi í kringum stóru markaðina og núna bara bíðum við örla okkar. Já, og erum með miklu hærri stýrivexti en Hollandi og höfum svona, ég held að
að því þú spurðir kreppu, sko, ég meina lífskjara kreppa var notað síðustu 2-3 ár út í Bretlandi og Evrópu víða þegar orkukostnaðurinn hækkað og þess aðgerð sem var farið í og hækkað sko afborganir af lánum þeirra sem voru að koma nýir inn af því að stýrivextinni tvöfölduðust þar en sko þeir eru samt helmingi lægri en hér. En má ekki líka segja að það sé svona einhvers konar lífskjara kreppa á Íslandi? Nú matvara hefur hækkað mjög mikið, leiga hefur hækkað mjög mikið og kannski svona leynt og ljóst undanfarin ár sko? Ég held að sko það getur mjög vel verið að það svona sko þú veist, þú heldur út í svolítinn tíma, þú gengur á allt svona auka og þú veist, vonar þetta að fara að lækka og svo bara ekkert búið að lækka neitt. Það heldur alltaf fram að hækka hér. Verður að fara niður út í Evrópu og út í Bandaríkjunum á mat og vextir og fjármagn, þannig en hér heldur bara áfram hækkun, að því heildsalen hækka og hér heldur bara áfram sko óbreytti stýrivextir í meira en ár núna og það á einhverjum tímapunkti sko getur fólk ekki meir alveg eins og á einhverjum tímapunkti getur enginn lengur keypt íbúð af því að það er búið að tæma arfana og fyrirtækin sem vilja kaupa og eiga og þá gerist eitthvað. Það er ekki Ásgeir. Það er ekki óseldar íbúður upp alla veggi hérna. Það er nóga peningum í bönkunum ef að þú væri bara nógu ríkur og ef þú værir inn í klíkunni þá getur þú farið niður í Arion banka eða Íslandsbanka eða hvaða banka sem og fengið lán til þess að kaupa verktakanum steinunni og þú bara geymir íbúðunar og setur það aðeins í Airbnb eða leigir þar í einhvern veginn út í skammtímaleigu og býður þannig að hækka meira og þú veist, fólki sem á peningar í einhverju desperasjón. Það er ekki verktaki sem bara er búin að byggja svo mikið af dýru húsna að það getur ekki selt það. Þannig að það er ekki sársauki hjá þeim sem að fara með peningar. Nei. Það er sársaukin hjá þeim sem eiga enga peningana. Þeir getur raunverulega staðið af sér biðina líka. Ríkiskerfið sér þá. Það er sem það er að benda með Warren Buffett. Þannig að það er ekki sársauki þarna. Þannig að markaðurinn getur ekki brugðist við þegar það eru markaðsbrestir. Af því að við erum búin að búa til ríkiskerfi sem í höndunum á auðvaldinu sem bara sér sína. Sársaukin hjá þeim sem að skulda, þeir sem eiga ekki, þeir sem eru í húsnæðisvanda. Já, og líka þeim sem eru í sjálfstæðum við rekstri, maður heyri bara allir veitingamenn eru bara í stórkostlegum vandræðum. En stjórnvöld eru ekki að sinna þeim. Við höldum það kannski að ríkisvaldi eigi að sinna almenningi, svo auðvaldi bara sér sína. Við búum ekki við þannig samfélag lengur. Við búum í samfélagi sem að auðvaldi fer með ríkisvaldið og það er ekki, almenningur hefur ekkert vald og hann má bara þjást og svo koma ráðherrar og segja það þungar áhyggjur af hinu og þessu og alls konar svoleiðis, að þeir eru ekki að gera neitt til þess að slaka á sársakanum sem almenningur eru fyrir. Nei, en þetta vitum við allt saman, að við búum í þessu glataða samfélagi, þú tönglast á því, en hins vegar, hvernig getum við brugðist við, bara venjulegt fólk, hvernig eigum við að hugsa hlutina? Einmitt, sko, það sem var að koma, annars vegar, ég held sko allir viðurkenna með þess að núna, sko ekki opinberlega eða í mainstream-miðlunum, en allir sem ég tala við innan á stjórnkerfinu staðfesta að þetta er dysfunksional ríkisstjórn, sko. Hún getur ekki gert neitt, þessi ríkisstjórn. Hún bara hangir einhvern veginn þarna og það er allir að gera eitthvað bara fyrir sig og svo verður væntanlega að byrja að gera einhverja svona sporslur fyrir kosningalofvorð, hitt upp fyrir kosninga með einhverju eðslu eða einhverjum glærusjóm, ég veit það ekki, en á meðan er hinum megin, þetta sem varst að byrja að lýsa að sko, og það sem ég ætlaði að koma að, ég held að sko þegar það er búið að ganga svona lengi með svona hækkun verðbólgu og stýrivextin ekki byrja að lækka, ekki fara að sjá neitt ljós fyrir endan og göngur með þetta að fara að skána, að þá eftir sumarið, það sko gæti alveg allt farið í bál og brand eins og við erum að sjá gerast í Bretlandi núna og eins og gerist iðulega þegar að krísur eða kreppu koma, þú veist, það voru 2008 voru bankar að fara á hausinn í apríl, svo kom sumarfríð, allir bankamennir voru í frí og svona, svo í september byrjaði vesennið. Sko, en er þá Ísland, höfum við ekkert sjálfstæði, raunverulega til að taka sjálfstæðar ákvarðanir og gera breytingar á efnahagsmálum okkar, erum við bara undir alheiminum komin með þetta? Nei, sko,
það þarf stjórnvöld sem vilja og geta gert það. Það er að segja að það er annars vegar pólitík. En þau eru greinilega bara að elta það sem annars staðar í veröldinni. Þau þora ekki að taka sjálfstæðar ákvörðun sem gæti orðið okkur til góða. Nei, raunverulega Ásgeir að benda á að stjórnvöld víða heim eru að gera aðgerðir sem að raunverulega, ég heyri þú hann bara verið að kalla eftir í að það verið betra ef stjórnvöld á Íslandi gerðu eitthvað af því sem að stjórnvöld í Bandaríkjunum eða Þýskalandi að gera. Já, og hvers vegna gera þau það ekki? Af því þetta dysfunktionelt held ég samstarfað samband. Ég er ekki alveg viss, en sko sjáum... Ég held að við sem bara komin lengra í því að stjórnvöld hérna sinna bara þörfum hinna ríku. Já, sko við erum bara verðfarin, við erum bara fámennt samfélag og það kom eitthvað svona nýfrjálshyggja og þá skafaði alveg botnin hérna og það er engin önnur hugsun eftir og við erum bara svona sömuleyti heiladautt samfélag. Og sko það sem maður sér til dæmis frá Bandaríkjunum, ég hef þetta bara úr svona Financial Times og Bloomberg, svona, þú veist, efnahagsviðskipta fjármála fjölmiðlum það sem að gerast eins og í Bandaríkjunum núna með Trump og það ég las nýtt hérna hugtak, það er sko broligarks, það er talað sem tech bros, tæknibræðurnir, þessi sem gaurarnir sem stýra þessum Magnificent 7 frábæru fyrirtækjum, að þeir hafa svo mikil áhrif inn í stjórnkerfið og það byrjaði alveg hjá Obama reyndar, og sérstaklega núna eru þeir að styðja. Elon Musk var að lofa að styðja held ég Trump 45 milljónir bandaríkjadala á viku eða eitthvað, ég viðbót við að hann er að nota Twitter sem bara hérna, þannig að sko það tala það sem sko broligark, svona tech-bræðra hérna fáveldið sko, sem að hérna stýri efnahagsstjórnin þar, ég meina, Trump lækkaði skatt á ríka og fyrirtæki bara mest í sögunni og þú veist, þar er ógnin þessi. Síðan sjáum við í Bretlandi, þú veist, náttúrulega þessar óærðir sem bara einhvern veginn kveiknar út af þessum hræðilegu morðum hana en ég er raun og veru búið að krauma undir rosalega lengi og ég man ennþá því ég var að gera svo úttekt fyrir ASI hérna í COVID og hérna Halla Gunnar sagði við mig að hérna, það væri 15% fátækt barna í Bretlandi og ég sagði nei, það lítur að vera Norður Bretlandi hérna og svo kíkti ég bara á skýrsluna og það var úttekt Sameinuðu þjóðanna sendi maður að 15% barna í öllu Bretlandi þá 2018 sko, 10 árum eftir kreppuna og út af austerityinu, sveltistefnu að þá var ástandinu og síðan þá hefur það í raun og veru versnað og afleiðingarnar að Brexit komið með efnahagsafleiðingum og svo tapar íhaldsflokkurinn núna og hérna rosaleg sigurverka flokksins sem ætlar að fara að gera alls konar umbætur á kerfinu en hvað vilja pólitísku andstæðingarnir annað en að það gangi bara allt sem verst hjá þeim og svo er bara, þú veist, Elon Musk að segja hérna að borgarastríði sé óumflýjanlegt í Bretlandi, þú veist, breski fólk. Já, hann er beinlínis að reyna kynda undir það, sko. Og þetta ég meina þetta er náttúrulega í Bretlandi bara eins og við getum alveg séð svona mínu myndaðu sig á Íslandi að við leiðum úr búin að taka undan grunnstoðnir eða veikja þær svo mikið þá er náttúrulega bara kjör óvinnurinn orðin útlendingur eða einhver sem er annarar trúar og eitthvað svona, það er augljóst og við erum með brúnstakk út á götu sem að hlaupa og brenna hús og það er bara kortir í það að það verða sko opið hengingar út á ljósastöðum. Já, og meginstraumsmiðlar sko bara halda fram bara vittleysu dag eftir dag og þetta er náttúrulega stór hætta. Og það var, ég sá nú bara í Financial Times í morgun, það var sko eiginkona einhvers borgarstjóra sem var handtekinn núna, af því hún hafiði sagt hérna að það ætti að kveikja í hótelinu þar sem það eru eiginkonur hæstaréttardómar í Bandaríkjunum sem tóku eiginlega þátt í hérna árásin á þinghúsið. Já, þannig að það er ekki múrin og svo þeir sem að fara með völdin heldur er þetta þeir sem að fara með völdin sem að sko kynda undir múin. Þetta er gammal frasi sko að þeir sem auðguðust á tímum nýfrjálshyggjunnar munu verja auðsinn með fasisma. En hérna strákar, sko sjálfstæði þjóðar, ef við ættum nú hugrækt stjórnmálafólk,
þá þyrftum við ekki að gera allt eins og heimurinn gerir. En við erum fullvalda þjóð. Við erum fullvalda þjóð. Við ættum að geta gert hlutina öðruvísi. Við erum búið til stórkostið samfélag og við höfum áhuga á því. Og í staðinn fyrir að það sé svona eins og við erum að tala þessi yfirvofandi tilfinningum það að við séum að siglinum í erfiðan vetur, kreppu, ungt fólk er í vanda, getur ekki keypt sér húsnæði, fólk fær varla yfirdrátt og ungt fólk, sko, það er bara algjör og það er svona einhver tilfinning fyrir því. Sem ætti náttúrulega ekki að biðja því að yfirdrátturinn er 17% vextir. Nei, ég veit það, en það er samt... rétt að fólki hengingar á. Já, nákvæmlega, en það virðist einhvern veginn allt stefna því að fólk eigi ekkert sjálft og þar eðandi get ekki svolítið stjórna sér sjálft. Já, og sko, við erum, finnst mér út frá þessu sem ég verða bara að lesa í sumar og þessu ástandi sem að þróast einhvern veginn svona ískikilega að lifa mjög svona mikla umbyltingar tíma bara á sviði lýðræðisins eða sko hvað við þurfum að ræða sko hvað er frelsi og frjálst ríki eða frelsi á markaðarins frá ríkisafskiptum. Ég meina þessir mest öskrandi tækni milljarðamæringar, þú veist, þeir halda að þeir hafi auðgast hennan pening út frá því að ríki lét þá í frið og þeir fengu að græða. En þú veist, Google er búið til leitin út frá ríkisstyrktum rannsóknum þú veist, Tesla fékk sko 2009 þegar þeir voru að þróa alveg hellingspeningur rannsóknarsjóður ríkisins í viðbóti við að fá sko 100 milljarða bandaríkjadala í COVID þegar þetta loka. Þannig að þetta er svo skrítið að heyra þessa málsvara viðskipta. Það er einn lækningu þessu að góðsagan er svo að þeir hafa auðgast fyrir eigin verðleika. Hlusti bara á viðtöl við hvað heitir Zuckerberg eða Bezos kallinn í Amazon eða þessi Elon Musk. Þetta eru sko fullkomnir fábjánar, algjörlega fullkomnir fábjánar. Það getur vel verið þessu greindir og svona, en svona skynjun þeirra og svona samfélag og svona bara stöðu mannsi, svona þetta eru fullkomnir fábjánar. Nei, og ég meina bara... Og það að öll þessi völds í höndunum þessum mönnum, sem eru náttúrulega sko geðbilaðir af þessari hugmynd sinni að þeir séu þarna í þessari stöðu fyrir eigin verðleika og þá halda þeir náttúrulega að þeir séu bara sjáendur og geti bara svarað fyrir mannkynið, hvað við höfum að gera, hvernig Elon Musk, einhver bílakall, einhver svona tækni sinnaður gaur, byrjar að greina stjórnmálaástand í Bretlandi. Hann er náttúrulega bara svona stúdía fyrir mannkynið í oflæti, bara maður sem er heldur að hann sé orðin einhvers konar allsráðandi. Það er álíka vitlaust og ef einhver stjórnmálafræðingur í Edinborgarháskóla fær einhvern veginn að útskýra fyrir honum hvernig þetta framleiða Tesla. En hann heldur það, af því að hann hefur sem er reyndar að því að vitna í markaðinn á hann. Það var eins og gerð könnun á því að þú varst að tala um að þeir sem eru að veðja og vilja veðja sjálfur, vilja vera gáðari markaðurinn. Og það er náttúrulega oftast kallar sem gera það. Og það eru ofta þeir sem að tapa mest eru tilteknar starfsstéttir. Og það eru til dæmis verkfræðingar og læknar sem að hafa fengið svona rosalegt sjálfstraust á því að vera góðir á svona sínu sviði. Og þeir halda að þeir geti lesið markaðinn betur en aðrir, þannig að tapa peningum langmestu aðrir. Og þegar þú hlustar á Bezos eða Zuckerberg eða Elon Musk vera að tala samfélagsmál, þá átt að hafa þetta í huga. Að þegar menn ná einhverjum árangri á tiltölulega þröngu sviði og koma svo og þykjast geta lesið við flókið samfélag að það virkir bara eins og einhver mekanismi undir einhverju húti á einhverjum helvíti spíl að þú getur bara, það er ekki fræðilegu möguleiki að koma eitthvað vit út úr þessum mannum. Meðal annars út af þessu að því þeir eru svo uppfullir af sjálfum sér að þeir eru bara dómgreindalausir. Já, og ég meina það er bara í Financial Times skrifaða greinar að einmitt bara jafnvel þó að hann sé klár verkfræðingur og sé að gera góða rafmagnsbíla og lækka þá í verði að þá gefur það honum ekki heimild til að taka yfir stjórn. Hann er ekki lækkað í verðið því að hann er með dýra rafmagnsbíla, Kínverjarnir eru með miklu ódýra rafmagnsbíla. Ef maður verður ekki verndar á tollum, þá myndi Tesla líklega svona hægt og bítandi drift í burtu. Það er bara þannig. Þannig hann er bara varinn vegna þess að þessir gæjar fara með ríkisvaldið í Bandaríkjunum og þess vegna er allt sem að ríkisvaldið gerir í Bandaríkjunum til að verja hagsmuni þeirra. En þeir mega ekki taka yfir
ríkisvaldi var sem sagt niðurstaðan í Financial Times, svona stórir viðskiptaaðilar, sama í hverju það ég meina Norðmenn passa það sé ekki oljubarónar þar sem taka yfir ríkisvaldi eins og gerist í einhverjum með Austurlöndum, þú veist að það í raun og veru finnst mér svolítið sko baráttan sem við erum að horfa fram á núna í viðbútt við óeirðirnar sem að blossa upp út af lífskjarakrísu eða allskyns óanægju sem hefur verið kraumandi. Það var mjög fínt viðtal við Gauta Sigþórs í morgunútvarpinu í morgun, Rósett, þú veist að þetta í viðbútt við síðan sko að stjórnmálakerfi eiginlega komið að einhverjum þrótum, þú veist, að því það, og þess vegna ég að segja, ég var að hlusta á podcast með viðtal við Leo Ibi sem kom inn á bókmenntahátíðina, albanskur heimspekingur sem er prófessor í LSE í London, að sko, þú veist, það, hvað það þýðir, þú veist, að vera með frjálst ríki, frelsiríki, eins og þessir frelsispostular þeirra þykjast vera að tala fyrir frelsi versus síðan það sko, hvað í raun og veru lýðræðið. Þú manst því að var einhvern tíðan útskýra munin á markaðnum og lýðræðinu. Á markaðnum hefur hver króna eitt atkvæði. Þú getur, ef þú átt meira þá færðu meira vald, en í lýðræðinu á það að vera þannig að hver einstaklingur með eitt atkvæði. Að það einhvern veginn sko, fulltrúa lýðræðið einhvern veginn, sko, það í raun og veru að representera fólkið, þetta fulltrúar okkar inn á þinginu eða þetta? Þetta virðist bara þvert á móti, þetta virðist vera að stjórnvöld heimsins séu bara komin í vinnu fyrir markaðin, það sé markaðurinn sem stýrir öllu núna. Þessi svo kallaði markaður. Við erum líka spurt, sko, óeirðirnar í Bretlandi. Ef þetta væri eins og í fransku stjórnarbyltingunni, þá væru þeir á leiðin inn til Versala að heimta frá kúara sínum eitthvað frelsi. En óeirðirnar í Bretlandi eru eins og sem í dag ætti að vera þannig að menn væri bara að heimsækja Tesla og Apple og félaga sem að fara með valdið og soga til sín peningana. En okkar múgur, hann er á leiðin inn í fátækrahverfi Parísar. Það þarf að berja á fátæklingunum þar til þess að heimta réttlæti. Þannig að þú veist, það er bara, ég held að sko okkar heimsluti sé bara í einhverju sko léttu taugafalli eða heilablóðfalli og sé eitthvað bara yfirgengilegt dómgreiðslu. Já, við erum að slást, fólk eru að slást við rangan andstæðing, algjörlega, sko. En það er líka, ég meina, hvernig á almenningur, hvar sem er í heiminum, að berja niður stórfyrirtæki heimsins sem að stjórna öllum í fjármagninu. Fjöldinn hefur valdið. Já, en það virðist ekki vera, það virðist vera að það sé búið að þrengja svo að almenningi víða heim. Við verðum að endurheimta ríkisvaldið. Ríkisvaldið var búið til, eða í lýðræðislegu samfélagi, þá fyrir ríkisvaldið með almannavaldið sem hefur lýðræðislega vald til mótvægis við auðvaldið. Það að auðvaldið fari með ríkisvaldið verður náttúrulega bara einhver barbarismi bara með tíma. Þannig við þurfum bara að endurheimta ríkisvaldið. En ég er alveg sammála því sem þú varst að segja. Það virðist vera eins og stjórnmálin séu komin út í einhvern öngstræti og nú bara býður allur heimurinn og stendur og fellur eftir því hvernig þessi markaður sveiflast. Og sjáðu sko, þú veist, það sem við ættum, ef við værum laus við þessi sko stríð og þetta rugl og sko það sem við ætti að vera í raun og veru svona COVID-stæl aðgerðir í heiminum núna, væri við loftslagsvána. Ég meina, það eru allir farnir að upplifa það núna í veðri og þú veist, vegir að hverfa eða þú veist, bara, og þú veist, ekkert bara einhvers staðar á einhverjum heitum svæðum eða illa byggðum vegum. Miklar loftslagsbreytingar í það minnsta. Út allt og þú veist, og við erum með svona samningum 1,5 gráður frá París sem við vitum að við náum ekki en þetta þú veist, 2 gráður, við eigum alveg að ná því að vera undir 2 gráðum sem verður, þannig við verðum ekki með katastrófu en það þarf að gera ógeðslega mikið, þú veist, og það hefði ekki átt að þurfa, þú veist, Úkraínustríð til að koma á einangrun og orkuskiptum í Evrópu en allavega, það er þó verið að gera það núna en eiginlega það sem þetta snýst núna er, þú veist, lendum við á 1,6 gráðu eða 1,9 gráðu og sko hver 0,1 gráða hana, hvort það veri 1,6, 1,7, 1,8, 1,9 þú veist,
hvert feikilega miklu máli. bara sko 10 milljóna manna þú veist, sem bara eru að flýja frá Mið-Afríku og auka á flóttamannastraumin inn í þú veist, Evrópu eða hvað, þannig að þetta kostar peanuts að laga og við höfum tæknina til að laga þetta, en þarna skortir Elon Musk hafði engan á þessu. Ég verð bara að hryggja með því, hann hefur ekki trú á þessu, hann hefur engan á þessu. En ef að almenningur hefur valdið, við sáum hvað gerist í COVID, þá var minni mengun, minni flugfarir, dregið úr mengun. Það var bara því almenningur var lokaður inni. Sko. Já, en getur bara almenningur í heiminum farið í verkfall og hægt að fljúa og sigla og bara svelt út þessi petrólspúandi fyrirtæki? Almenningur á að sækja vald sitt. Nei, hann getur gert það þannig. Nei, ég meina þeir sem menga mest vilja alls ekki. Þeir eigi bara ríkisvaldið og almenningur sé bara út á götunum í einhverjum mótmælum, í einhverjum verkföllum. Þeir bara að sækja ríkisvaldið. Nei, en byrju, sko, nýja ríkisstjórnin í Bretlandi var með markmiðum að sko skylda allar einkaþotur sem lenda á öllum Bretlandseyjum til að þær yrðu að refuela sig, fylla á tankinn með loftslagsvænu eldsneyti. Það verður að búa til svona, það bara núna 10% held ég grænt. Þú veist, þóttu eldsneyti, en það verður að þróa síðan verða 20% og 30% og þú veist, svo eftir 2030 eða 40 þarf það að verða orðið 80-90% grænt. Þetta er bara fyrst og fremst bara einhver sýndarleikur, sko. Nei, þetta er leiðin til að við náum undir 2%. Það er einhverjar einkaþotum takið 10% lífrænt eldsneyti hérna á Reykjavík, hvaða rugl er þetta? Nei, við leifum... Þú bara stoppa þetta flug. Já, ég er að segja, Bretarnir þó gera kröfu að þeir og rukka þá fyrir að lenda og það þarf síðan að koma mengunarskattur. Við gefum þeim ennþá 6-pakk bjór fyrir flugmennina og ódýrara stæði heldur en bílastæði. Ég þekki alveg fólk sem er hætt að fljúga. Já. Það bara gerir það. Ef þú hefur ofurtrú á því að mannkyn eigi að taka til sín völdin, treystirðu því að millistéttir heimsins séu til að neita sér flugferðir og ferðalög og draga saman seglin til þess að svelta þá sem mest græða og mest menga? Þetta verður hægt og þetta verður að gera með skottum á orkunotkun. Það er allt og ódýrt að fljúga og að flytja drastlið sem við erum að kaupa. Við erum að tala sikkert hlutin. Þú vilt að ríkisvaldið gera eitthvað, en Steinunn hefur ekki trú á stjórnmálum og þar af leiðandi að almenningur getur stjórna ríkisvaldinu. Nei, við erum að tala Hún vill að almenningur sé í einhverju svona vitundarvakningu og neiti sér að fljúga. Nei, ég bara veltaði fyrir mér, er það möguleiki? Já, og ef að almenningurinn sér að þetta er eina leiðin til að við verðum með 1,7 gráður. Hver er eina leiðin? Að draga úr okkar neyslu. Það er bara hver prívat og persónulega, ekki nota ríkisvaldið. Nei, bíddu, ég lef mér að klára hugsunna, ég er að reyna að útskýra fyrir Steinunni, að það að almenningurinn sjáu þetta, meirihlutinn, að þá ætti hann að geta kosið sér flokka og stjórnvöld sem segja við ætlum að skattleggja hér flutningana því þeir menga ógeðslega mikið alla leiðina frá Kína hingað og flugferðinar og tífalt meira á einkaþotunar. Og skemmtiferðarskipin. Ég meina, í Noregi þá eru skemmtiferðarskipin með rafmagnsmótor og sigla inn firðina á rafmagnsmótor. Kveikja svo á reiksbóðandi þegar koma út úr fjörðum. Hér standa þau inn í öllum fjörðum og meira sinni í Reykjavík og við erum mörg ára og mengað vild. Já, og fá það og við fáum ekkert fyrir þetta nema bara auka álag á spítulunum af því að það kemur af þessu fólki bara og það er búið að ráða inn á spítulum sko fullt af starfsfólki til að gera pappísvinnuna. Það sem er ekki svona með ykkur, að þú ert með eintómar aðgerði sem að þarf að beita ríkisvaldið til þess að gera. En Steinunn hefur enga trú á hún bara auðvaldið búið að taka ríkisvaldið og hún vill vera bara neita sér að fljúga og Nei, ég held við getum gert þetta saman, með bæði Fyrst að þú ert að vera Steinunn í svona 15 ár og þá allt í einu færðu smekk fyrir annars konar stjórnvöldum og kýrstu. Nei, sko, ef að Steinunn fær nógu mikið af fólki með sér í að skilja þetta. Það er mjög skamma tíma til að berga heiminu, þannig að þið verður að leysa það. Já, og það er punkturinn minn, að sko hættan að við lendum í 1,9 og jafnvel í 2 eða 2,1 sem verður katastrófa ef að pólitíkin í heiminum fer í þetta rugl eða við förum í stríði út allt og kóru og þú veist, það er hættan. En ég held að sko með því að nógu margir
fatti ógnina sem þarf ekki að vera ógn heldur sko Notið 10% lífrænt bensín á bílinn sinn. Já, og svo 20% á næsta ári og svo 30%, skilur, það leiðin og tækni og jú, og síðan niðurgreiða rafmagnsbílana frá Kína fyrir þá sem að eiga ekki fyrir 2 rafmagnsbíla hérna niðurgreiða. Það er þetta komin í ríkis afskipti. Þú veist, og Elon Musk vil hafa tollana, þannig að þú nær því ekki meðan hann fer með ríkisvaldið. Já, sko, ég er að reyna með Steinunni að sjá fram á hérna mögulega framtíð fyrir okkur. Þú ert eitthvað svo hérna svart síðan á að þetta muni allt ekki ganga. Auðvitað getur þetta að fara mjög. Ég er bara að segja að við þurfum að bara taka ríkisvaldið, ég held að það sé einfalt. Og ég get líka sagt að við getum bara tökum loftslagsvána til hliðar. Það sem að færa auðvaldinu ríkisvaldið að brjóta niður samfélaginu okkar, brjóta niður velferðarkerfinu okkar, skapa úlfuð í samfélaginu, menn að fólk mun sko ráðaskort og annað og rífa úr því augunum. Og minnst það líka að vera á. Það er stríðin í Evrópu sem að geysar bara vegna þess að það er eitthvað lið sem að græðir á því. Það er líka á. Þannig að við höfum nóg að gera. Og ég er bara að benda á það að til þess að breyta þessu, að þá er frumforsetan að almenningur endurreisi lýðræðið og taki yfir ríkisvaldið, þannig að það fari eftir almannahag en ekki eftir hag hinna ríku og verji þá, heldur verji almenning. Og það má vel vera þess að þetta gera það með einhverju svona tákgrænum aðgerðum eins og að setja 10% lífrænt bensín á bílinn sinn og svoleiðis. Ég held að sé ekki, ég held að okkur liggur mjög mikið á því að endurheimta ríkisvaldið úr höndunum á Elon Musk og öðrum ólígorkum því að þeir eru á góðri leiðin bara ekki með að tortíma heiminum, heldur samfélaginu og gera líf okkur óbærilega. Það gerum við með því að slökka öll til dæmis á Twitter, hætt að hlusta á þetta fólk. Ég er ekki á Twitter. En hvernig sérðu sko fólkið taka yfir ríkisvaldið? Það eru þannig að við skulum bara taka annað þátt í það er bara hægt að fara í gegnum söguna, hvernig var lýðræðið byggt upp í gegnum sko baráttu almennings, forföður mínir voru án kosningaréttar, lifðu geldlífi sem einhverju vinnufólk sem að bjó inni á húsnæði í einhverju baðstofu hjá yfirmanni sínum sem að prumpaði þar og stjórnaði öllu og þú máttir ekki segja neitt og það var settur hreppsómagi upp í rúmi hjá þér og þessu fólki tókst að berjast úr þessari stöðu til þess að hafa einhver tök á stjórnvöldum og ég nenni ekki að hlusta á fólk í dag að vera að væla yfir því að þetta sé allt svo rosalega erfitt eitthvað. Ég þekki baráttu svartra í Bandaríkjunum sem voru eiginlega búfénaður, ég þekki baráttu kvenna sem voru eignir manna sinna og bera ennþá sko nöfn feðra sinna eða eiginmanna. Ég er ekki að segja þetta sé erfitt, ég er að segja að við getum gert þetta leiðin er þannig. En þarf sagan að endurtaka sig. Ég bara sé það að það víða heim er fólk að taka sig saman og búa til einhvers konar hreyfingar sem er bara fólk gegn stjórnvöldum. Vegna þess að pólitíkin er ekki lengur að þjóna almenning í landinu, heldur eru pólitík víða heim farin að bara þjóna bara þessum svokallaða markaði. Það brýst fram í eins og óeirðunum í Bretlandi. Það brýst fram eins og í árásinu á þinghúsið. Þannig að ég segi að til þess að ná okkur árangur þá verður að hafa einhverja sko skipulaga baráttu eins og svartir höfðu, eins og almenningur hafiði og alþýðan hafiði sem að barðist fyrir kosningarétti, barðist fyrir því að eiga bara ís og á, barðist fyrir að fá að búa einhvers staðar, barðist fyrir því að hafa bara að það veri litið á það sem fullburða manneskjur og ég meina við þurfum bara að heyja slíka baráttu. Það er efni í marga þætti. En af því að þú varst að tala loftslagsvána eða væri nú einhver heil brú í okkar samfélagi, þá ættu við náttúrulega á Íslandi að vera að gera ráð fyrir því að hér yrði stórkostleg fólksfjölgun bara á næsta áratugi, næstu 2 áratugum. Við ættum faktist að vera að byggja og gera okkur undir það, búa okkur undir það að byggja hér upp bara lítið fjölþjóða samfélag í alvörinu vegna þess að fólk mun þurfa að finna sér ný heimili og það er að verða víða óbyggilegt verölduna og við berum bara ábyrgð í alþjóða samfélaginu að allir sem fæðist hér á jörðinni geti verið einhvers staðar. Sko það er byrjað að tala í viðskiptafréttunum svona kælitúrisma, eða sem túrismi ekki á heitari slóðir, heldur á kaldari slóðir. Já, einmitt. Og ég meina, maður sér það frá Norðurlöndunum, Norður Svíþjóð, Norður Noregi. Regnkápan er við nýja bikini, segir þér. Já, regnkápan er við nýja bikini, já. Snjókallinn. Þannig að það er alveg allskyns mögulega. Við skulum bara fá þig aftur Já, sem fyrst. Og við skulum reyna að tala okkur
eitthvað. Já, gaman að tala við ykkur bæði saman. Gekkja, takk fyrir komuna. En við ætlum að sitja hérna áfram við rauðaborðið og reyna að skilja þennan heim sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli Þörungavík. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Það hefur verið í sumar og kannski líka svolítið í vor, ekki bara síst í tengslu við forsetakosningarnar og spannst náttúrulega út frá vopnasendingum íslenskra stjórnvalda til Úkraínu, svona hugmyndur það hvort að Ísland væri vopnlaus þjóð og ætti ekki að vera að senda vopn í stríð, hvort við værum hlutlaus og maður áttaði sér svolítið á því að það var eitthvað svona óljós sjónarmið svona heyrði svona meðal almennings og svo stjórnvalda sem að svona hnussuði í því að þetta var ekki hlutlaus, við værum inn í NATO og þar af leiðandi ættu við að gera eins og einhver svona kjarni í NATO lagði til og þá komu aðrir meðal hans Hilmar Þór Hilmarsson sem eru oft komið hingað til okkar sem að hafnaði því að við getum alveg haft sjálfstæða skoðun þótt við værum í NATO og getum verið með sjálfstæða afstöðu til Úkraínumála og þið kannistu þetta. Við höfum svona hleypt þessar umræðu svolítið hérna í gegn á Rauðaborðinu en hingað kominn Valur Ingimundarson, professor. Þetta með, þú veist, hver staða Íslands við með út frá því að við erum ekki með og ekki fyrsta utanríkisstefnan okkar eiginlega svona ævarandi hlutleysi og eitthvað fleira. Þetta er eitthvað svona flækja í þjóðarsálunni, hver við erum. Það má alveg segja það, þetta er svona ákveðin togstreita sem felst í því náttúrulega að Ísland sé herlaust ríki í hernaðarbandalagi og þegar maður lítur sögulega á þetta að þá náttúrulega þessi málega kalla þetta uppruna góðsögn 1918 þegar Ísland verður fullvalda að þá þess að tala það bara lýst yfir ævarandi hlutleysi sem líka reynda lagalegt hugtak, þetta ekki bara þetta ekki hugsað bara sem pólitískt en þetta svona eins og grunnur að utanríkisstefnu okkar að við förum ekki ófriði hvað neinum. Já, ég bara hafi ekki gunnfána eins og orðað og það er sér engin hermál sem Ísland fer með og þessi stefna er sem sagt í raun og veru alveg viðtekin og alveg, það er ekkert það er svona það kemur engin andstaða við hana á millistríðsárunum nema að einu leyti ára þetta er sósíalistaflokkurinn svona fór að sérstaklega, en það er verið að setja það í samhengi við á fjórða áratugnum og það er eiginlega að vera að setja það í samhengi við á þeim tíma baráttunni gegn fasisma, innrás Ítalíu í Eþíópíu, innrás Japana en í Kína og við erum að hafa ykkur á vörð já, og þá er það er engin vegna þess að hlutleysis yfirlýsingin sjálf er náttúrulega bara yfirlýsing, það er engin stórþjóðirnar ábyrgjast ekki þessi yfirlýsingu en neitt, þetta er ekki eins og með Sviss frá 1815 svo náttúrulega á sér enn lengri forsögu þar sem stórveldin ábyrðust hlutleysi Sviss og sama hluta til gerðist Luxemburg og svo að þetta er bara yfirlýsing sem sagt og en það sem kom fram á fjórða áratugnum var það að það verður einhver ábyrgjast þetta hlutleysi þú veist þetta bara í ljósi þess sem er að gerast í heiminum þá er engin vörn í þessu og þessu var ekkert vel tekið af hinum flokkunum en það var náttúrulega sósíalistaflokkurinn á þeim tíma einangraður og alveg mikið íslenskri pólitík en þeir lögðu þess að til Einar Olgeirsson að Ísland gengi þá í þjóðabandalagið og það væri svona einhver ákveðin leið til að svona fá aðeins meira öryggi og það var náttúrulega á þeim tíma var því ekkert mjög vel tekið á þriðja áratugnum og í upphafi fjórða áratugarins þá voru uppi hugmyndir Ísland myndi ganga í þjóðabandalagið og en það þótti dýrt og svo líka var þetta spurning hlutleysið, ég meina það voru svona menn sem við höfum ekki að gangi í þjóðabandalagið en við fáum alveg sömu meðferð og svisslendingar og það var alveg augljóst að það myndi ekki ganga upp þess að Íslendingar yrðu að gerast aðilar að þjóðabandalaginu
á nokkura skilur. Heldur að hafi verið reynt að fá svona viðurkenningu á hlutleysi okkar ábyrgð eða var þetta bara svona hugdetta sem Nei, það var spurt, menn spurðu, þú veist, og fengu bara nei. Það var sagt, það mjög það var sagt í íslenskir ráðamenn fengu þá þau skilaboð að það verið enginn séns að það myndi takast og Luxemburgar fenguð ekki þetta mis, bara svisslendingar sem fengu þetta sem meðferð. Svo að þá, sko, fyrst voru sósíalistar mikið á móti því að gangi þjóðabandalag, þetta væri bara auðvaldsbandalag og eitthvað svoleiðis, sko, en svo eftir að Sovétríki gengið 34 og þá við fylgdu þeir. Svo þetta var náttúrulega notað mjög gegn sem sagt sósíalistum á þessum tíma. En síðan gerist það náttúrulega eftir hernám Breta og síðan herverndarsamningurinn og þá náttúrulega alveg augljóst að hlutleysið að það ekki að virka, það er bara, það er ekki, það tekið úr sambandi í raun og veru, má segja þannig. Og sumir á þeim tíma líka á stríðsárunum þá koma upp hugmyndir að bara með herverndarsamningun séu þessu lokið. Ég meina þá sé Ísland komið, búin að segja skilið við þessa stefnu, en það var ekki almennt. Og til dæmis svona menn sem töldu að það væri búið að segja skilið við hlutleysistefnu voru Bjarni Benediktsson, sem síðan náttúrulega var arkitektin að NATO-aðildinni, en svona menn eins og Ólafur Thors og Hermann Jónasson á þessum tíma, þeir voru ekki tilbúnir til að segja að taka svo sterkt til orða, svo að það er ekki gert með formlegum hætti, það er ekki, þú veist, það er bara sagt, það er bara aðstæður, það er neyðarástand í raun og veru og svo en það er ekki sem munur að það sé tímabundið að þá beygja okkur undir þetta en markmið okkur til lengri tíma er að við séum hlutlaus. Já, síðan gerist það náttúrulega en með þessu samt er verið að senda ákveðin skilaboð sérstaklega með herverndarsamningu við Bandaríkin að þú veist, það má alveg að líta á þetta þannig það er verið að stefna eða svona ráðandi orðræða svo gerist eitthvað utanaðkomandi sem enginn getur gert neitt við og þá er verið að opna eitthvað nýtt á nýja orðræðu sem síðan má segja og stefnu sem síðan sko kristallast með NATO-aðildinni 49, þú veist en það er ekki gert með formlegum hætti og svo þegar Bandaríkjamenn til dæmis setja fram þessa herstöðarbeiðni sinni 45 þá er hann hafnað Keflavíkursamningurinn er svo þetta er ekki neitt bandalag eða svoleiðis, þeir fá sér aðstöðu vissulega Bandaríkjamenn en þetta er ekki litið svo á að þetta sé að Íslendingar sé með þessu þú veist að ganga með formlegum hætti til samstarfs við Vesturveldin. Má ég aðeins spyrja því að við höfum stundur rætt NATO-aðildina að Ísland hafi gengið þar inn sem herlaust ríki og það hefur verið svona skilningur að í því fælist eitthvað, að við værum ekki að gangast undir það sama á önnur ríki og þannig að það verið kannski óeðlegt yfir okkur í dag að líta svo á að við höfum nákvæmlega sömu skildur og önnur ríkin í NATO. Hverju fólst þessi sérstæða Íslands í 49? Já, hún bara fólst í því að sem sagt að það er ekki her á friðartímum síðan það var 2 ári síðan breytist og líka þess að ríkin önnur ríki hefðu skilning á sérstöðu Íslands sem herlaus ríkis. Hver er svo sérstæða? Sérstæða er akkurat það bara að vera herlaust ríki í hernaðarbandalagi. Það er akkurat þetta vandamál sem við vorum að tala um. Við getum aldrei tekið þátt í að verja einn en einn, við getum ekki eins og varið okkur sjálf. Já, og ef öðrum er leit og aðra til þess, en síðan til leitið til annara til þess, en síðan sko, sem þýtti það líka að Íslandi geti ekki tekið þátt í stríðsaðgerðum út af því að það var bara lógík sem sagt að Ísland var herlaust ríki. Svo þetta fæst ekki í samningin, Norður-Atlantshafssamningin, en það er skilningur á þessu. Ég meina þegar þessi ráðamenn íslensku fóru til Bandaríkjanna að semja um þetta, þá var þeim alveg sagt og við þurfum að tala við Dean Acheson, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, að þetta var alveg fullu skilningur á þessu og það verður ekki gerð en svona kröfur til Íslendinga. Og í raun og veru hefur þessi sérstæða að mörgu leyti haldist. En hefur það ekki samt verið svona undanföndu bara misserum sem eins og hún sé svolítið að gefa eftir að því maður heyri það hjá ráðurum og svona að þeim er svona ósárar að leggja til fé, náttúrulega til vopnasendinga en líka bara fé almennt inn til varnarmála eins og að við séum að undirbúa okkur undir það að kannski einhver tíman í framtíðinni þurfum við að leggja þessi 2% sem gætu við að hækkað til hermála af landsframleiðslu. Já, ég var strax í samtíman, en ég er bara að velta fyrir mér að því að maður tala um þessar rætur, það sem við komum inn. Þetta er akkurat þessar rætur eru þarna, síðan aftur móti það sem gerist í millitíðinni áður við komum að þessu, að þá sem sagt kom alls kyns hugmyndir þjóðvarlið, stofna þjóðvarlið eða einhvers konar herinn að gæsalappa, koma fram á
7. áratugnum, en þetta allt hugmyndir sem skotnað niður leið, ná engu flugi. Og síðan eftir að kalda stríðinu lauk, og þá koma líka svona hugmyndir upp. Af hverju náðar ekki flugi? Af því að hlutleysis hugmyndin sé svo sterk eða þessum herlaus? Nákvæmlega þannig, þetta svo sterk hugmynd. Það akkurat þannig, og þá náttúrulega þegar við hugsaum NATO-aðildina, að þá þetta, þessi gamla hugmynd herleysið sem var alveg nátengt hlutleysis yfirlýsingunni. Það þessi 2 þættir, lykilþættir, grunnþættir, að í raun og veru öðrum þættinum haldið eftir að Ísland gengur í NATO. Svo að, þú veist, auðvitað þetta mikil þáttaskil þegar Ísland gengur í NATO. Ég meina Ísland, og allir viðurkenna það að Ísland ekki hlutlaust lengur. En hinn þátturinn helst. Og það þetta sem öll vandræðin skapast sem við erum að tala og þess vegna, svo kom upp svona hugmyndir eins og ég var að segja, þjóðvarlið eitthvað svoleiðis og síðan eftir að kalda stríðinu lauk líka þá, og svona Bandaríkjamenn mistu áhugann voru svona ansi lengi að fara og voru byrjaðir að sýna því bara strax eftir hrun Sovétríkjanna, bara á 10. áratugnum kom upp svona, og svo að það sem gerist að það alveg skýrt að það engin vilji greinilega og svo nú náttúrulega bara síðast eftir á Úkraínustyrjöld þá þessi hugmyndum að stofna íslenska að hún gefið út bók hér þú veist sem lagt til að Ísland stofna her. En þessar hugmyndir hafa einmitt ekki náð fram að ganga og ekki náð meira að segja þú veist þegar sú hugmynd kom upp að þá var það utanríkisráðherra sem sagðist nei það var ekki í minni myndinu eitthvað svoleiðis svo að En jáfnvel þeir sem hafa lagt þetta til hafa orðað einhvern veginn þannig að þeir sé að leggja þetta inn í umræðuna til þess að hún getur þroskast. Þannig að sömuleyti þá er eins og þeir viti að þetta er svo hrátt þessi hugmynd að þeir hafa oft þessi orð það að þeir kannski komið tími til þess að við ræðum þetta eins og við eigum kannski að ræða þetta í 10 ár til þess að svona jafna okkur á hugmyndinni. En þessar hugmyndir það akkurat að tengjast með einhverjum hætti stríði, þú veist, þetta sem erfitt út af þessu, það alltaf erfitt og það einhver svona ákveðin hreinleiki í þessari umræðu þegar við erum á gráu svæði, þú veist, bara sem herlaust ríki í hernaðarbandalagi, það bara þannig. En það svona, og kemur upp eins og komið upp með Íraksstríðið, þú veist, hvort það ætti að styðja það eða lista yfir vilju þjóðir og fleiri, Líbíu og svona og svo þetta kemur upp alltaf öðru hvoru veist, og alltaf svona dálítið vandræðagangur í kringum þetta og svo kemur þetta núna upp líka í kringum Úkraínu og þá sem ég finnst og þá komum við aftur að þessum 2% að það náttúrulega einmitt að máli færa rök fyrir þetta sé ekki þú veist, það hefur aldrei verið gerð svo krafa til Íslendinga að þeir myndu greiða þessi viðmið, þetta er náttúrulega bara viðmið 2%, það er náttúrulega rosalega þrýstingur á aðildarríkina standa við og fara hærra en það hefur aldrei verið þrýstingur á Íslendinga að sem sagt að út af þeirra hafi ekki her að þess að greiða þessu upphæð. Sem má meðal að sjá bara í því sem að NATO sendi frá sér að þeir verið að fjalla þessi 2% þá er Ísland ekki í töflunum. Nei, nákvæmlega svo. Það er alveg skýrt, það hefur aldrei verið með þar. Svo að, en það sem er núna að gerast með því að láta þess að, þú veist, kaupa skotfæri fyrir Úkraínu og svona, að þá varnarsamningur í Úkraínu líka. Hvað séu? Varnarsamningur sem Bjarni Ben gerði. Já, og með öðrum Norðurlöndum sem sagt, þetta er eiginlega hugsað þannig að já, þá vaknar svo spurning, er verið að fara eitthvað lengra fyrir mér þetta það má færa, í raun og veru er þetta ekki eins sko út af því, þetta er bara að styðja stríð eða eitthvað svoleiðis, við spyrir alveg skiptir miklu máli en að kaupa skotfæri þú veist, með beinum, þú veist, mér finnst þetta sömu hlutirnir þú veist, ef Ísland með beinum hætti En við vitum að það á ekki við alla sömu finnst þetta að vera lína sem það er málið, akkurat þannig og það sé hreinlegra, þú veist, að út af því Ísland hefur ekki her, einmitt að tala innan og bara ok, við erum tilbúin að veita mann og aðstoð eitthvað svoleiðis sem að hvað sem er vantar sjálfsögðu, ég er að segja það má færa alveg sterk rök fyrir því það sé bara meiri anda þess stöða okkar í bandalaginu þú veist, það er svo að en sko líka að náttúrulega með því að veita svona, veist, fé í kaupa á hergögnum og svoleiðis sko að þá náttúrulega er verið kannski að opna á þessi 2%, veist, eitthvað svoleiðis sko, það er verið að opna á það sem sagt að Íslendingar veiti meiri í það og ég er ekki viss sko, þetta er náttúrulega ofboðslega háar upphæðir í íslenskum
Það er svona 90 milljarðar ári með við núverandi landsframleiðslu. Já, það myndi enginn samþykkja það. Það er náttúrulega alveg á hreinu. En þú getur soðið froskinn með því að hækka upp í 5 og svo í 7,5. Já, eitthvað svoleiðis. Já. En já, svo að þetta snýst sko voðalega mikið, menn ég hef alltaf litið svo á, það hefur reyndar verið þrýstingur stundum á Íslendinga í þessu samstarfi og það er aðalega þegar Ísland missir hernaði mikilvægi sitt, eins og gerist eftir lok katastísins, svo bara Bandaríkjamenn vildu fara og fóru síðan og síðan gerist það aftur á móti og NATO fór í svona friðargæslu hér og þar eitthvað svoleiðis sko, að þá kom svo svona, þá var sagt við Íslendinga, já, þurfum þið ekki að fara að leggja eitthvað að mörkum hér sko, þú veist, að vegna þess að ég meina, og það var út af því vil ég meina að Ísland hefði þá að landsvæði skipti ekki máli lengur sko, þú veist, eitthvað svoleiðis. Í augum annarra. Já, augum annarra. Þannig að sömuleitt er vernd Bandaríkjanna svo að Bandaríkin skilgreina það sem öryggishagsmuni sína að halda Íslandi eða missa það ekki hendurnar á öðrum og þar landi fara saman hagsmunir Bandaríkjanna frá þeirra sjónarmiði og Íslendinga þessa vernd. Þegar að Bandaríkin endur skilgreina sína afstöðu og telja það svo ekki vera, að þá segja þeir sko, já, við erum til að venda ykkur þið verða þá að borga. Þannig var það í lok þegar við vorum að semja á lok, þá náttúrulega beittu þau svoleiðis aðferðum að segja allt í lagi ef þið vilja einhverja þyrlur hér þá þurfum við bara að greiða fyrir þeirra og það var mikið mál. En já, svo að þetta er sem sagt, og þá var sagt við Íslendingar, ok, og þá fór Íslendingar, ok, bara að taka virkari þátt í friðargæslu. Þeim í Bosníu og síðan tóku yfir ráku flugvillin í Kosovo og svona, það var allt svona undir samt, ok, flugvillin í Kosovo, þetta bæði borgarlegu flugvillur og herflugvillur en það var ekkert í gangi þegar, þú veist, þannig séð eftir stríðið þannig sem var eitthvað mikil hætta en eitt svoleiðis. Þetta náttúrulega breytist þegar Íslendingar taka síðan yfir og þetta er náttúrulega allt annur stærð, þetta er náttúrulega bara smá flugvill undir Kosovo, að þegar þið taka yfir flugvillin, eða þú veist fara að reka flugvillin hann í Kabul og það er ennþá stríð í gangi og þá var svona augljóst að það er svona dæmi það þegar menn eru svona fikra sig, reyna, þú veist, er ekki með her sem sagt, en reyna að fikra sig í áttina bara til að, út af við erum í þessu bandalagi. Það er hugsunin sko á bakvið, en síðan náttúrulega eftir þessa árás þarna, þú veist, sem kom upp og þá náttúrulega drógu menn sér bara tilbaka og var allt dreifað og bara byrja að tala bara allt mýkri friðargæslu og allt farið þú veist, í þetta gamla far í raun og veru og veist, svo sem er kannski eðlilegt af herlausri þjóð að hún er ekki tilbúin í að fórna fólkinu sínu í einhverjum hernaðarátökum. Nei, einmitt og þetta bara í samræmi við þessa stöðu Íslands í bandalaginu. Það er þú veist sem herlaus ríki sko. Að velja sér verkefni í en núna til dæmis að sko núna er Ísland aftur búið að fá hernaða mikilvægi, þú veist, ekki að sama á katastístímanum en samt, ég meina það er alveg á hreinu og svo að Íslands landsvæði skiptir miklu máli núna og það því, ég vil því meina auðvitað er þrýstingur Íslands stjórnvöld finnur fyrir þrýstingi, þú veist, allir aðrir að veita, þú veist, þetta er svona á fundum og líka með öðrum Norðurlanda þjóðum sko sem að leggja mikið, þú veist, það er svona þrýstingur þannig, en það er held ég engin þrýstingur, beinn þrýstingur á Íslendinga að þeir þurfa að greiða þessi 2% eða eitthvað svoleiðis sko og ég vil meina að það haldist líki hendur þetta. En það getur verið skrítið ástand ef það svo veist bara ráðamenn okkar sem að fara á fundina finna fyrir svona að þeir get ekki alveg verið svona miklu frírætarar eins og þeir hafa verið hingað til og kannski fátakri þjóðir horfa þarna yfir og minna þessi borgar aldrei neitt sko og allt í einu og þá faraði menn að reyna svona bara til þess að geta haldið andlitin á næsta fundi að henda eitthvað svona aðeins meira inn en þetta er ekki beint svona aðferð sem að þjóð ætti að nota til þess að taka svona afgerandi prinsipafstöðu sem að eins og við komum fram hjá þér er svolítið svona djúpt í þjóðasálunni þetta með herleysið og jafnvel sko hlutleysishugmyndin lifir ennþá eins og kom fram í forsetakosningunum að það var verið að Já, þó þessi erfiðar að fara rökkur henni, hún er erfiðar. En hún er raunveruleg sem svona einhver góðsög eða hugmynd náttúrulega ástand okkar og svona, en þetta er raunverulegi líka. Ég man til þess eftir að katastífinu lauk, að þá kom sko, hvort það var á Alþingi, þá var svona hvað er að gera nú? Nú veist, þurfum við að fara að endurskoða okkar utanríkisstefnu. Og þá kom, ég held að vera Ingibjörg Sólrún Gísladóttir sem spurði á Alþingi hvort kannski að væri bara komin tími til aðeins að endurhugsa þetta allt frá grunni og bara hverfa aftur til hlutleysisstefnunnar. Og því var mjög illa tekið og sagt sko nei og líka sko það er ein rök fyrir því
sem voru notuð að, þú veist, náttúrulega hlutleysi, það veitti enga vörn, þú veist, bara stríð, þú veist, það veitir, þú veist, það var notað sem rök og, en líka að breski flotinn réði Atlantshafi og það var hinn svona ósýnilega vörn, þú veist, sem Íslendingar hefðu og ég meina þetta ekki fráleitt vegna þess að ég meina svona auðvitað svo 4. áratugum talar Einar Olgeirsson þetta og fleiri svona, en þetta ekki held ég ráðandi þegar menn að taka upp hlutleysistefnum með formlegum hætti. Ég tel akkurat að þeir vilji ekki að tengja stríði, vilji ekki flækjast inn í einhver stríð og bara treysta á það að stórveldin láta okkur í friði. Þú veist, það í raun og veru að fá ábyrgð þeirra, það er svolítið ekkert að því að ráðamenn lítilla þjóðar labbi hringinn og athugi hvort það sé að fá Nei, alls ekki, og enda var þetta síðan notað sko, gegn hlutleysisstefnunni oft. Þessi rök sko, sósíalista á 4. áratugunum voru skyndilega dregin upp og núna ekki til að berja á þeim sem sagt, heldur til að sýna hvaða hlutleysisstefna væri í raun og veru, þú veist, að þetta áður en Íslendingar verða aðilar að NATO. Þá er þetta notað sem rök fyrir því að styrkja þessa stefnu. Svo nei, þetta er akkurat svona, sko, það er eins og ég segi, það sem mér finnst skipta miklu meira máli og líka bara þetta á kaldastríðstímanum. Og það var eitt, sem við klóðum með þarna, að áður koma að því, að þetta með þegar Íslendingar gengu í Sameinuðu þjóðirnar, þá gerðu, sem sagt, var gerð svo krafa að Íslendingar myndu lýsi við stríði á hendur Þjóðverjum og Japanum. Og svo var þetta rætt hér á lokuðum fundum stjórnmálaflokkana og eini flokkurinn sem var tilbúinn til að gangast inn á þetta var sósíalistaflokkurinn. Þetta er enda lokað, svo bara þetta spurðist út. Men aðrir flokkar voru ekki til í það, við sem herlaustir, við getum ekki leyst, en síðan var allt reynt sko, til að segja hvað Íslendingar hjálpuðu mikið. Hvað Íslendingar hjálpuðu mikið bandamönnum í stríðinu og með því að veita þessa aðstöðu og eitthvað svoleiðis sko. Svo að þeir voru að segja í raun og veru voru við ekki hlutleysir í stríðinu en samt sem áður að þá getum við ekki, já, við erum réttum megin en við getum ekki lýst yfir stríð út við verum herlaus þjóð. Og það endaði þannig að Íslendingar gengu þá ekki inn en fengu síðan inngöngu 46 og þá var engin svona skilyrði í gangi. En þetta bara sýnir þetta sko, og það koma þessum punkti sem ég ætla að koma að sko þessi hugmynd herleysið er miklu í raun og veru og sem er nátengt hugmyndin hlutleysið í upphafi að hún verður miklu sterkari síðar heldur en hlutleysi. Af því að hlutleysi er náttúrulega einhver leyti brostið. Já, það út af því og kaldastríðstímanum og þá var alltaf verið að vekja upp líka herleysi á friðartímum sem hafði síðan sko og þá komið sér náttúrulega þessi rök og það hefði verið svikið náttúrulega þegar Bandaríkjaher kemur ykkur 51, bara 2 ára síðar og svo að, en sko og það sem þegar Íslendingar gengu inn í NATO þá var eitt sem sagt skilyrði eitt sem var sagt að Íslendingar hefðu gengist inn og það var sérst að bandamenn, það er að segja að þá var náttúrulega þessi sem myndu fá sömu aðstöðu og þau fengu í stríðinu á Íslandi, í ófriði, en Íslendingar sjálfur myndi ákveða hvenar svo aðstæða yrði heimiluð og yrði veitt. Svo að þetta sýnir sko, hvað hún sterk þessi hugmynd og líka náttúrulega bara þessi upplifun af hernáminu og það er hérna. En það skiljanlegt kannski að þjóð svona afsali sér ekki hlutleysinu svona bara létt. Nei, það er málið og akkurat sem þetta er svona menningarlega þetta sterkt og það er oft þannig bara og þetta er algjörlega sem kemur utan að þetta kemur ekkert innan frá, þú veist, það sem hefur verið að þú veist bara hernámið og okkur svoleiðis, Íslendingar hafi ekkert þetta að segja, þú veist, og svo þetta er algjörlega eins og við tala áðan neyðarástand sem myndaðist og já, svo en allrei? Nei, og segja bara já og síðan sko á kaldastríðstímanum kemur aftur þessi hugmyndum krefist að fara aftur til herleysis og okkur svona sko en þá snýst þetta og alveg mikið einmitt þetta, þú veist, að herleysið, eins og þessi ekki hlutleysið. Það var miklu erfiðara einhvern veginn þess að líka stuðningu við NATO-aðildina hefur alltaf verið miklu meiri og var alltaf þessu kaldastríðstímanum miklu meiri heldur þess við dvöl Bandaríkjamanna hersins. Það var alltaf miklu meiri stuðningu við það
og það var svo að það verður svona aðeins að hugsa það líka sko. Þegar þú ferði yfir þessa sögu að þá veltum maður fyrir sér sko hvernig við tökum þessar svona afstöðu. Í sumum tilfellum þá þetta bara það gerist eitthvað og þá hreyfist eitthvað aðeins til og vegna þess að ég upplýða svolítið að þetta sé svolítið mikilvægt mál í fólki og ég vitna aftur í forsetakosningarnar sem kom bara ljósi á frambjóðendum sem eru líklega bara endurspegla eitthvað úr þjóðardjúpinu. Þetta væri rosalega mikilvægt en samt eiginlega engin svona öflug umræð það sko hver eigi staðan okkar að vera, hvað felst í herleysinu. Til dæmis svona ef við erum herlaus og getum ekki varið okkur nema aðri gera það, getum við þá verið að kaupa sko skotfæri sem að drepur annað fólk? Er það bara siðferðislega stætt? Ég er ekki að koma niðurstöðu en bara að einhver slík umræða væri í gangi í samfélaginu, þannig að yrði búin til einhver afstæð sem að hvíldi einhvern veginn í þessari meintu þjóðasál. Já, og þá sem sagt, en það er alltaf áhugavert þú nefnir þetta, ég held sjálf rétt að sko meðal almennings eru svona hugmyndir miklu víðtækari heldur en meðal svona elitunar, pólitísku elitur. Sem er á 15. Já, og svo að, og þetta kom fram, þetta hefur komið fram að svona, að það er mitt fleiri sem halda að Íslendingar séu meira hlutlausir en þeir eru, raun og veru. En og svo líka þetta alltaf áhugavert með þessa umræðum, þessi skotfæri og svoleiðis, það hefur verið störa mikill stuðningu við þetta á þingi. Ekki satt, ég meina þetta er alveg flög í gegn svo að þarna er svona ákveðin þá, þú veist, kannski eitthvað misræmi, þú veist, milli þess að segja það og það er allskins ástæðum, bara einmitt að segja svona kannski passífiskum líka bara og þá komum við líka, hvað þýðir þetta? Þú veist, náttúrulega hlutleysi, það þýðir ekki að þú getur ekki tekið afstöðu. Þetta hlutleysi í stríði það er ekki bandalagsaðild. Það er þannig, þetta er hlutleysi Austurríkis. Það er alveg bara niðurnjörvað og það er sem sagt felst í þrennu. Það er að segja engin her, erlendur her. Það er ekki hægt að taka þátt í sem sagt hernaðar aðgerðum og svo þriðja atriðið, hvað er eitt svona það er mjög vel skilgreint meðan sko hlutleysi Sviss, það er ekkert mjög vel skilgreint. Þú veist, þeir geta tólkað þetta eins og þeir vilja og þetta er alltaf eins og raun og veru svo að þetta er miklu, þú veist, en svo er náttúrulega auðvitað að segja með Austurríki, þeir eru náttúrulega í Evrópusambandinu sem er náttúrulega, ef Evrópusambandið er að koma sér um einhverjum smá saman einhverjum evrópskum her, þá verður það náttúrulega dálítið Það var ekki umræða í Austurríki að ganga í NATO eins og var hjá Finnum og það er út af þessu líka, vola mikið þeirra hlutleysi stefna var eitthvað hún er definíruð, hún er búið skilgreina hún er bara skilgreina mjög vel og á meðan að kannski Finnarnir voru að leita sér færis að geta tengst vesturveldunum og miklu meira og eru búin að og svo skilur engin Svíþjóð Nei, já, hvernig það gerðist þú veist sko hvað stöðu raunverulega þeir töldu sig hafa að maður reiknaði með því að væri miklu meiri andstaða við að ganga inn í NATO í Svíþjóð því að mann myndi það að þeir litu á sig svona eðlilega málamiðlara og alls konar svona en það reyndist bara ekki vera þegar það reyndi Nei, og líka á kaldastríðstímanum vorum við náin tengst milli Svíja og NATO og miklu meira en maður viðurkennt opinberlega sérstaklega á seinni hluta tímabilsins svo nei og líka sko það var alltaf þeirra Finnar sem þú tala Finna þegar þeir ákveða að fara inn í NATO og það er akkurat það sama þeir eru í nánu samstarfi við NATO en þó þessi ekki er ekki með þessa öryggistryggingu og en að þeir sko eftir að kaldastríðinu lauk þá breyttist ekkert hjá þeim það voru bara landvarnir þetta snerist, menn aðri nú voru bara svona out of area við þurfum ekki að verja territorial defense svo að kalla, það er ekki að verja þetta snýst ekki það lengur eftir kaldastríðinu lauk, menn það breyttist ekkert hjá þeim ekkert hjá þeim, svo þeir alveg það var alveg og það náttúrulega bara út á Rússum það voru kannski eina landið sko sem að tilheyrði Vestur-Evrópu sem að gat varið sig Já, í raun og veru. Allir voru meiri sem þeir að vera að skoða núna breska herinn og svona, þá verður þetta orðið ekki neitt sko, sem að miklu minna heldur að hélt. En að því að nefnir Austurríki, þá er til dæmis Írar eru ekki í NATO? Nei, ekki Möldubúar? Nei, og það er alltaf Írar, það er alltaf mikil tradísjón líka, þú veist alveg, og
og þeir, það hefur aldrei tekið, en þeir eru náttúrulega ekki, þetta er ekki svona hernaðalega eins og Ísland, það er ekki eins hernaðalega mikilvægt sko, svo það er ekki heldur en mikil pressa á en þeir eru bara mjög harðir á þessu stefnu, og það er líka alveg bara samstæð hana og er mikil sko. En það er eitthvað breyting í gangi afstöðu íslenska stjórnvalda, það er orðið meiri svona herblástur, að ég upplifa það, ég er nú bara einhver gamaldags friðarsinni og mér finnst þetta stundum óviðkunnanlegt að heyra hvað herlausa þjóðin, hvað hún getur verið herská. Já, þetta er sko... Og mér undrar líka að þetta fara allt í gennum þingið án umræðu og... Já, það, sko, svo er líka eitt, það er alltaf að vera að tala og ég veit að svona erlendi, þegar maður tala við útlendingum þessi mál, að þá finnst heim öllum skrítið, það er engin umræða á Íslandi um svona öryggismál, hún er mjög þunn öll sko, en þá svona held ég að þessi nú líka dálítið vilja þess að það er að þjóna þinn tilgangi að Íslendingar eiga að leggja meira fram með eitthvað svoleiðis sko, en það er svona að, en þeir sér að þú segir núna sem er mikið til í að Íslendingar hafa tekið mjög svona einarða afstöðu með Úkraínu og svona retorikin er svona, þú veist, og eins og þetta segja og svo gera þetta með, þú veist, það sér stundu bara skriðdrekan á bakvið utanríkisráðherra þegar hann að tala og manni finnst það svolítið skrítið sko að hann geti verið svona herskár þegar hann hefur eiginlega ekkert upp í hendinni til að standa við orð sín. Nei, það er alltaf augljóst, það er ekkert sem, en þetta er svona einhver afstæða sem sagt og þá er það mitt spurning hvort þessi þetta haldast streitið mitt sko, þú veist, og meðan það er svona mikil samstaða, þú veist, meðal alveg, ok, það er ekki allra, en svona NATO-ríkjana, maður halda þessu, þú veist, og svo náttúrulega veit ekki hvað gerist í Bandaríkjunum, ekki satt, ef að Trump vinnur, ég meina, þá getur allt gerst, og með þessi samstæða að styrkja og styðja Úkraínu, er enn svona, þú veist, það er svona sterk og þá má alveg búast þetta haldi af hann, hún hefur bara, Þórdís Kolbrún hefur bara tekið mjög harða afstöðu í þessu máli og alveg frá upphafi og en svo er það spurninga mitt hvort eða koma, svo er alltaf með þetta stríði líka, hvernig þetta endar, ég meina, þetta er náttúrulega bara þrátefli núna og þessu haldið, þú veist, Rússarnir þú veist virðast heldur vera að vinna á án þess að það sé eitthvað verulega mikið. En nóg til þess að sko mögulegi fríðarsamningar eru þá lakari fyrir Úkraínu á meðan og það eru báðir aðalar að reyna að finna eitthvað svona upperhendi í þessu sem að gæti þess vegna verið bara eins og eitthvað krabbamein í Evrópu sem bara grefur sér niður og getur verið. Það er með spurning hvers konar friðarsamningur, hvað er á að viðurkenna þessa landvinninga? Þess er náttúrulega búið að innlima, Rússar eru búin að innlima 4 svæðið og ráði gefið þeim engu þeirra alveg 100%. Þú veist, er það fórnarkostnaðurinn? Menn segja sér svo að það bara er ekki neina líkur á friðarsamningi þarna, þegar það er ekki hægt að sjá hvernig annar aðilinn getur gefið eftir því miður. Þess vegna verður þetta stríð bara þarna. Það er akkurat, og bara fer eftir því hvort það sé að halda þessu stuðningi við, í raun og veru sko. Og nei, þetta er náttúrulega mjög svona depressing, orðað þannig, allt saman. En varðandi forsetakosningarnar í Bandaríkjunum, er það þannig að Íslendingar ættu að vera að svona endurmeta öryggismál sín út frá því hver getur unnið? Ég held að það skipti ekki máli þegar þess Trump var síðast. En hann setti náttúrulega þennan tón hann til þess með 2% og svo þegar hann fer að þá heldur bara Biden því áfram, þannig að sumuleyti gaf Trump einhverja línu sem að sjálfum sér utanríkisstefnan breyttist ekki þegar Biden kom. Þá kom aftur þess sem ég var að segja. Í forsetatíð Trumps, hvað gerist, þá fóru Bandaríkjamenn virkilega að sína Íslandi áhuga aftur. Svo að þetta er náttúrulega bara, það er herinn sem er að biðja þú veist, sem fer fram á þessu. Og meðan eins og ég segi, það er mín svona tilgáta sko, að meðan Ísland er hernaðilega mikilvægt, þá munum Bandaríkjamenn ekkert fara að setja ykkur að pressu og þeir fá athafna sig Bandaríkjamenn eins og þeir fá núna. Þeir geta komið þú veist, þeir eru að mjög greiðan aðgang og það eru uppbygging sem á sér stað þarna og töluverð fjárfesting veruleg
Svo ég á ekki að, þú veist, vona því að þá fara eitthvað, Bandaríkjamenn háðu því að Íslendingar styðji þetta og verði ennþá taki svona vel í þetta, þú veist, en ef þið fara eitthvað að þrýsta á Íslendingum það að greiða 2% af landframleiðslu til NATO, ég ekki sem að þeir muni gera það, akkurat út af þessu. Af því að þeir skilgreina það sem sína öryggishagsmuni að hafa ítök hér. Nákvæmlega. Það eru ofar öllu heldur en einhverjir aurar sem eru kannski stórir upphæðir í okkar huga, en eru smáirar við hliðina á því sem að hergagna iðnaðar maskínan í Bandaríkjunum mýlur. Það er akkurat þannig. Valur, takk fyrir að koma hinga og ræða aðeins öryggismálin. Alltaf gaman að fá þig. En ég sitt hérna áfram og við höldum áfram að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í og samfélagið og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum að enda rauðaborðið með því að tala aðeins ástina og það nú tilefnið það að kannski mynd sem hefur gengið allan vetur, þetta Snerting eftir Baltasar Kormák, gerð eftir sögu Ólafs Jóhanns. Margir séð þessa mynd og hún fjallar ástina, en það vil svo til að í Bíó Paradís, þar sem að Snerting er núna til sýningar. Það var líka verið 2 aðra myndir ástina, Past Lives eða sem til að heita svona fyrri líf eins og þeirra Ríkisútvarpið þýddi heiti á myndum eftir Shelin Song sem að fjalla líka ástina. Og svo var ákaflega falleg lítil mynd eftir Áki Kaurismäki sem að myndi heita líklega Fallin lauf á íslensku. Og svona til þess að aðtókvort að við getum aðeins fjallað svona framlag þessara mynda í samfélagsumræðina ástina, þá var hingað komin einn af félögum okkar hérna á Samstöðinni, Oddný Eir Ævarsdóttir, sem rithöfundur hefur svolítið fjallað ástina, ekki? Jú. Það er ekki lygi að segja það? Nei, það er svona eitt af aðal bara subjektunum held ég. Já, af hverju ert þú að fjalla svona ástina? Já, bara, mér finnst að vera svona, ég líti á lífið bara sem svona ástarkærleikskóla og þannig held ég að sé nú kannski margir sem lítið þannig á, en það er... Ástin sem mikilvæg? Já, en bara meira, þú veist, ekki bara svona ástin sem einhver lag ofan á annað, heldur sé hún svona útgangspunktur eða... Eins og Páll Pósturinn segir að kærleikur er sem grundvallur, en ekki svona ef maður á efni á honum þegar maður er búin að redda allu hinnu. Já, það er svolítið, sko. Ég er að reyna einhvern veginn að skrifa mig þangað, sko, eða skrifa þangað og þess vegna hefur maður áhuga á bíómyndum og bókum auðvitað sem að fjalla ástina, það er nú kannski svolítið vítt svið. Þessar fjalla ástina, það er bara megin verkefni þessara mynda er ástin, eða ekki? Jú. Og það vilja allar gera það, eins og ástin sé mikilvæg og... Já, eiginlega allar það sem það er eiga saman, það er eiginlega engin, sko, þú veist, það eru ekki svona eins og marglaga, það eru ekki, þú veist, það er eiginlega engin pólitík í þeim, má segja bara. Pólitík? Já, þú veist, það er eiginlega engin voðalega lítil, þú veist, í Snertingu er náttúrulega verið að tala sko svona sögulega atburði Hiroshima og það verið að tala svona skett... Það byrjar í stúdentuupplýstinni 68 eða þú veist, leifanum að henni. Já, og stéttaskipting kemur allavega fram í tveimur af þessu myndum. Sko, mér finnst svolítið gaman að koma á Samstöðin og tala sko ástina og bíómyndir, en að því að við erum að reyna alltaf að hugsa hvernig maður bara geti talað lífið og við atburðina og einmitt pólitík. Hvernig maður getur talað pólitík, sko, og setja kannski meira svona samúð inn í þá samræðu, minni reiði, meiri samúð og hvenar, þú veist, list, og hvað getur list, eins og við rættum einhvern mann í sumarþáttunum hérna, hvenar getur listin verið einhvers konar andofsafl og hvenar er listin bara eitthvað skraut sem að ríkjandi fyrirkomulag getur gert að sínu og nota til að raunverulega sanna það hversu
gott það er. Eða við að nota listina til þess að hverfa aðeins inn í hana til þess að geta farið aftur út í samfélagið og haldið áfram að vera skepnur. Já. Mér fannst reyndar, þegar ég gekk út af Kári Smaki myndinni, þá fannst mér að vera alveg rammpólitísk. Og það er út af þessari, hann er eiginlega að spila með Chaplin eiginlega alla myndina. Og svo náttúrulega gangaðu á móti sólarlaginu þarna í lokin sem er nú bara Chaplin. Og þá fór ég að hugsa, svona húmanisman í Chaplin og hvernig hann leggur hann fram, það sem hann er eiginlega alltaf með þessa sögu flækingin og stúlkuna, hvað líf flækingsins er vansælt þegar hann er að þráir ástina en fær hann ekki og svo hvernig allt bjargast eða vonin verður til þegar þau ná saman, svo fylgir þetta sjaldan lengra en það. Að þá fannst mér þetta raunverulega að vera svona svo pólitísk skilaboð að við ættum í bara hvernig við nálgumst samfélagið að byggja á maður geti tekið þetta væri samfélagið að án kærleikans sem svona grundvöll þess sem við byggjum samfélag á millum okkar að þá erum við eins og einn vansæli flækingur sem hefur ekki enn fundið stúlkuna sína. Og þráin eftir því að byggja gott samfélag er alltaf leit að ástinni. Þannig að mér fannst þetta... Jú, það er alveg rétt og þegar þú segir þá var auðvitað þessi mynd meiri segja inn í myndinni þá kemur fram að sem sagt konan í myndinni hún á ekki fyrir mat, hún er rekin, þetta eru svona, þau bæði eru raunverulega, já og hann er kljást við alkohólism og er algjör raunverulega svona... undirhundur greið og hefur ekkert svona nema bara þetta attitúd að vera dálítið töff. Sem er svipað Chaplin gerir, sem að hann setur upp þessar sögur og þú veist alveg að þetta er kreppan er þarna og óréttlæti kapitalismans, getur maður sagt og Kári Smaki notar óréttlæti kapitalismans og minnir á það í hvaða heimi þau eru að leita að einhverjum sannindum sem er ástin á milli þeirra. Jú, þannig ég bara snýstra, þetta er umverulega algjör vitleyst þetta eru allt mjög pólitíska myndir eiginlega, ég tek aftur þetta séu ekki pólitíska en ég er að meina, kannski akkurat, nú er ekki svolítið á okkar tími nú, þú veist, að blörra, svona það er svolítið að breytast línan á milli þess sem er svona persónlegt og listrænt bara eða poetist, sem maður hefur oft haft svolítið svona annarkvort er að, þú veist, politist, svona pólitísk list, pólitískt erindi, pólitísk og svo svona bara alveg poetist eða ljóðrænt og svona hinum einn á ástnum og svo þú veist en núna jafnvel hugsa maður með sér að þetta er að svona myndir sem eru mjög poetískar eða ljóðrænar svona eru oft mjög pólitískar líka en mér finnst eitthvað mér finnst svolítið gaman að hvað maður á erfitt með að maður á svolítið erfitt með að njörfa þær niður eða setja þær í box sem að ég held að sé jákvætt Ég held að höfundarnir allavega veit ekki alveg með snertingu hvað þeim gekk til, ég held að það er svona bara að segja ykkur að sögu en mér fannst Past Lives sem er hálfurleiti amrísk og hálfurleiti suður kórusk og Kári Smaki, finnska myndin þar sem þau eru raunverulega að fjalla ástina sem eitthvað svona alvöru afl kannski síður í Past Lives en mér finnst það mjög ábyrjandi á Kári Smaki það er ekki tilviljun að gera þessa mynd hann er að svara einhverju sem hann upplifir í samfélaginu sem getur verið það að við höfum haft þetta svolítið svona sundugreint og nú sé komið tími til þess að einhvern veginn að tengja saman eins og hefur svo sem oft gerst áður að pólitík er persónulega og persónulega pólitískt og þannig að í þessu felist líka eitthvað svona endurmata og svona hvernig við metum stöðu okkar í samfélaginu og út úr því geti komið eitthvað svona lausn úr einhverjum hryllingi sem að samfélagið er Mér finnst Kári Smaki eiginlega pólitískast mynd sem ég sé bara ég held að sé alveg rétt það er svoleiðis tími núna, það sem pólitískt er persónult og persónult er pólitískt og þess vegna saga hvers og eins líka þú veist þessi áhersla á að saga hvers og eins þú þarft ekki að segja hana á pólitískan hátt eða setja hana beinlínis í pólitískt samhengi, hún er bara pólitísk bara í sjálfu sér, þar að segja hún talar þín rödd
talar inn á einhverjum aðstæðum, þannig bara aðstæðunar komi ef þú einhvern veginn varpar ljós á aðstæðunar, en má ég spyrja mig eitt, talandi umræðu þetta, hvernig þú veist dagskrárliður þetta, við erum að tala bíómyndir sem kannski hlustendur og áhorfendur hafa ekki séð og en nú svolítið leiðilegt sko, mér finnst ofboðslega leiðilegt útvarpsefni þegar við að lýsa, eða bara þegar fólk að segja manni. Þetta er ógeðslega leiðilegt útvarpsefni. Nei, ég ætla að reyna að leggja mig þetta mörkum þótt að mér finnst óþægilegt að því ég sko hef alls ekki vita kvikmyndum þannig sé og get alls ekki verið svona kvikmyndagagnrýnandi, en það er gaman að hlusta á góða kvikmyndarýna og maður ég held að við séum það hvorugt sko, en og svo annað það svolítið leiðilegt þegar fólk að segja manni söguþráð á myndum, eða finnst þér ekki? Svona söguþráð, að segja manni plottið. Stundum það, þú veist, þarf maður að gera það og stundum ekki. Og til dæmis eins og núna, myndur þú segja að það myndi bæta þetta sem prógram að við myndum, ég held að vera ekkert gott að við myndum fara að segja hlustendum hvert verið sagan í þessu. Það sem við höfum gert þetta við Rauðaborðið að fólk setur upp leiksýningar, gefur út bækur, heldur myndlistasýningar og ef við metum það sér svo að svona erindið og þá út frá svona okkar sjónarhorni, þá var það bara erindið svona inn í samfélagsumræðuna, þess virði að við ræðum það, þá fjöllum við það hérna við Rauðaborðið. En við erum ekki að leika það að vera að fjalla svona listræna gagnrýni eða eitthvað slíkt sko. Heldur Kári Smaki hann leggur hérna fram að hvað ástin sé svona mikilvæg og okkur ættum við ekki að ræða það, það þannig að ástin sé svona mikilvæg og vanti meira af ást í samfélagið. Það hún sé kannski eitthvað svona grundvallaratriði til þess að við getum bara ratað út úr það þannig að ást á milli manns og konu að í einhverju þeirri reynslu eða þú veist getum við bara tekið það og búið það til sem svona góðsögn geti hjálpað okkur til þess að skilja af hverju við erum í vanlíðan eða búum við samfélag þar sem að virðist vera að andástin hafi fengið að drottna ansi mikið yfir. Það er öll samskiptin sem að þeir eiga, persónunar eiga til dæmis við vinnuveitendur og fleira eru anstíkileg og það bara manngildið og óljóst, það er ekki fyrir en að hann leggst inn á spítala og eins og er reynsla marga sem hann leggst inn á spítala þá heitir það fólk sem hefur valið sér starfsvátt og út af bara löngun til þess að gera öðru fólki vel, þá hittir hann góðmennskuna. Hann Kári Smaki myndinni. Já, hann Kári Smaki myndinni, sem ég tala einhvern veginn mest við núna, þannig að það er að skipta aðra mynd. En hvernig fannst þér Kári Smaki myndinni? Mér fannst hún vera mjög skemmtileg. Myndirðu mæla með því að fólk fara að sjá hana? Já, ég finn mér nú ekki, þú veist að vera eitthvað að mæla með. Ef ég myndi hitta á þetta götu og segja, ég er að fara hérna í Bíó Paradís, ætti ég að fara og þetta myndi eftir Kári Smaki, heitir Fallen Leaves á mennsku, ætti ég að fara á hana, þannig að segja. Nei, ég myndi segja bara, ég veit ekkert hvar þú ert stattur, hvort þú... Þú ert ekki bara ábyrgð. Ég komið brjálaður með búin að eyða 2000 krónur í bíó. Nei, þetta er ekki með ábyrgðina, ég bara einhvern veginn, maður veit aldrei hvernig svona, mér finnst það svo sko langt í frá yfirleitt að maður átti sig á því hvort allir listaverk sem manni líkar við, hvort þú hafi eitthvað sko almennt erindi. Það svara fyrir þig. Já, að því líka ég er sjálf að búa. Ég býð til þess list og þá þarf maður alltaf svolítið að hætta að hugsa það hvort að það falli inn í samtíman eða hvort að maður virkilega, þannig ég get ekki beint svona séð þannig ég svona, ef ég er að horfa á bíómyndir til mér, þá reyni ég að slökkva á þessum svona gagnrýn, svona editor heilanum, ég reyni það vegna þess að ef maður er nýbúin til þess að vera að ganga frá texta þar sem maður, já þessi setninga hefði nú átt að koma þarna framar og svona, að þá eða horfa á ræður Trumps, þá reyni ég að slökkva á því, þannig ég get bara sagt, mér fannst mjög gaman að horfa á þessa mynd, já, mér fannst mjög skemmtilegt, ef að þú myndir spyrja mig, þá myndi ég segja bara já, ég myndi endilega fara á þessa mynd, en mér hefur alltaf fundist Kári Smaki vera góður, þannig að hann er alltaf alveg á toppnum, sko, hann er orðið svo góður í að vera Kári Smaki. Já, hann liggur við ofgóður samt, hann liggur við að vísa í sjálfan sig svona, þú veist, þetta er svo grín af honum sjálfum. Þetta er svo vel pússað allt saman. En það er, mér finnst það bara ógeðslega gaman að sjá hann, þetta er eins og að hitta svona gamlan vin. Sem að segja góða sögu í þetta skipti. Og í gamla þetta voru svona þær myndir sem mér finnst gaman að sjá aftur. Áhugaverðar persónur? Það veit ég ekkert ég pæli ekkert í því. Já, mjög skemmtilegt. Parið og vinirnir, mjög skemmtilega persónur. Já.
kallinn sem að rak nætuklúbbinu var handtekinn, mjög skemmtileg persóna. Mér finnst það að vera frábæra persónur. Herðu, Past Lives, hún fjallar svolítið kannski svona hugmyndina ást. Því að sömuleyti gæti maður sagt það með Kári Smaki, að ástin, það er ekki eins og höfundur hafi einhvern síðan lýsa persónuleg reynsli sinna ást, heldur stillir hann upp ástinni sem einhver svona valkosti. Í Past Lives er að vera að fjalla svolítið ást sem þetta er unglinga, eða ekki, þetta er barnást. Þau eru ná saman allir ekki svona 11-12 ára gömul. Í Kóreu. Og stúlkan flytur með fjölskyldu sinni akkurat þegar að kvikna eitthvað svona, er ekki svona eitthvað þar þetta leyti, svona 11-12 ára sem maður verður fyrst svona alvarlega skotin eitthvað. Svo kallar hvolpavit, vaknar. Já. Og þá fara þau til Ameríku og þetta er allt voða fallegt sem eiga, en svona klárast ekki. Og það svona býr með þeim, þessi ást. Og ég er að tala svona þetta vegna þess að sumuleyti er sama þemað í snertingu, sem er svona ást sem er ekki kláruð með einhverjum hætti, en sem lifir þá með. Það er svona nostalgía, já. En það er svolítið, mér var svolítið merkilegt að horfa á þessa mynd, þessa kóresku mynd, sem sagt sem að því að til dæmis ef maður ætti að segja, eins og þú ert að byrja að segja söguna, þá er sagan ekki kannski plottið eða sagan, ekki sérstaklega svona áhugavert, ekki frumlegt, ekki áhugavert í sjálfu sér þetta er svona bara, þetta er bara eins og einhver skólabók þú veist, og svo á hún annan mann og svo kemur gamli æskuvinur, þú veist, þetta er bara, og innflytjendurnir, þú veist, þetta er raunverulega bara, maður getur tikkaði bara mörg box, þannig ef þetta hefði verið illa gert, þá hefði þetta verið bara klísja. Já, nú alla sögur. Jú, það er að vísu, já, alveg rétt. En það var samt svona... Það er ekki ástasögur, Strákur hittir stelpu og... Jú, það er eiginlega ekki hægt ekki. Það hefði eiginlega fáa sögur verið gerðar verð en þessi saga. En þegar hún er vel gerð, þá getur hún verið stórkostleg. En það sem er bara, gjörðin að horfa á, þá fer maður einhvern veginn inn í þessa tilfinningu, þessa ástatilfinningu og einhvern veginn auðveldar manni eins og að dvelja aðeins inn í því ástandi og inn í svona þessari þrá og maður algjörlega hættir að pæla í því hvort þessi góðsaga eða vondsaga, það er ekkert sem truflar, fannst mér fannst það svo opaslega gaman að horfa á þessi mynd, það var ekkert sem, ég fór ekki þessi greinandi þarna, ég fór ekki að halda að ég var einhver kvikmyndagreinandi sem þyrfti að eða rithöfundur þyrfti að bara pæla í sögunni eða orðunum eða handrit, ofta náttúrulega pirrar handriti maður alveg svakalega og en þarna ég hugsaði mynd bara, er ég voru svona gagnrýnislaus eða þú veist, ég bara datt alveg inn í mér fannst það svona galdur í henni að hún líður svona áfram ef við byrjum saman við Kári Smaki sem er svona full af svona stælum og fiffum og svona, en þessi líður áfram af svona rosalega fallegu látleysi, það sem að segja í söguna. Og það sem er líka fallegt á hluti af myndinni sem er svona ansið nútímalegt, að þá eru þessir gömlu vinir, þau eru að tengjast í gegnum fjarskiptamiðla, þau eru í sitt hvorum heimslutanum og eru að raunverulega reyna að búa til einhverja tengingu, svona í misgóðri nettengingu og bara á skjánum og svoleiðis. Og það var, mér fannst það vera svona, einmitt eins og það getur nú verið líka tuggið. Maður sé það oft mjög illa gert í bíó, en þarna tókstum að gera það mjög vel. Já, mér fannst það, og hann, þessi maður, hann, ég man ekki hvað hann heitir leikarinn, en hann, mér fannst hann vera svo rosalega eitthvað, hann fór út í Chaplin og japanska Kurosawa, hann fór alveg út í Idioten, hann var svona þessi típa, þessi svona einhvern veginn hreini sem bara, þú veist, geymdi ástinni innra með sér alveg sama í hverjan lendi. Hvað er það sem það verður náttúrulega til svona tenging á milli þeirra þegar þau eru bara 12 ára og þau opnar svona eins og það gerist í ástinni, allt einu bara opnar fólk og tengist og ég þótti séu bara börn, þannig þetta er eiginlega bara þau eru ekki orðin kynþroska og þetta er með honum allan tíð. Og þegar hann leitar að henni, en svo vill það til að hún líka leita að honum af svona einhverjum ástæðum og svo hittast þau löngu seinna.
hvort þetta raunverulegt eða hefur hann búið til hugmyndina ástina með sér? Hann ástfangin af henni eða þegar líður á, hann þá bara hugfangin að eigin hugmyndum ást? Nei, mér fannst ekki vera þannig í þessari mynd sko. Mér fannst einhvern veginn bara þessi göngutúrar þeirra þegar þau eru börn og þau geta treyst hvort öðru fyrir raunverulega. Það ákveðið svona, þau stríða hvort öðru og eru það eitthvað svona, ekki hömluleysi en svona, ég veit ekki, eitthvað svona traust í samskiptunum hjá þeim sem börnum sem að það það svona. Þegar það snertast og þetta verður til, þá þetta sko raunverulegt, þetta bara sem að þau munu bera alla ævi og mótar þau. Já, og það finnst mér ekki alveg bara fjall ástin, ég hugsa bara alla vináttu og svo leiðis, í heimi þar sem einmitt með fjarskiptamiðlum oft og samfélagsmiðlum, þar einmannaleiki fólks svo mikill og einhvern veginn og allir að reyna að hlusta á eitthvað, að horfa á eitthvað, að hafa eitthvað fylla upp í þennan einmannleika með röddum og svo leiðis, og hversu það raunverulega sjaldgæft að það myndist þessi að þú finnir fyrir því að það einhver að tala til þín og einhver að svona tengjast þér og það kannski bara það sem hefur verið kallað svona sálirna snertast og svona í einhverjum svona gömlum rómatískum. Já, og það náttúrulega bara og finnu það í bara, ég veit ekki, út í bakari ef það bara þessi litla þessi notalega snerting sem þarf ekki að vera sko þarf ekki að vera ástarsnerting en þetta verður ástarsnertingi sterkari en þessar myndir voru kannski ekki alveg þetta svona, þú veist, ekki þessa bara snerting og ég held að maður þurfa að sjá aðra myndir til þess í Bíóparadís en myndir snerting sem heitir snerting sko. Já, ég ætla aðeins að stoppa aðeins með Past Lives af því að þar önnur saga af því að þegar stúlkan flytur til Ameríku að þá hún að koma sér inn í amerískt samfélag og að yfirgefa Kóreu og sömuleyti fjallar líka það að æskuástin Kórea en hún að koma sér fyrir í Ameríku og kynnist þar gyðing frá New York og giftist honum eða nei frá Kanada og hvernig fannst þetta samband þeirra því að þar blanda svolítið svona inn í sko samskipti kynjana sem eru sömuleyti svona praktísk og sem að því að æskuástin hún eiginlega ósnerta af raunveruleikanum og verður svona svolítið eins og hugmynd á meðan að hún eiginlega svona glíma við samband við mann sem hún elskar en það sem svona miklu praktískara þegar að gamla ekki, þetta eiginlega meira en æskuást, bernskuástin kemur heimsækjarina að þá verður svona svolítið ólíkt svona hún ólík gagnvart þeim. Hvernig fannst það í myndinni? Fóru gyðingunum tögan á þér? Nei. Trufla söguna? Nei, alls ekki. Ég bara veit ekki alveg hvað mér ég get ekki alveg sagt það kannski svona á einhvern vitrænan hátt. Mér fannst bara hann að því ég datt inn í að horfa þá mynd einmitt, svona bara eins og ég væri bara að lesa dagbók einhver, þú veist, ég var ekki að hugsa þetta sem tilbúið handrit ég var ekki að hugsa þetta sem mynd og það náttúrulega svolítið fágætt þegar maður gleymir eiginlega bara og mér fannst bara til dæmis eins og þarna kóreíski leikari, mér fannst bara ég hugsaði bara, þetta getur ekki verið leikari sko, með fullur verið einhverju leikur mér fannst það einhvern veginn bara, mér fannst þess að þetta væri sko heimildamynd frekar, þannig séð sko og þá fannst mér hann líka mjög þarna maðurinn en að vera mjög sannfærandi einhvern veginn og rosalega fallegt þeirra sambanddeila, hvernig hann þurfti að hvernig hann var að kljást við þessa raunverulega hvað það, óvæntu innkomu inn í þeirra samband sem kemur einhver þarna frá sending úr öðrum heimi og mér fannst það vera mjög fallegt hann þurfti yfir sem snerti konuna á einhver svæði sem hann raunverulega næri ekki til og það sem ég varst líka svolítið fallegt að yfirleitt eru svona myndir þær fara yfir í þú veist, það treyst ekki áhorfandarum oft finnst mér þannig að það þarf einhvern veginn að verða svo mikil afbrýðisemi og það þarf að fara út í ofbeldi og það þarf að fara að gera eitthvað rosalegt en þarna þetta er meira svona eins og bókmyndir þar sem
er verið að treysta manni til að lesa á milli línana sko. Hún talandi svona senur og umhverfi og þá þetta, maður gæti eiginlega horft á hana líka þannig, að því að sko hvernig borginna birtast og hvernig íbúðina birtast og það var margt sem gert hana með einhverju svona hætti að manni finnst það að vera bara ótrúlega áhugavert og þetta tempó í sögunni og ég var talandi hvað maður segir út á götu, ég búin að vera að reka alls konar fólk á að sjá þessa mynd, því að mér fannst það að vera algjörlega frábær. Þetta er besta sem ég sé í sumar. Já, takk fyrir að reka mig á hana. Ég sko, en svo fór ég samt að hugsa eftir á, því ég búin að horfa hana og þá líka við manni svona, mann líður svona hálf furðulega að vera svona hrifin af einhverju mynd, að þá maður lítur, þú veist, dómari lítur að hafa sofnað á verðinum og þá hugsaði að það væri gaman að heyra einhvern svona mjög gagnrýnan sjá svona mynd og segja manni til dæmis hvort hún sé algjörlega út úr korti varðandi feminisma eða hvort að, þú veist, feðraveldið sé alveg hreint eða hvort að sé jafnvel rasism eða ég bara finnst að það gæti alveg verið sko, og mér finnst það líka. Þú kallar þetta tuði. Já, ég meina það, já, það væri gaman að þegar maður verður svona hrifin hvort að maður öfurlega setur það aðeins inn að svega sko og ég get ekki metið það eiginlega alveg, maður þyrfti að sjá hana þá aftur sko. Þá kemur það mynd sem ég var ekkert sérlega hrifin af, sem er Snerting eftir Baltasar Kormák, gerði þau sögu Ólafs Jóhanns, Egill Ólafsson með svona á plakatinu og svona með svona hann ekkert fá svona neitt íkja mikla persónu að spila úr svona sem gamli. Þetta eru saga sem á tveimur sviðum, annars vegar maður sem að fær svona einhver svona dauðadóm út af sjúkdómi og læknir segir að hann verði að fara að gera eitthvað upp og hann fer og leitar af ást sem hann týndi í London einhvern tíma snemma á 8. áratugnum og þar ber hann til Japan þar sem hann hittir konuna sem að hvarf úr lífi hans eftir að þau höfðu fellt hugið saman og átt svona lítið, ekki bara lítið aðstræfindir svona sumarpart eða eitthvað svoleiðis. Þetta er ekki mörg ár sem að þau nutu ásta eins og sagt er. Og hann finnur hana og svo er sögð sagan af því þegar þau kynnast en eiginlega megin þráðurinn er það að þetta er ást þar sem að hún var numin eiginlega burt, þetta verið ópera, þá hún verið numin burt og svo finnur hann annað sem gamall maður og þá kemur í ljós að hún hafði aldrei gifst og hann líklega verið eina ástin í lífi hans fyrir utan son sem að hún fæðir og þarf að gefa frá sér og heimsækir einu sinni í viku á veitingastað til þess að horfa á þetta afkvæmi ástöð þeirra og elskar hann úr fjarlægð. Þetta er svona eins og ef maður er að segja þetta þá er þetta náttúrulega eins og einhver sko ég veit ekki hvaða ástasaga þetta er sko frá 1900 Viktoríu tímanum eða eitthvað. Jú, hún er ekkert verið einhver önnur sko, þetta er alveg fallegur þráður og ég hef heyrt að sagan hans Ólafs Jóhanns sé mjög falleg og svona virkilega sko, sem sagt hún heitir Snerting og hún snerti mann mjög mikið sem lesandi en ég bara því mér ekki búin að lesa hana þannig, og þessi mynd fekk mig til að mér langaði til að ég veist það bara, mér langaði mjög mikið til að lesa þessa bók og ætla nú að vinda mér í það sko þannig að mér finnst ég kannski ekki geta alveg svona sagt já, auðvitað getur maður að tala um myndina samt þótt maður ekki lesið bókina en það var kannski svolítið svona ósanngjarnt gagnvart þessari mynd fannst mér að maður væri nýbúin að sjá þessa kóresku mynd sko og að maður skildi lendi því sko að detta alveg inn í tilfinninguna einhvern veginn detta bara inn í svona ég var eins og að bíða eftir því að það gerðist líka sko þarna og mér langaði svo til þess að til að detta inn í ég veit ekki þetta svona tilfinningalíf þessa manns, gamla manns sem er deyjandi og þá skiptir man einhver máli hvaða saga það er bara hún það er bara áhuga bara einhver saga sem hann finnst hann þurfa að fara. En hann er svolítið erfitt með að koma henni frá sig vegna þess að hann er bara að drifta um heiminn og hann er að tala við hótelstarfsfólk
flugfreyju og einhvern mann sem hann hittir á bar og það er svolítið erfitt að koma einhvern veginn. Nei, mér finnst það ekki það skipta máli ef maður hugsa handrit, ég veit það ekki en ég var alltaf að hugsa af hverju detti ég ekki inn í það, það út af því að því maður bara veit hversu góður leikari Egill Ólafsson og góður söngvari og svona þú veist, góður maður þess vegna, er það að trufla mann einhvern veginn, sér maður bara Egill, nei það er ekki það kannski, langar mann til þess að Egill, ef að hann er að fara að leika í einhverju svona stórri mynd maður langar til þess að, mér langaði líka, ég hugsaði bara, hvað ég vildi að þetta væri sko heimildamynd Egill og hann væri í alvörunni, hann væri bara að leika sig og væri hérna, en þetta er náttúrulega fáránlegt að vera bara... Ég talaði við hann hérna eftir hann veiktist og þá sprauta hann upp í sig wasabi sem hefur nú passað við myndina til þess að erta röddina, til þess að missa hann ekki. Ég hugsaði þegar ég var að horfa á þetta, það mátt vera eitthvað svona senur þar sem að sko sjúkdómurinn og hvernig hann herjar á hann væri svona meira áberandi. Mér finnst líka hérna sko ástaræfindir unga fólksins eins og gaman er að horfa á ungt fólk hérna fella hugi saman og elskast og eitthvað svona, þá fannst mér svona mætti vera svona eitthvað smá galdur í þessu sko. Mér finnst þetta vera svona fljúa svolítið svona rólega yfir þessa sögu. Og svo má náttúrulega velta því fyrir sig sko þetta með að þegar hann finnur hana loks að þá hérna er hún sko óspjölluð af annarri ást og svo þetta með barnið að ást þeirra hafi svo getið af sér ávöxt og mér var svona, er þetta ekki aðeins svo mikið sko. En þú hefur greinilega ekki dómarinn þinn, hérna greinandinn sem er að hérna greina ræðu Trumps og hérna Kamilu Harris og pæla í, þú hefur ekki fengið alveg frí frá þeim dómar. Þá þarf sagan að sko bera mann eins og þú ert að benda á í sambandi við Past Lives, að þá bara gleymir maður sér. Af því að sagan bara dregur mann inn eða stælarnir og boðskapur sem er í Kaurismäki og mér finnst það bara, galdurinn náði mér ekki, þannig að ég satt svona í aftursætinu og þarna hefði nú verið, þannig nú mist tækifæri og þarna hefði nú verið eitthvað svona. Ég var líka komin, sko ég hugsaði bara, hvað ég er eitthvað óþolandi áhorfandi þetta bara eins og sumir sem að horfa á bíómyndir sem gerast á Íslandi og get ekki slitið sig út frá því að þú veist landfræðilega er að klift saman oft, þú veist, en nú erum við á Ísafirði, nei, en svo erum við í Vík í Mýrdal, þannig mér fannst svolítið bara erfitt að ungi maðurinn sem var Egill sem ungur, að því núna vitum við öll hvernig Egill var sem ungur og... Þú hefur viljað fá tölvuteikningu eða allir. Nei, mér fannst þetta bara svo opbóðslega ólíkar týpur, þannig að ungi maðurinn og gamli maðurinn, að ég, hérna, en ég hugsaði bara... Það er nú sætur ungi maðurinn svona. Já. Það var svona í honum svona ungæðisleg svona orka en mjög mild, því hann var að leika mildan mann og kannski ungi Egill var ekkert að leika milda menn hérna í Galanda. Nei. Það var svona... Nei, en það var nú ákveðin mildi og það er rosalega fallegt margt í þessari mynd fyrst mér sko. Það er mjög fallegar senur og það er eitthvað svona fallegt að sjá þessa kallmennsku, bæði unga mannsins og eldri mannsins. Þeirra kallmennska er svona... Er þetta kallamynd? Hvernig voru konur? Já, svona, mér fannst svona, það er einhver auðmýkt í köllunum, sko, sem mér fannst vera falleg. En mér leið svona eins og ég þyrfti einhvern veginn að hrista hausinn og horfa á hana, fara aftur á hana, sko, og vera þá bara, já, stundum er það þannig, maður það bara gefa listaverkum, sko, annan séns og vera, þannig ég held það, sko. Hvort ég á maður að lesa bókina fyrst og fara svo aftur í bíó eða bara, ég veit það ekki. Hella sér í það að horfa á og lesa ástina, það er skilabúðin. Já, bara lifa það líka, vera bara, þú veist, vera vakandi fyrir því að láta hvernig við tölum um hlutina, sko. Hann er rosalega vakandi ungi maðurinn að því að hann fer inn og sækir vinnu og svo að labba út á sér hann ástina og ákveður þá að gerast uppvaskari fyrir ástina. En hann var mjög vakandi. Jú, og svo er hann alltaf sko róttæklingur. Hann segir skili við námið og svona sem sagt einhverja staðalímynd af hann er með mikla námshæfileika og vinir hans og hann raunverulega
þetta verður einhvers konar valkostur sko. Þetta einhver bylting hjá honum, hætta í háskólanum og hætta í þessu. Róttæknin og sósíalismann sé svona líflegri ástir og kynlíf. En svo það þetta til bók sem mjög vakti mikla athygli fyrir nokkrum árum. Svo gerða rannsóknir á einkalífi kvenna í Austur-Þýskalandi og niðurstaða hennar var það að það hefði verið miklu skemmtilegra persónulega lífið konum í Austurinu heldur en Vesturinu. Vá, það var nú áhugavert. Það hefur ekki lesað hana? Nei, það er svo langur listabóku sem maður ekki búin að lesa og marga bíómyndir sem maður ekki búin að sjá. Kannski hefur við ekkert spjallu það á ægurnar sem við erum eftir að lesa. En við stoppum núna ekki með hvernig fólk bara til þess að maður segir bara pass í kvikmyndagagnrýninni. Herðu, kæra þakkir Oddný fyrir að koma hingað og þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld sem hefur verið svona við erum að koma úr fríi og við erum svona að velta fyrir okkur hvernig við erum að móta sjónvarpið okkar. Þetta tilraunar útvarp svona á haustmánuðum. Gaman að þið skuli staldra við og fylgjast með því. Ég minni á eins og ég gerði hérna í gamla daga að samstöðin tilraunaverkefni sem að við stöndum sem erum að búa til þess að þætti bæði hérna megin myndarinnar og hinum megin. Hún Laufey hefur verið að taka upp þennan þátt og hingað hafa komið Oddný og Magga Stína og Steinunn Ólína og Björn Thorlags og hjálpa mig við að búa til henni þátt. Þið hafið náttúrulega breytt þessu samtali okkar í þennan galdur sem eru fjölmiðla með því að horfa á. Ég bendi ykkur á að þið geti verið virkir þáttakutur með því að benda vinum og vandamönnum á efni sem ykkur líkar hér. Sagt frá því að það má finna efnið okkar á Facebook og YouTube og öllum hlaðarsveitum. Við erum í útvarpinu 89,1 á svona stór höfuðborgarsvæðinu. Alveg fara upp á Snæfellsnes og upp í Borgarnes og út á Reykjanestá og upp að Litlu kaffistofu. Það má sækja þær útasendingar líka á spilarann, bæðið á netinu, spilari.is og svo spilarið líka app sem á mann hlaðinur í síman og þá getur hlusta á samstöðun og allar íslenskar útastöður hvað sem í heiminu, það sem net. Svo erum við komin í við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem að fá sjónvarpið sitt frá fjarskiptafyrirtækinu Síman og þar erum við númer 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni sem eru 24 tímar á sólarhring, 7 daga vikunar allan á þessu hring, samfélagsumræðu, þetta Rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunnar. Þetta samstöðin hefur verið byggð upp af áskrifendum. Það er fólk sem hefur lagt 2.500 krónur á mánuði til starfseminnar. Þið getið gert það líka með því að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getið skráð ykkur fyrir 2.500 krónum. Þið getið borgað meirið í viljið og þið sem kjósið getið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er gott hjá okkur í kvöld. Við verðum hérna aftur á morgun klukkan 8 með eitthvað allt annað efni. Já, segi bara góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.